O te ofalofa ma whatalofa atu i le atunu o le nei tai au fau, wha ma lōn folau manuia, ia leu tātou au lia le tai au le nei o le aso wharaile. Ia o le toi aso fo le tātou folaunga le tausanga i lua fe luas furutasi. Whawhatai e pēle lofa maleanga le lei o le tua, wha ma lōn lava le tātou tunu. Le malanga manuia, ai no mai au si mai al whaafonga le tātou, sa ringa lotu o le tai au nei, te le sunga le whaafinga inga, Reverend Anitere Asau. Mai le kalesia Nasareta Samoa i wainu yo mata. Ye usi mai al whaafonga. Ia tia ule nganga whaalo al tele. O te whata lofa tuai le suafa manu malo Yesu Keriso. Lo tātou ali i whaola. Lau malei fua mai sa moa le nei tai au. Ma malo lava le folau manuia, malo foile on sai. Tari tonu o le maua se tai au manuia i le lofa maleanga le lei o le tātou atua. Ai o maia, se i o tātou tāpua i atu i le atua. I le swafa mamadu o le tama. Le alo, ma le nganga pa ia. I o tau vivi i atu ia i oa. Wai le lei o na fai pesenga e lo tātou atua. Wai mātang o fie e ona lava le vi inga. O lo atina e Jerusalema e Jehova. E wha poto ina e ia Israelu sātulia. E wha malolo ina e ia e ua loto momomo. E fusi e ia i o lātou manua. Lo mātou tamai o le langi. O mātou wala watu ma le nganga whaafitai le nei tai au. E le mawhai o na mātou o loa. Ai au lavo na mātou wala watu i atu oe. Au wala i au wha maunianga. Ma lau taita inga mo i mātou le nei aso. Mātou te wala au whaapito atu ai lau lava nganga pa ia. E te awhio maia, te wha pa ia ma e wha mamalu. I le mātou tāpua inga ua whaia nei. Fa uai le mea fai ngā ruenga e ala wa atu ai lo fina ngalo. Ai mei se fo i fa ngolongo lau whanau. O le mātou tāpua inga fai fatas. Ina ia sitia ma ia māua lunga lo lava vi inga le nei aso fou. Ia vi ia ai lo lava fio. Ona o Yesu mātou ole ma wala au atu ai nei. Amene, ma amene. Tātou vivi i le pese ua saunia.
tātou tusi whaitau. Mō le nei tae au e mawai se whiau wha malosi mo i tātou. O mai le tusi e lua koinito. Lona mta upo se fulma le tolu. Pai upo se fulma le tasi whangata mai se fulma le wha. Lua le koinito lona mta upo se fulma le tolu. Se fulu tasi whai upo whangata mai se fulma le wha. Wha fonga o lau whaitawina. Le au soe, o le toi upu le nei, i au tau manuia. Ia wha to to ina o tau, ia wha mawhana ina o tau, ia loto ngā tastasi o tau, ia o tau file mu. Ona iante o tau lea o le tua e ona le ma le alofa, ma le manuia. Ia o tau whea alofani le whea songi pa ia. O lo alo lo fatu ia te o tau le au pa ia uma. Ia te o tau malawa le alofa tu noa o le li o Yesu Keriso. Ma le alofa o le tua. A toa ma le mafuta fatasi. Ma le anganga pa ia. Amene. Ka manuia mai le tua. Mo le whaitawina o nā fionga pa ia mo i tātou le nei tae au. E au se au tū, e whātu waile, tau talanga o le nei aso. Ia wā fōi le tātou fōlaunga muli. Le nei aso muli o le nei tausanga. Ma tātou wha mā vai atu ai. O whau puina lea whapea. O upu wha mā vai o le rui tau. O upu wha mā vai o le rui tau. Whai mai upo le atu nuu. E whai aso whape nei. O le toi aso nei moa. Ua tātou whai tau i tū rā. Ona tātou wha mā vai lea i le nei tausanga. Mai ese fo i la ngona o le nei aso. Upu masani le atunu e mau aso ai le lau aso. So se taimi e tau mawai ai se a inga. O le a whai malanga i se mea mamao. Po se iti lava mea e masani o na wha mawai ai a inga. E lava le taimi ta ua e nofo ai lalo. Le ta maa malitinai me se le whanau. O na whai lea upu wha mawai. Ma o nei upu wha mā vai o upu apo ai. O upu ti mai. E le ngata i leo o taimi ia e ofu ai wha manuianga. Ma lofa anga. Ia ma fisoa soani ai fo ini mea e wha peo na wha le leia. Ia awa le whai ngā malanga. O te fia au mai ai upu nei a le apostolo Paulo. Sa wha ai u ma wha mā vai e lana tusi. Ile au pa ia po le kalesia i Korinito. O te manatu sa le whaingofia le tātou wholaunga le nei tausanga atoa. Sa iai aso sa e whano no ai. Sa e mawhatia ai. Sa iai fo i aso sa ti ngā ai lau loto. O aso le whano noa o le aso le fia. Ai au te mauti no foi. Sa tele fo i teimi o le nei tausanga, sa e matua e la ngona lava, lau fia ona ni mele lei, sa tutupu ai lo o langa, ai mese wha manuianga le atua. Rona winga o la ngona ese ia sa maua i tātou le nei tausanga. Si teimi ua ata o se teimi fo i ua tangi, o le teimi o le loi mata malingi, o le teimi o le fia. A o lea ua wha mā vai mai Paulo ia i tātou. E whai ma au le tātou te wha mā vai le nei tausanga. A tātou sauni e la asia le tausanga fau. Pe au lia atu le afiafia nā nei. A ni upu te tele, o ni upu whaloto tele ia te tātou. Wha mā losi au ai mo i tātou. I le tātou sāwalinga wha le nganga. Lo iai fai upu nei o lo au ngani mai ai le apostolo ia fa ato ina o tou
O se upu i le ngana e leni o lo tau wha matala mai ai le wha wau pea. O le olanga lea sa e ola ai a whai o se olanga le lei lea sa e ola i le nei tau sanga. O lono winga o lo wha matala mai ai ia wha wau pea i lea tau sanga ina ia mawhai ona ato atoa ona e le lei. Lea ngole, o le ngaruenga lea o le wha ato atoa o lo tangata. E leo se mea e whai a se aso stasi. O le mea e whai aso uma. O lo tupu whale nganga ma le ati ae o lo soifua whale nganga. O se mea e wha au au pea lo na whatinonga. Le ala fo i leo le wha malosi o Paulo le kalesia i Korenito. Ina ia uane ingata. Lo lato wola finau ma lo lato wola saidi. Ma lo lato wola tau mo fai i mea lelei. A ia wha pea lava o na wha wau le wha ato to ina o i lato. Be perfect. So se tei me wha wau ai pea le wha tinonga o le ola le lei ma le ola ati nai. E iai fo i le mautinoa le a wha solo lo o langa ma lo soifua au auna. I le matua e te tau o na o ai matua wha le nganga. Le ngata ina o i le matua wha le nganga ua ma losi lo o langa. Wa e ma sani fa fita uli o le olanga le nei. Se upo te manatu e se oso le lei lea mo tatou. E le ngata i lea a o ia fa sauno mai fo i ai tatou. Ia o tou fa ma fana ai o tou. Be of good comfort. E le se isi upo e matua mana o mia ro tatou lalolangi. I le teimi le nei au tatou fia ngai ai. Ma le tau wha matau mai o nei wha mai. O se upu e mana o mia e a inga. O se upu e mana o mia e kale sia. O se upu e mana o mia e nuu ma la whala putoponga. Ia fi wha maa whanai. E lo e a whai o leti ngā le isi o uso a tangata. O lai eise me le fia ai. Ai savadi atu. Ma popo i lona tau au. A batu yai ni upu wha malosi au. A batu yai ni upu lu i tau, ma ni upu wha la e au i lona o langa. Te ilo au la le eise mea o la wha peo na ti ngā ai lea uso. O la la ngone ia se wha maa whanawhana. A whai fo i o le wala au pa ia a le atua, ma tala wha noa noa e le aso. Ma le aso. E mana o mia e le isi o uso a tangata. Se upu wha maa whanawhana. E mana o mia ia lou tangata. E fe soani ia te oi. Upu foi le taun tātou wha ma vai nei tau sanga e tātou lulu lima le tau sanga fau. E mo o mia e tātou a inga. Ma le tātou lalo langi wha ma whanawhana. E le whai ngō fia lu i tau te tele o le olanga. E le ai foi se tū wha maunga. E le ai foi se ma losi i whale tangata. Nā te mawhai a ia mea. E vana ngā lava o tātou tutu whātas. Ma fe wha maa whanawhanai. Le tasi. Ta mai o tau loto ngā tasi. Ma ia file mu. Be of one mind. And live in peace. E mai se tasi whaliunga whaperetania o ta ua o le Philips. Po Filipi. Live in harmony. Be at peace with one another. Ele whapea o le ale aini lu tau mani whawhita au li tātou lalolang. Ai o le kalesia o le mea whaleanganga. Pe o a mea tātou te whaitau ese ai le soifuanga le nei malo tātou lalolang. Ia maua pea i tātou le loto ngā tastas. Ma ia tātou tau mawhai e tau sisi le file mu. Al te mine o tātou iai ua. Siri musa i tangata o ta ua. Tangata o whaoleina. Ma tangata terisiano. O na whaatupu bevesi. Wale e tau mawhai e tau sisi le file mu. So se tangata e le mawhai o na ia whaatupu ina le file mu. So se tangata e le mawhai o na ola i le loto ngata stas.
O te langona e vai le atua i lo olanga. O te manatu e le o malosi le Yesu lea malitala le lei e wha malosia i lo loto. Nei e mawhai o ne savali e tusa mawhira ngalo o le atua. A whai o tātou o le tino ke riso. E ao i lava i ate tātou. O na tātou tutu whatasi i teimi lolo wā o le olanga. E le mawhai o na whaaleanga ina le isi tu tino, le isi vaenga o lo na tino. A whai e ti ngale vai. E le whapea ti ngale vai ai fia le uru. Te fia fo i lima. E ta tau o na longo a toa le tino le tangata. Ai sea, le anga o lo pipi i a te oe. E whape na fo i le tino ke riso ma le kalesia. Ua vala uina ai tātou e le atua. O se mea e te tau o na tātou loto ngā tasitasi. O se mea e te tau o na tātou wola fifi le mu. Ma tātou tau sisia i le aso ma le aso. Ua leva o na te tau o na le aise whamai ma le tātou lalolangi. Pe ana whai tātou te tutu whatasi. Stand together in unity. Ai whaingata e sisi ale fu au le tangata ia. Ilona ia talitonunga. Malona ia malama lama. Ma le ala fo i leo le whaingata o na tinei le whamai. Ai ale teimi a tātou te tū whatasi ai. Tātou ngaru lue ma tātou i oe whatasi. Ma tātou ulima ma tātou tutu ia matua whamuta le whamai. Ua leva lava na tau na tupu le mea. Ai peitai. E se umala ngona o tangata mo lātou talitonunga. Tātou sāvalia ma tātou whamawai le nei tau sanga. Mana ia upu whamawai ia ale apostolo. E lu tau ina i te tātou. Au tātou wanga atu le tau sanga fau. Ia tātou whamawhanai. Loto ngata stasi ma ia te tātou le file mu o le atua. Mai la tala tuspa ia tātou whatino ina mea. O na ia te tātou lea o le atua e ona le alofa. Ma le manuia. O le whiau nā mo tātou sa mo le nei aso. O upu wha ma vai. E lui tau ai tātou. E whesoa soani tātou sa valinga. E ma whai au na folu tau sanga. E tu ai a mea tātou te whaia. Al fai numera e se fai numera e le fa nga ina mo mua. O se numera fo. E au ai fo ia te tātou na tātou tau ma fai. E fai ni mea fo le lei e vi i ailo tātou atua. Tau ina i fa manuia tele le atua i a te oe sa moa le nei aso. Ma lava singa, ma fua fuanga. E mai se ngā ruenga, ma mafutanga fale aina. Ka pea e ka le sia. Ma malo longa e peo na tātou iai. Ai le fai wina le tātou tāpua inga le nei aso. A vea nei av no tāua. Sia mori atuai le nganga whaakai tele. Ma wha manuianga. I le sunga le lipule. O le siu fonga le lau moa. Sunga e awhamsanga te alu moresi. Pa pea lau whai ngā ruenga. Ia tō fue matasi. Siria la ei ma savelina me se foi ana. Ia malatari ia mori. A ma lo le tautua. E le se me fai ngofia le tau ola tautua le nei tau sanga. A ua manuia i so tātou atunu. Ua manuia o mātou loto. O na lau au nanga le tātou le tio. Pa manuia atu le tau sanga fau i atu tau umalava. Le mwhai foi na whangaloina. Tāpua inga le hai komisina o Samoa. Le ua fionga pali le asi skenen. Ia malau masiofo. Pa manuia atu le atua. Me se foi le maftanga fai fiau so fatasi i Wellington la usunga le taifono sunga toi ina a fionga patele a pele lo la fai nga venga tofia le atua fata fai taulanga e fia o tatou maftanga a malo la tau nga venga fai le tau sanga tatou fai nga lotu maniso por kalame e peo na tatou nga lue ai mori atu foi ta maunianga se matou e kalesia pele kalesia Nasareta wa Rio Mata ia fa pea fo i Samoa o lo fa fonga mai tu li manu e fa le nei ke lope ia fa manu atu le atua ia mau e o tou se tau sanga fau fia
male manuia i le alofa o le tātou tapa'au o le lagi sei o tātou tatalo le atua fa'afoga tataloe le atua silisili e sei matou te ofo ina ua matou taunu'u mai le si'ui o lenei tausaga matou te lē fesiligia ai lou fa'amaoni e ui ana o'o mai le atua lui tau te tele o le olaga i lo matou savaliga ai matou te whaafetai ana le se inoa oe le atua ai longa matou te tau mai le atua le nei aso ma le nei tau afiafi le rie o le nei tau sanga e ui ana awheloa le malanga le maliu ma le oti na inisi fo yo ainga ai matou te whaafetai o lo e alofa mai pea ia te i matou o le matou i unga lava lea e au ai fo ina matou tāpena i so steimi whaafetai au whamonianga ma le ano anoai e le mawhai e mawha matala ina e mātou upu lou le lei o le maualunga ma le loloto o lou alofa e le mawhai o na opo ina e le mawhai foi o na abesea i mātou e lou lava alofa tu noa e le mawhai e wha mai o le onge mafui e po le mativa po le mau mea le tua po le ai foi o se mea e le mawhai e ia mea o na abe whatea e se ina i mātou i lou lava alofa tu noa le nganga whaaftai lea le atua ma le whaamalo i lau pule whaasoa soa i le aso ma le aso ai siri ai au mea alofa wha le nganga wai wha mea alofa ai mātou le atua mai whaatamau a inga ai le mātou savaringa wha le nganga e ma whai eina mātou te tee e ma whai eina mātou whaia whiriwhiringa tonu ma le lei ia wā manuia o mātou a inga e whaaftai ai le atua ia wafionga mamana whetalai o mātou loto e ao ya wa ye fa tonu ai ma fa poto ai lau fa nau fa tai si siri lo nganga pa ia na le sei no lo nganga fa malusi au te soami e fa manatu e fa ai lo le atua le anga sala ma le tala le lei ma fa masinonga o ia me uma le atua ana le sei no le atua au me alo fa le nganga ma to te le ma fai ona maua le atua le nei tau sanga ma so uma lo ma to wola whaaftai le tua i lo fatu noa whaifua mo i mātou. A wairei mita stangata i ana ngā ruenga ma mea na te whaia. A ia whape ifo ana le sei noa oe le atua. Mātou wha mawalalo le atua i ei alta tununga. Tō fua i mātou ma le se i le aso ma le aso. A wale ai fo i se ato toa i lalo ifo nei lalo langi. E mātou te mauti noa le metas. Wa umona e wha mangalo i ate i mātou. A le mātou te talo lea le atua. E pasi maia le atua, matafe maia le ie, lou toto le atua, wha ma ngalo aiso mātou wha le tonu, maso mātou le antoa le ie, o le vā le tasi, o vā wha le ainga le atua, o vā wha le kāresia, o vā wha whainga malo, o vā wha nuu le atua lo mātou ta māpa iai, vā la au se i wha ma ngalo le ie, isi o mātou watu nuu lo mātou ta māpa. Mātou wala au iau whamunianga le nei aso le alie. Ele mea lo whapeo na iai lau whanau. Le vani monimo le ngata i leo le lau ele marisami le atua. Mātou wala au iai au fufonga alofa. Iai au awa alofa le atua. Wha malu ia te ilantou. Ma pui ia te i mātou. Wala au fo ia maua i mātou le mafau tonu. Mātou te ola wha ai tete ai le atua. Awaine so ona. Ula vale le atua ma fai me le tusa. Aia mātou fai tete ua iai fo i le tapula o mea le nei lalo langi. E mātou vala au lea whamanuia le atua, le sauni atu, ma le tāpena atu o lau whanau. Tāpua inga muli o le nei aso, ma le afiafi ana nei. E iai au whamunianga ma lau le atua. Lau au whai ngā ruenga stofi. I lea whata whai taulanga le atua. Le ngata i leo e kālesia ese le ie. Ia iai le atua lo mātou ta mā, lo lava alofa tu noa. Na mātou ta talo whamnuia, ngā ruenga tau amata le atua siu fonga na lau mua le nei aso, ia iai au whamunianga lau whai ngā ruenga ma le pulenga, ia whao popo pēr o lātou wola mālos, ia wale tau tuaina i whi au ma ngā ruenga ua wala winai. Na mātou ta talo lea tu mau mai au whamunianga i lunga i ante i mātou, tu mau mai le atua, lo lava file mu, lo lava alofa tu noa, a le mafutanga fai pea ma lou lava nganga pa ia. Nei se o i le whaavau lava. Iesu whaola o mātou ole ma wala au atu ai nei.
Amene, mamene. O le nā ua whawhonga le tunu o le tātou sauni ngā lotu o le nei tai au. Ia o le toe sauni ngā lotu fwoi leo le nei tau sanga e lua awhi lua sifurutasi. Tāpina ina masauni e le sunga le whawhinga Reverend Aneteri Asau mai le kālisia nā sareta sa moi wai nui mata. Ia o le nganga lama le whawhitai ma le whamalo fia mori atu lau sunga. Whawhitai mo le tāpinanga le vai aso whawhitai fwoi. Ia mo te talo whamanu. Ianga le mātou fwoi talo i whamanu ia le tua lau sunga mo le whatua. Dia foi le tua ile. Foi alo mesel tapo inga le kalesia. Ya a sanga ia foi ai tai ya wa foi. Ia le tau sanga fou mo na foi lu tau mo na le lei mo na manuia. Fa manuia le tua la tau sanga fou fa tai lava. Ia e fia mori foi nga fa tai i sunga i fa firinga u malava sa fia ngai matatu sa dinga lotu le tau sanga toa fa tai te lava ia mau e auto u malava se tau sanga fou fia. E o le taminei, ia usmail whawhonga tātou porkalam whapitovo le nei tai au. Ia ono le ua awhatonu, ia le itu la e fitu. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. It's tell of Fifi Falo, ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semail apple feet to the vanveau, su fonga lo mua, atau le tai au. Malo level so for maua ya malo foi lange ma ya le va se lua nei tai ao la fatini ai foi ya wa foi ngalo nga foi lua filu tasi le ma lua toi ya mo to fasili la ya so for mo dia foi fatalo foi to le uso malo le tawatai tu foi ni tai malo foi le fatotoa am nga ruanga ya lewa tini tawo le nei asol tato fo longo fa letio ya eu na le motu e alupea ia ma fo tau sang fo ia ai pe yo le ngang fa tai le wa tamua ma tia mo tau ti angale sunga fa fenga ngan dita ya ia le la wa fa tini nga ruanga ia ma fa tai fo ile tua ia wa mo ana le ile tua ia mo fa pene ile ma fa yon tatu wo mai ia ma tu lau ele mai le tatu fo lau tatu fo lau ma pe fo lau nga Israel fo le tono le o le va mo tu al fast food tau sa tatu te oe e mo moe ma manu e sau mala e atia ia o whawhitau ia o nāru i tau ia e tupo i pel tātou whatotua ma le talitonu ia ele ia sisi o lae
soifua le atua e mo lia ma tatou ola o te lo le o folonga le nei tatou sa tatou mau pelo tatou tunga ma tatou whatutuanga o lo soifua le li ele o tatou au le Afrika malanga is right e no una whalonga taso ma wa fuan ma nai ma familia nga vao ma nei e kupito ya le taio ya whaftai fu ya te uso ma so isu se atasi ya mari taito fa fine fo tatou nga luenga mi se le fiole li pule ya tatou nga luenga ma ya Januari o man leita se tatali e ma ya ma fia e uma so le e se le mare u te le fa pe fo te le nga luenga ma ainga o kalesia ya tatali e nga lue fa tasi te ya o ma tauza ma lo fo lo yo ole fa malo fo inai le fo la tatou o wai tu fo tatou no vai nga le ya e monia ai fa pe fo ile le tapo inga maua ale to ino fe po tau le atali na le po ama tapo e fa pena fo tapo inga tato tunu ya ile tato wal foi ve au mga luenga masani le aso ya le lava fe mai na tau ya o tau le ai yuta ya maro ya mori le palapa i fonga ya tau le ai tai ya fa pena lava ya mal to aso nai momo ya wa manuia foi voltama ya le tato ya to aso le no na o le aso muli o ina manatu ya mai foi le aso le matango fio le aso ya fera i tato no foi nga marolonga mai se ya e te tonu le wa fa atili ala ngono tangata uma le aso nei ya wale ai tai o le lua fe lo su malo na mon sa o le lei ya sa ya ale tato fa talo fa foi fa talo fa ia mare mamalo tato tonu le au fenga luenga tofi le tua le au sale vio feoio tala lei ia ila o tau tapua inga tatalo o le mafu angalea o le ai manui o le tatou whainga malanga le whai unga le netau sanga ia e whatalo whatu le tatou li tio si ufonga le lomua ma lor soi fua manuia ma lor langi matafi whatalo whafo i tamam tina matua o toe siri anga o le tatou o tunu ia e manatu o lo maua le soi fua manuia ma le soi fua lau lei i le ala whai mai whanunga le netai au ia e whatalo whatu lau li tio si ufonga le lomua le netai au le lolo tatou tunu e la tau le fenga im fenga malo longa mai fe au mga luenga masani ia ai mese foi la tau lo na fam fe au tiute te walto sino matua ia inga ai mese foi o tatou fanau ia e fatalo fatu nei tai au si fonga la mua lungo tatou YouTube lungo tatou Facebook o lungo tatou app ia al tatou le tio fo le tasi ono te sma tasi fa mo talofa falava ya ma lo fo la te lo se fa fianga vai foi ya ta pena me tatu tala tau fam ya wa soifua ya ma wato ila tatu telefon di ta a lo soifua ti fo le no mo ile tulinga si ba ni ole mala ni si la faja mi lo le la ni to e la ya ta pa o ta ni ile via ma wa se mo si la ta no fa ile le se ma
Mano fa tai smel fa fonga tatu tala o le tau mo le nei tai au pe ona fa le official vai tau ta pena tu tatu na I tu la tu toi le fo la lua fe luas futasi. Fa meno official vai tau e nei au o mana timu stai mo le tai nei o na langi le le o le tau nei aso atoa. Le so tai au ia le so mo o le tau sanga lua fe lua langi le tau o le aso sa ma le aso fu fa pe fo ma le aso lua matua langi le lei lava le tau I nei Wellington e mauna lu tua oi. Ka piti le so a waoa le nei aso. Manua tu whanganui matau naki ia e matua langi le lei ia le tau. Whanganui ia le nā langi le lei Wairarapa, Hawke's Bay, Taupo, Marlborough. Tua langi le lei le tau le aso le nei. O le maulalo le fua le malulu whamawina ono ia i se furu tasi I Marlborough. E a mawhanwhana le maulunga le wa iai Luas Fulima I Marlborough, Lufulfa Taupo, Hawke's Bay ma Wairarapa e Lufulfa. Au kilani le so, tua langi le lei le tau, ia o te ilo se tala fia foi mo au kilani, ua se ea tu nei la tau I le tūlanga o le sao le tonga, mai no tanga o le whama I sai au kilani. Na lo lava non sai, ma lo foi le ustai le totele o tau, ia aua foi ia le tau whinga stato ma lo, pui e tatou mai le whamai. Ia, oane la ia, whai o tau sao ninga fia, ma tā whao fia, ai alapta inga o whama I tau lava no usta ia pea. Ki lani langi le lei tau, Hamilton e langi le lei fo I tau. Ma vai fo le motu I saute, mtua langi le lei tau le pito urunga o le motu I saute. Ia o Dunedin ma inu wakako le to ulu iti munga. O le maulano le fo le malulu, se fulu ma le tasi I Queenstown, e a mawhanwhana wo o tunel maulunga lufu lima whamawina I Blenheim. O leo te lenga o leo tunu nei aso, le moto I matu nei mtua langi le lei ale tau sol, tau tia langi le lei tau. Le moto I saute, pe o le pito I lano le moto I saute le ina I timu. O pia le nei aso ina I timu le tele lufu fitu fo le vela lufu lima le mawhanwhana. O le angoto I fo le lai le so, I le pona nei le tato nua o le iwa. I o le iwa e matailo to ise kalesi o le se fulu. I a taimina le wa matane pong saa.
E o soa ele la tai au, o le tau sanga fau, i le toe se furu tasi menu te leono i le tai au a tai au. Fua le maruru i Wellington e mono nutua oi o lo ia i le iwa fa solo i lunga i le se furu mo le tolu. O le ea mafan fana fa mawina lo ia i le se furu valu fa solo i lunga lufu le tolu. Mo le au fa ngota le yaso manuia fa inga faiva, ma le ile aso le fa ngota ia sa uloa tufa uma le faiva, fa manuia i le Christmasi ia mo le tau sanga fau. Wellington e pe le tai le iwa i le tai au nei, sua le tai le te au le tolu i le awauni, to e pe le tai le te au le iwa na nei le po. O polilua, ya pe a sua le tai, le valu le tai au nei, pe le tai le lua i le awauni, to e sua le tai le te au le valu le fia na nei, tala leo le tau ma le tala o le tai, ia mo le sile fia le tātua. Ia mo la ula ftupe, ia ma alo la valeanga le lei, tai ma au mo le mini marzia. O le swinga nei o le tātou tupe a wā foi ia lo tau anga le lei si o tātou tunu nei foi vai tau o le tau sang fau. E tasi tala New Zealand mo le tupe Australia iwa sfuma lua sene, tasi tala New Zealand mo le tupe fiti e tala fast fulu ma le tasi sene. Tasi tala New Zealand mo le tupe Amerika e ono sfulu fitu sene, ia ma le tasi tala New Zealand mo le tupe Samoa e tala fitu tasi sene, tala fitu sfulu ma tasi sene, manuia la foi no tau tupe ne yaso. Ia o le whamanuianga nei o tātou aso whanau le nei fo iaso mo i lātou uma wa whamanatuina o tau aso soifua, ia manuia tele o tau aso soifua e manatua, a iaini tātou whamanuianga ia ona lafo maile le tātou imeli aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia al tusi whaitau le nei e whala i awina i foi i lātou uma o whamanatuina o tau aso soifua, mo maile le tusi te Salonia e lua o lona mta upo e tolu, a le fai upa sifuru ma le valu. Ia iate o tau umalava, le alofa tu noa o lo tātou wali o Yesu Keriso. Amene. Ia, leo ambu ia o tau, o leo ua whamanuia mai, ia le apostolo, ia e tu sai fo i mo tau aso soifua le nei aso. Ia manu i tele o tau aso soifua le pesa le nei, ia e tai natu mo o tau. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vea ne Yesu matautai o la umalanga a ofesoa ina lo Yesu le tai tai ala ia vea ne Yesu matau tai o la umalanga au fesoa ina lo langa o Yesu le tai tai ala au fesoa ina lo langa o Yesu le tai tai ala. Ia tala falava usmel fa fonga tala mena tupu la langi nei aso tātua lia le aso tolu se furutasi o te sema. O le aso nito usanga e tasi valu lima na
tu uifo ina ilalo ia pena avae ilalo ia ele konsula o Siamani sa mona taimi o Dr. C. Stuabel ia le fua amali e toa lau pepa whapea mai e le aise mafua anga tatau e lena sisi pe fua lea taimi lea wa mata le isi amali sa moa o le sol tu sanga te si valu iwa o na wha ipo ipo tuai le tangata nei o Edwin William Kerr i le alo o Seo Montafa mo i pongai ta maitai o whanua Seo Montafa. Whai pe ponga le na whai ele official konsula Peritania ia pia. Ia sa awai Seo Montafa mo i pongai, ia Robert Louis Stevenson, manisi tangata papalangi na isa mo na taimi. O le sol tau sanga te si valu iwa valu. Tu sai ma le tula fono ta o le Berlin Journal Act, na ta ua i el wha amasino silio sa mo na taimi. O mali e toa tanu mawhili mua mua te tauna avea matupo o Samoa. Ai na white na ia i nā mali e toa tanu mawhili mua mua o tuia ana tupua ta masese lea lofi mua mua. Ma mata afa Yosefo, ia maali e iloa taua whaaloto i whale i tono lea tunu. Ia o hoi lava i langolangoa seisi o tolu lea, ia o whitaua i lava le nawa i tau ta si valu i vavalu. Whama maunga o tala whaasol pito Samoa i lona whaitaua whai, tau sanga te siiva o ono ni aso nei, e tolu su fitu afe, tolu se lauru sifurulea whai o tangata Samoa na ia nā taimi. Ia pol whaitaua whai leo Samoa, ai o leo whai lava ia na o tangata Samoa lava te siiva o ono, tolu afe, lima se lauru iwa. Ia o istangata e se mai ei tangata Pasifika, ma tangata Europa, ma istangata na iei Samoa nā taimi. O me tau sanga te siiva te stasi wa tolu su valu afe, ma le valu sifuru whaal whaitaua whai o le tunu. E o leo whai o Samoa e tolu afe, ono se lau tolu iwa. A solo mai tau sanga e tasi iwa, tolu ono, ia ua lima sifuru lima afe iwa se lau wha ono whaitaua whai o le tunu. Tu sa lea na o le lima sifuru afe valu se lau fitu valu tangata Samoa. O le isi wha afe ma ono tupu. Ia polisi lima afe ma ono tupu o tangata ese Europa ma isi tangata le i Samoa na taimi. Whaitaua whai Samoa tau sanga tasi iwa wha tolu, e ono su wha afe, ono se lau ono tasi. Ia tu sa iwa lima paseni o le whai numera na o tangata Samoa. O mai tau sanga e tasi iwa lima ono, o iwa su fitu afe, tolu se lau lua fitu le whaitaua whai o le tunu ua tupu pea. Ia e na o le valsu valu afe ma le tolu ono le whai o tangata Samoa o isi tangata o tangata mai Europa ma isi tangata anu. O le sol tau sanga e tasi iwa tasi wha ia na iei Samoa i wha maumonga na taimi le afe tolu se lau lima tasi lea whai o fita fita ni usila. Lima su tolu ali ofisa na wa aia fita fita ia to ono ila tau na vem fomai sa ngā lue wha fomai iai. I wha maumonga al malo Samoa tau sanga tasi iwa lu ono e ka le sia na i Samoa na taimi i Amerika Samoa tuto tasi. O la whai o tangata na tapua i lalo le lamo sabo le London Missionary Society Samoa tuto tasi lusu tolu afe wha se lau fitu wha Amerika Samoa e ono afe iwa se lau lima. Tau sanga lama na le ka le sia metisi e ono afe wha se lau wha fitu le whaitaua wha i tangata na lolotu ai le ka le sia metisi Samoa tuto tasi au Amerika Samoa e lua se lau iwa lima. Na katoliko e lima afe valu se lau wha lua ia Samoa tuto tasi ai afe malfasu fitu tangata na i Amerika Samoa. E ka le sia mamona e wai tau lava na tasi iwa lu ono e valu se lau iwa valu ila tau ntapua i le ka le sia mamona i Amerika i Samoa tuto tasi. Au Amerika Samoa tolu se lau lima tolu. O le ka le sia lutu as fitu e lua su fitu on su ya wain fa mawina tasi iwa lu ono i Samoa tuto tasi ai le ai Amerika Samoa. O le sofo te usanga e te si iwa valulua na vea ai to ali i le fionga to filau eti al sana o pale mia le malo Samoa mo le taimi mua. Tatou tala na, ia, toi maua le whapoponga te usang fau i le lofa le tua. Soifua mo le taimi. Malo whawhitai tatou tala nao mea na tupu lau langi nei aso, ia e peo na whamawina fo le tala whasara. Pito, ia malo lawa le fulau. Tato iai, le toe aso, ia ua whaitau i tū la fo, tato fo lau, ngā le masina, ia ma le tausang.
sa tātou whaitau masina, wa iaso maso ia niwa, whaitau I tū la, ma lōl malanga. O le nei vai tau e ua whio fōwhata e ui lawa ni tātou i e whama. Ia ai pe o lewa ma futa I nei nisi fōi o tātou uso, o tātou wō fōi lei tonu. Wa le sa iei fōi ia le mātou fōi mawhtanga whaltowhinga le mātou mtanga ruenga. Ia stemi mana o whilo e tuai nei uso mai Hastings ma Napier, whapea fōi ni Plymouth. Ia ngai mai lalo nei tātou o le la mo le Wellington ia se avano matanga fi ia fa penal ta to tunu o nisi foi le fai malanga mai o kilani ia pe stala mana ia fa lo ko pe na ia foi le tulanga pe le fa mai male ta tala o kilani e fai no ta to fai lo ia alo ia pe na mari foi lau fa mtlanga te mo fan alo ia pe ia inga mo tu la fon ia e tau sa valia ta to tunu nei foi vai ta ma wale va ngale tau si le fi e si va ngale o kilani ta tau leva nei lano lapta inga le lanu moli ia la tau le fo ia I le wa mata ia o nei la pe ia o le ua fo I le olanga masani lanu moli ai ia io na ia inga mo na tutu ngai te tau ana tatu tau si fai lau mask ia o tatu fo I le ua tele a ia fo le inga mai si fale fa fifie o ai lotu e scan le ia lau pass po ia I te tau ala na elu maape ia ole vai nga tau le na le ufa manatu ia vai ia lo te tonu me foi na tupul mato to finga le na fai ia o watu tangata o le vatua la le vaccine pass ia ia na ufa fetai le sunga to ina e to in faton ia me se foi o le la to foi to fa mau ia na matua I malu pui ia le tulanga e pe ona ia le ufa le tangata le fai na lu ton e fai o fai to o le ho ia fai to o le man ia na matua no fo ia I lato ia sakina fa nga ia computer scan ia le vaccine pass ma fa mau uma I lato ia na fai ai le lalo I fol fase la lato sa awai le fa mo ia na matua I malu pui o la o le me mai tau o lato ama mai tau vaenga uma tat fa wa ia ta mai tau po o le lei na fatino le vaenga le wa le fo I tau te fa sala wa tu nei ia o fo ila ina te ua alu o fa pe o le na tupu mai le fa mai tai lo ha na fa ia ona fa pele o la sa mo le mau ia ile ia mo wa ia na matua mana ia le matua ele ia se sina fa pe ia ona ti a kono ama na to ina ia no lo le na tatele ta uingo ia na to no va ia le to mai fa no ta vale fe o so ta vale lo no to ai ia mai ia o la to ia oni sia o la ta te lo le faina o to na le faitu ia sa o le si va nga mana ia fai fo il fa na u nei matu o le fa manatu ia ia wa o le tau singa o le matua o le ngatu pulanga le o le onus fulu no le ma fa so le fitus fulu o le fa manatu o le si me mana ia o fai nga isi fa na u le te va ai o isi fa na u o le ia fa tau mai va nga fo le tu le ia tonu le pasi le tamama tina ula le ula e vele ma se mata la ia fa na fa pena uma fa na usa mo fa lo mai alu nei le $2 shop o fe lava mai se va fa tona tu I tonu le tia lom tu por to ina tau ale lo na au fe lava ia ia tango ula wale lo le atu ta fa fo le ainga pe o fo le lo tu ia o tu to fo I ma me o to fo ia ia wai o vai nga fa pena ia e la fo mata tu ia fa le ainga vai nga wai e fai fo le lo fa mai le vai mai ia al tu langa fo le fa sala ia sala le fo ta mai tau atu ile ia de luaso talua ia le fa sala ia se tasio fa le ainga la lo ka stet ia mo ia ele inte mai sala los fulu afe ia wa fa utai ia o inai lo ai ele fa pe oni talo alo si tu la fono ne foi tu sa o ia le la o pe ia o tato system le va nga le moli le ave la moli la mumu ele o sala ele na paulo ni le foi si vai nga na sala sfuto lu afe le foi tata lo sfuto lu afe le au lotus sfuto lu afe tagat ia wa vai ele sfuto lu afe foi na sala ele space sfuto lu space lu afe na sala ele fal koleni ia fal koleni ele fo sala fal inga le kala stete lu sfuto afe ia na vai nga ie fai go fia na le wa papela o fal inga fai go fia na le wa print mai fa fo le pepa le
le scan ai telefone tangata tu no fa lei sa vel fa ngofia le fa na ai le fa ia ona lunga foi le fatamala por fa le ano e por fa le ano ia por fa pe foi ia por si ta sova ia le sa sorte ia i busul tu ia e malo fa tai da do tu sa le ia malo ta wata ia te no le la ia fa forma ta pe na ngota tu telefone ia ina minute por ne se kone ia fa fianga le suia tu fa foranga le fu te mi Ta lova lava, o le vaenga mua le nei o telefou I mea te tupu I New Zealand nei, mai le tautua le si ufonga le lau mua I Wellington I le aso muli o le nei tausanga lua afe luas fulmatasi. O le tala mua, e lua ni no fuanga I do tonu le lau mua I Wellington ua masalumia nei, le ono a afia I le vai rusi o le wha mai COVID se fulmalaiva. O ia no fuanga o le whantari malo o le Riches, I le awala numero fitus fululima I Featherston Street, whapeai ma le fale e maututongi ai tangata e ngoa o le Atrium Towers Apartment, I le tasi 5 wha, I le Terrace I Wellington tu tonu. O tangata sa iai I le Atrium Towers, I le aso luas fultolu o te sema I le va, o le fultolu minute te ai le valu, ma le luas fulu minute te ai le valu I le tai ao. A to ai foi ma le whantari malo o le Riches Hotel I le aso luas fultolu lava o te sema mai le luas fululima minute te ai le valu e o atu I le kuata I le sefulu I le tai ao. Ua whautua ina ia mata I tū ni a unga o le wha mai e ono a awhiai I la tau mo le umi e sefulu aso. A whai e adia di mai ni wha le tonu e le tau na whai e wave se test ma no nofo I whale whaatari le wha ai unga o Iesu esu enga. O lo ngata mai I le aso luas fulu o te sema, o na lipo tia mai se tasi wa afia I le wha mai I le tonu le tu malo Wellington I le tangata lea na o mai I le pitonu o Lower Hutt. I le taimi nei ua wha ni mai le mtanga luenga le soifua malo loina, ua to lua nei tangata ua maua I le vairusi o le Omicron, I fafo mai o no whanga le MIQ, o loo wha anofo e se ai tangata malanga mai fafo. O le tangata lo na lua le nei e whai ngā ruenga I le company wa alele ale New Zealand, mai o se tasi o le au waa I se malanga talua I nei ale New Zealand I le vau au Kilani ma Sydney. Sa malanga mai le tangata I le malanga ale New Zealand le na tau nuu I au Kilani I le aso luas fulfa o te sema. Ai o le aso lua fulfitu o te sema na whai aile na test ma sani mo le wha mai ma uilo foi I su enga mtanga ruenga o le nei tangata e iai lo na fsota inga ma isi tangata e to tolu sa malanga mai I lea lava malanga na afia I le vairusi o le Omicron. O lato uma ia o wha anofo e sea nei no fuanga wha apitoa ale MIQ. O uma o na whaia tui pui e lua o le tangata whai ngā luenga le nei ale New Zealand. E to o valu I e tangata e vāvala lata maia o uma o na whaia lato suenga ma e to fitu o maua wha ai unga e le o a wha ina I le vairusi. E le teimi nei ua whapeo na whaanati nati whesota inga mo le fia whaamautu ina leo tangata ua ono a whaina I le vairusi o le Omicron ina ua whaamania mai le to lua o tangata ua PCA I le vairusi I te tonu o New Zealand nei. O le tangata mua e pei o na whaailo mai e nafi o se lii DJ musika mai pere tānia e ngoa I a Robert Etheridge e lau I loa I lona I ngoa o le DJ Dimension
E se fulu aso sa whaanofo e se ai lea tangata ina o taunu mai i New Zealand. Peita ai sa whea lua i o ia ma whea ni whale ainga, wha pese whale kalapu, ma se pā i au kilani, i le aso luas fuluono ma le lua fulu fitu o te sema, ai e le i maua i le i unga o lana test sa whaia, lea na i loa ane wa a fia o ia i le Omicron. I se whailo inga le minsta o whea ngai ma le wha mai o Chris Hipkins, ma le autu stala na nafi, na whaali ai le whaanoa noa le li minsta, ona o le leo sta ia le nei tangata o tū la whono, ai maise o lona whaarua i solo ia no whanga, ai le i mau atu le whaai unga o lana suesuenga sa whaia o le wha mai. O le tangata le nei na wha moe moe wha fia fia i le wha alinga tele o le Rhythm and Alps Festival i Wanaka. A o le la ua le mawhai on a wai, wha pena whoi ona le a wai lea lava wha alinga i a Lazy DJ e ngoa i a Friction, ma se li pese e ngoa i a Lee Matthews, ona sa so tai ma le li le nei o Dimension. Na maliu se tangata i le pitanu o tau ai lewa uli ana nafi ina ua tau mia i lalo na ta male whai ngā luenga. Whaalia mai e leo e whaapena tupu le whaalawelave i le awala o le Lyndhurst Road, pe tusa o le afo le lua i le aua uli. Wha ngā solo nei suesuenga mo le fia mau o whaamtalanga sao e tusa ai o le whaalawelave ai ua tangia i urua i li poti o maua e fōlinga na mafuli lea ta avale se vaenga o le awala. O le fo ila ua whaelo atu i le whaalawelave le nei i le vaenga o le saunga le mui ngā renga po o le work safe. E ono se fulu la wha o mai fau o le COVID-19 fulu iwa sa wha mauina na nafi e le mtanga luenga le seifua ma lono ina. Wha alia mai fo i le mtanga luenga e to a fas fulu wha la wha i tangata sa tonga vitia i tonu o whale mai e au fia ai le to fitu i le vaenga o ngase ti ngā ina le ICU. O mai fau nei e au fia ai le luas fulu ma le valu i le tonu o le Waikato, luas fulu i au kilani valu i le Bay of Plenty, ma le taitasi i Rotorua, Tairāwhiti ma Canterbury. E se fulu tasi mai fau i le tonu o no whanga le MIQ, ia o lo whaanofo e se ai tangata malanga mai whafo, e au fia ai ma le to ono is tangata ua maua i le Omicron, lea ua o tuai nei i le fitus fulu balu, lea whai o tangata ua a fia i le bailusi le nei, o lo whaanofo e se i no whanga ia o le MIQ. O leisi vaenga o le tātou tala, na mo mori le whaawhetai ma le whaamalo whaabitoa le tamaita i pāle mia o Jacinta Ardern, mo i lātou uma ua whidiwhilia mo whaailonga tau o loa le malo, ai maise o tamaita i e to tolu ua whaaia ina i le neitau sanga i le whaailonga tau o loa o le Dame of the New Zealand Order of Merit. O lātou ia to tolu e awhi aile tamaita i o Lisa Carrington, o le New Zealand o pito tau ua le ta alonga le Olimpeka i le tele o na pine na maua i lana ta alonga o le alo waa. O le tamaitai o Sophie Pascoe, o le Paralympian o pito tauta ua New Zealand, i le tele o pine o ia maua mai le Olimpeka whaapitoa. A to ai ma le tamaitai o Marie Shroff, mo lana tautua i ngā ruenga le malo mo tau sangai tele, e o fi aile taimi na ave ai ma whailau tusi o le kāpeneta, mai le awhi vese lau waru fitu, i le lua afe ma le tolu, ma muri ane ave o ia ma komisina mo mata aupu whaalilo lilo po o le Privacy Commissioner, mai le lua afe ma le tolu, i le lua afe se fulu ma le wha. O ia lau fwoi whailonga tau aloa, to o tolu ni ali i ua whaea i nai, i le whailonga tau aloa o le Knight Companion of the New Zealand Order of Merit, le KNZM, o la tau ia o le li o Chris Forelli, o le li fo mai o Jim Mann, whapea ma le li Maori o Robert Gillies. Sa sao no fo ilta mai tai pale mia mai e ta ua. E atangi ai whailonga nei u whae atu i ala tau e toa se lau walus fultolu i le neitu sanga le ta ua i le malo New Zealand o lo lātou sao, mo le ati na e munuia o le atunu u maona tangata. O le tamaitai fo mai whaia onga i le Universite o Otago, le fionga fo muina, Professor Whaafetai so poanga, e whaururu i eile lisi e toa se furu lima o tangata Pasifika, ua whaea ina i whailonga tau a loa le malo New Zealand mo le tau sanga fau e pei ona whaalau i loa mai whaalau i tele i le so. O le whailonga tau a loa u whae atu i le fionga fau muina e ta ua o le Companion of the New Zealand Order of Merit, le CNCM, ona o lana tau tua i ngā luenga whaale soifua mālonoina mo te ngata atu motu, ai maise o mea tau wa o onga wha Universite. Na whailo mai ele minstata ngata Pasifika, au Peter William Sio,
Wailonga le sao le nei tamali o Samoa e awala i lana au nanga whaafaya onga i le tonu la onga whaafo mai o le University o Otago, ma e tele i ani swinga sa i e taula muai mo le soifua mānono ina le leio te ngata atu motu, ai mai se o alo ma whanau Pasifika e hao au ina i le tofinga whaafo mai. Sa ave fo i whaumui nā ma whaatonu o le ofisa tu tonu o le waa o tautai mo le soifua mānono ina o le Pasifika, mai sa te itai o ie le por kalame so sane ia fo mai sa moa mai tu es le langi ia sa lango lango atu ia sa moa e fa fi ta uli sa fe ngai mai le tunu i le tau sanga i office wiva ma le lu afe lu fulu mai tarwai nei sa ave fo i le fionga fo wina mo sui alo io ni sila e lango i le fa fo ina o tui pui o fa mai ko viti i to tonu o sa moa. O isi tama whanau a sa moa ua mana ia i whaelonga tau a loa le neitau sanga fau, e awhi ai le fionga tui ta alili, vai ta wae sua alo e se moe, o ia o se whaamasino JP, ua whae i ai le whaelonga tau a loa e ingoa o le Officer of the New Zealand Order of Merit, le ONZM, ona o lana tautua mo tangata Pasifika. E whape foi ia le tamaitai o Sina Moana Went, ua whape nao na whaea ina i le whaelonga lava lea o le ONZM, mo lana tautua i wata upu tau i le purenga ua tele tausanga o ngā lue ai. E to ono Pasifika ua whaaya ina i le whaelonga tau aloa o le Member of the New Zealand Order of Merit, le MNZM, e ofi ai le sunga Alfred Filipina, tele tausanga o au auna le hoita mali i matanga luenga a leo, ma o le Pasifika mua na vea masui o le pulenga o le aitele o au ki lani. O isi e ofi ai le tau whanau mula unu James Potoa e Robertson, whaapea te maitai fo mai, Dr. Rose Namuri Sinclair, o te maitai Kiribati, ia ai whaapea foi ia lalo sa mo Alan Stowers, o le Pacific Easy Money, mati nā e to lua mai le at kuki. E to lima isi Pasifika sa whaea ina i le whaelonga o le Queen's Service Medal po o le QSM, mai isi e to lua wa amana ia le la o hui tautua i le whaelonga o le Honorary QSM. Mai la whainga atoa e se lau walus fultolu o tangata ua whaamanu ia ina i whaelonga ia tau aloa o le tausanga fau, e to se fulu lima o tangata atu motu po tangata Pasifika, e au fia ai ta maitai e to se fulu maletasi, ia maali e to whaa. Ua whailo mai e le alo tau o Samoa i ta'alonga kiti whaalewao Marlo o Ross Taylor, i alana whaiunga i whaamawai alo ia mai ta'alonga whaitawina whaavao Marlo, pe a uma ta'alonga i lua, ia o le awhetau i New Zealand ma le au a Bangladesh. O le ta'alonga whaitawina mua e amata i le stonai, tae ao lea i le malai o le Bay Oval i Mount Maunganui. O le whaiunga Ross Taylor e mālo mai le ta'alonga ua sanga whaataua ina ai le totele a mai se le pulenga o le kikitia New Zealand i ta'alonga whaitawina i e lua ma le au mai Bangladesh. O le awea i ta'alonga māwano le lei e le tau na toi mawai le tūlanga le lei o le Black Caps i le whaasolonga o au le laulangi talu mailo na whaia ina tarua i nei le ta'alonga whaitawina e tasi i le vāma initia. Alo na winga o le asisi mai o le aua Bangladesh i New Zealand ei o le awea ma ta'awin sanga whaamawai mo le nei alo le tunuu i a Ross Taylor mai le ta'alonga wailonga o na lawi lo ai o ia i le laulangi. A mai a ta'alonga whaitawina i e lua ia o na toe ta'alo leo Taylor i ta'alonga te itasi aso i le vāma Australia whapea ma le aua le Netherlands ia o le a tau whaiasiasi mai fo i New Zealand a o le i malo loli taia o ia mai le kirikiti wha le vāo malo. Ma le tala muli whaia ina le au soka teina le Phoenix mai Wellington i aia lima i le leai i le la ta'alonga ana po ma le au malosi al Kalapua Sydney sa whaia i Wollongong. O si koa umai lima a Sydney na maua i le awha mua o le ta'alonga. Tu maua i pēr la le au asini i le tūlanga mua o le ta'amisanga tamaitai e pei o na whaanga solo ai nei, a o le au le Phoenix o lo tu mau pēr fo i lalo i le na o le tasi lo lātou ai mai ta'alonga i lima ua uma. Se furu aso leo le amalolo ai le Phoenix a le whaia leisi ala tu ta'alonga so ai e whetau i ai ma le aua Melepone, whaia lei Melepone i le aso iwa o Januari. Whaiwana nā o le nei vaenga o telefou.
Malo whaftai whafonga le tino tātou tala whau le nei tai ao, ia e whamalulu atu le ni tātou tala mai Samoa le nei aso, ia e o tapena mai tātou whaitala whau mai Samoa, ia wala tātou polo kalame i le asonga fua pēr tātou au lia. Nā whaua, wili swinga pe o le whafonga mai tau mai le tino, ia nā mwhai e sunga tā se sau le tau tua mai tātou tino, ia e yuri atu mātou nei. Ia ma lo lava le o te alvalu minute sumal tolu, ia o te loa le o le avano tāua fo nei ta tala i tātou leina mo ni whaamaruianga o le tātou tau sanfou. Ma nei fo i tala atu le avano o le tolu valu lima lua o whatasi e vili mai mori ne o lo whaanga o le toi asa o tātou whasalau. Ia wai o le o tātou wa tātou walo atu i le aso taia. Ia o nā nei, ia le fo i tāpena pena inisi. Ni a latou tāpua inga muli muli. E whawhailoa i ei, e whamawai atu ai malua awhelua tasi. Ia e tu e sui ane le whainu mele lua awhelua sifu malua. Whatu e le aia se si o tātou na taritonu pe na manatu e au lia mai le nei aso ma le nei tai. Ia le whawtai ai le alofa o le atua na pui pui. Ma le si tu, tō tele fo i nei tātou a inga o awhel fo launga i tono o lua awhelua tasi. Te lo fo i e o lo iei pelo i mata malingi inisi o a inga o mea o whaalave lave na tupu. O e ua mahaliliu i mai matulanga sesi. Ia, mahaloro taliti ngā, mahaloro no sai. Ia, o winga lava nao leo langa o tātou i nei. Ia, pe o le winga le nā soifuanga le nai moni au. Ia, o le pean whai atu le temi wafano. Ia, e mo moe mamanu e sau mala e tia. Tātou te leilo. Ia, e pe tai o no tātou o leo o tātou wole lotu mo tātou malama lama. Ia i tuspa ia. Ia o lea lava o tātou tāpena pena o lea lava le taimi. Ia e tātou te whanoa noa foi. Ia e au foi tātou te whanoa noa whau o tātou whanoa noa. Ia ona o le mafutanga ua whate te e leola le tino nei. Ia e manatua e iei lisi mafutanga i luma atu talato le oti. Ia pe a whai o le tātou te whaiao tātou whaiwa. Ma le whamaoni ma le fia e peona a mai tātou te ngāru lua. Ia mā lor fōlau. Mā lor fōlau tātou tunu. Ia e tofu a tangata ia malana eanga iai. O ana fo i tāleni. O tāleni fo i wa tautua i le tangata. Ia o ngaru o mai ala i tātou tautua i le tua. Ia pe o le winga le nā nei ia tāpena file mū. Ia tātou tunu o tātou te whamawai lua whelua tas. Ia e tātou te anga ia tu lua whemale lua. E mo la tau fo i le wai, o le fautuanga fo ia. O ta vai fo i wai pei, o le moli mau fo i nai. E se matou fai to ina e tutu sa mai mala moli mau no fai matou ai. E se file mu ole, fai longa ina le kulsimas. Ai ona vai tau o fai, wale ai se ve vesi solo, na le no fo ai o umana. Fai le umu, wa o ni fai papaki, fai ale umu. Fo ele le umu, au ia no fo ala ia le ma. Ai o ta le ne fu lau vai nei kulsimas i o. Ele mafuanga wala mai tau Christmas u mafile mbua ia i pe o mafuanga na ia wai foringa mai o le no wale ia faina fi ha ia o fi ha fo le awa mai fo ele fa mai le ia pe wale so ona pisi vale ia wa na fa pe fo i manu wale o matafanga e faile papa ki u ngal matafanga o fe wai ala na fo malanga o kilani po fe anga ia ia pe ole tarfo o film awale e fo se pa o fo le ni partia ni ainga va ni fa fonga le tu ia el mato street ia io no le tele ngalu e le ia mani ni partia na te fa lo ni la au fe e le tele ia pe na o musica le kusi mas te fa lo ngoti sa o le ia o le badi fo ia ole mai tau tu la ngol fa mai tai mi to asa ul fa mai se ai no se si po el tanga le o mo fa mai ia tai mi nei la swinga fouda le uye o tele an fasala la u tangata o ia o mo al fama o fasala la u pe vola na tama ye o si o di DJ si mai peltania no mai fa fie ni ia lan fato ese meri se li pu melo na ata man fato ese ngana tele lo wale fo fuanga le malo sai ai pe o me sa ma sa ni is fu fa pe lu fu tasia so fa no fo ese el tangata sui lo malo le fitu aso ele ila se si tu yes tamale o mo omicron. Ja. Ona la o mal fitu aso na fa no fo se ai. Ana fa o wana test. Ja, ai pete yan ye telefon fa fi fa le ingan ta fa wa. Yan melale ja.
o le tūlanga o tātou iai le o tātou wala whātasi a whape Ia. le whama. Wa e moni au, o le wa e whape, o le wa foi le sa le amatanga. Pe ata o mai o e wa mawa, e musu, foi le e pui pui au, Io. whamtalanga ia o Ni neilo. loe nis. O e pi fōringo se me foi le wa, o tu e se ai oe, Ia, o wha e ia. se ai oe, tangata pē mō wha mai ne. Ia, mole. Ia, ai pe o le mele o ine, ia o pe al fulu, tat wha longo mai, so le wa, anate fulu ori, ia. Ia, mole. Ia, so le wa ure sa wa mawa o fulu. Ia le pe o fa pe na le suifua. E la wa matana tato tu maria tu atun. Ia on tato pasi e ale, ia tau ivi ale o tangata ia mal fa mai. Ia le wa umana mai ta iala o le tato no foi ma tato tong fai tong fiti. Ia. Wa le o ngale tu ia tato o tato wola fa ta mal fa mai. Ia le fime me tato po a unga, ai po a foi ia wala tau tato ia. Le wa umana fai ngal malo tui. Ia umana fai tui fa pero ia alo tu yo e manuia. O via tele tāpidanga o tau sa fōm sa ringo le pōna nei. Ia. E le utala le tātou le ino le tolu valu lima lo o whātasi. Ia po le telefoni whia i tuala umai po whafo ato Wellington o wha tolu valu lima lo o whātasi. Vili mai whaini o lo whaanga o tau sa fōm. Le wei tātou walau nunga le tātou leina, ma lor so i fua whatala whatu. Whatala whatu lau stunga tu fue, pa pēr lau stu wha, siri la ai neta au. Alo tongi. Alo, so i fua manuia. Alo lava, oa mai pēf. Tole, mkwa vevela o maku te mingi. Oh, sorry, ya. Mkwa vevela, mkwa kinga inga la sima ko inga la ngai, pa pē kongu wale, ma ko e condition aso le fasu fa ile Oh, sorry, sorry. Ni lo se kanga ai zo. E mo ko ngai ma ya ko. Ya, ma le ma lu mo tau nei. Io ia atono e ola talata o e anga i sam ya o e so no fuanga o e lala i sam ya mtafa. E pi a ko kia de kula me le kaval. Au pa ya ko lo ka pala ai ka felu wa ingi le nga e sia ka vale ka ko nga ma ka ingi. La le sesen. Kwa o fe lu la o ke imenge o freeway e sia o ka vale ingi zo. Ia ono ole ese o tūlanga o maila wha tūlanga ina. I se me fa penga io isa ma ese namo wingo ka mala ko ka vale ingi. Ka po ke ni fa lo inga. Ngai ro ka ka yende fa be ia la sa o ia. So ia malo maluia le ta pinanga tau sang fo ia me lo faanga tau sang fo tongi. E fa ia mo lo va no tu fue ma sili lai.
Ai a vengi taimi e muli mo mua tu sa fa mo longa le su fonga la mua la fa fong la yo fa ise up mo sala onga le ka ka mari fa fonga nga ye mo le ko le fa mo longa ni ngak ta ba ai ba tu no lo fa ngai su anti le nei na ya le uma malifa su ankole wa nui painu le lei ia mastosi ia leau manu te le ato sanga fo ia auto ngole foi alo fa ngai i so se fale vao po se vai ko mulio o ngu o so kama fa pe ia vai ala ma salu fak o ia manu ke le ato sanga fo ia auto alo lo fai ka ko ai ngai o le o fa lo ngaku ka un caso i fuanga la fanga ko ku pe ka tsanga ko ai nga ia mule Lea wei. Alo whaanga ia lau sunga tu fuen. Tu whaasi la aifa pere. Ma malu rudi. Al pulenga ka kore kio le fionga ia whamasanga mole. Ngal wenga ka ua man. Uro ko whai pe iaso kai kasi. Ia. Mole fwe alo whaanga i lo kase nga koki nga lunga whaakasi mai le fionga ia lawano. Ia ma le faltua ia koreti. Ia manu telele. Tausanga foia o top. Ia fa pe o kasan so mo nefi mo nisi na ko kele ko lo fa kele ko ma ko ngai pe mo ko tai tele lava sila eima tu foi mo lo ani tele ata sang fo ya fa pena foi ona vatu ia fa monianga o tau sang fo sunga le pule ia me se foi ia le tato ofenga luenga ia te o tau fo i nal pitonu i pe fa tai foi fa no mai o tau mota malawa ia fa ofia tuel tatu fa salongo si fongo lo mo mai Wellington man real te le alo atu te so fo lua fet ma lua te le la to fast ni lai ia fa pena ia te foi la to tala tatu leida asunga ya tongi dan wala mai ya mai perfio Australia tolu valu lima ro fatas fa tikuri le vela le faina no fo tangata ia tatu nei Wellington to ina fa le o vai tu Japani Amerika ka le mafia o le isa ia vai lai pe fi Australia fas fu fati ke vi Celsius le vela le tam ola so ia wa te lola fo wa no fo ta pena fo ia i lato wa masani lawa alala i Australia te sanga uma ia wa o le lato mai tau ia fa mai o lato mo le mau ia a no fo le a lu fa fo ia pe tau tinga ina na ai pe no fo i tono le fale ia ma ki air condition ia ona tam tu mai la ia le o le vela le ia tanya tamale ele tio tar vai tu foi Australia i lato fia fo le pe o te mile o in sami fo le fa malu ai o malu mal ma fa sami tau to mai ele vai sa ja, fa wolfa fi fianga tala pe tato leina tolu valu lima lua o fatasi. Afai o ita chia o fa manga le mai. Tele angaloina to oi la kuloto. Mahalo fatuti vale tau tu to. ia fatalo fatu tatu vala aula we lunga leina malolo so fu manuia le tau Good morning Celia la and to boy ia good morning Malorito ia tau nu melo malanga o lu tau nu melo malanga lem fai onga la kuele le lo vai ia tama voile fa mai lo tfata dio ia sa no mai la o mai lo fa alo la ia lo fa ku ia yo mako ai ngai I Wellington o lo okasen en foi I lo fa ku mole kausanga fo I ngai Newtown ia ma oi pitone ia ma lo sister in loeng foi ngai po rua I Cannon Square ia familia kule kausanga fo ia o ko umalava ia mai si la wanga I o lo okasin liengu foi I ngai polulua
I lingo o le street. Ngai po lua. O i tangi bua. E ko I nga. Na la ia vai lai. E ko akele lava la ko ngai Wellington. Ia aule a o tofa ku I o mako ainga umara I Australia. O mako brothers and sisters I Brisbane, Gold Coast, Sydney and Melbourne. Ia mamako umalawa I ngay Auckland. Ia mataupo. Ia male ainga o si o ko olua ngai I Whakatane and Rotorua and Taupo. Ia whamanguia aku le kausanga pō. Ia o ko umalawa. Whamanguia fo I le staff ako ale Samoa Capital Radio. Ia whamanguia le ali I ako ngaluenga. Ia sanga whaolo le inapea. Le leata mai ma le poto mai le ali e tautua I le ngaluenga le tua. Ia lofa aku mo o lua mo ngei aso. Ia whaasai fua. Ia whaftai Rachel. Mo le fwelo whaaro tasi po. Rachel. Maua foi oese tausanga fawfia fia le nei foi tausanga. Ia okay. Ia whaftai. Whaftai lava. Whaasai fua. Ja, dus dat wel ook naar de jij, ja. Talat dat alleen na. Ja, maar nee, le foa mai sau tamua perfri, le wo mai o kilani le val au. Ja, ai ete tonunga ja to tele tato no e fia mole lo fa la va no nei, ele to esi sia va no val au mai o lo fa nga o atu tato fa salonga I America o Australia fa pe foi Hawaii. Ja, ma tafai fia o New Zealand nei ia lo maua o mai tatou whasalonga. Sao le ia. Alo, o te atara na fi. Ia. E isi ali I le se li palangi le fia ngai ma. O isi bona tatu wala. Ia. Atara wala ma se fua. Ia, se fua manguia I lo sa se lua ni kai o fau. Alo, se fua manguia. Tau tawana, ya o mai le tau. O lo manguia na wa whaftai wangere sa wanga I lau sung. Ai lava, ya, ma lo al folau, tai vo fa fo mai. Fatako kau fai fa malo lava, fa malo ak fo ia ke o koule. Ngā lulua I ngi kau sanga koa mai ai le. Uruai kai au ngi kau sanga se ia mai ngi ko yasu. Ia lo vai lava lo ko sang fia warka ko ingor ka ko wa kungu. Tai. Ia viele ni o lo mo lo ko so fu manguia ia mo se malo si ngi ko inga. Tai. Tai la. Ya, tai ta o to ina na ta o mi dia mo o pepe. Ha? O ia pasiro male limas furu ia fa mai su ko inga. Ia o pala wanga ia farmas kanga. Ia. Ya, bara o baby. Lumana fifa penga o lua. Ja. Ja, maar dat sa maua la o fionga ma le ainga le Christmas. Ja, le fo wa loto ta penanga wa fo to sang fo a so taia. Ja, ba lo fo la. Ioi, ma lo lam ia wa. Ke a kuri Christmas ila ko ia I le lofa ma le anga le yo le ri. Ja. Ja, o le fo wa ba ia o nga fo ia lo lua sang fia mai ai o keleng go me lo for Christmas. Ma le fo I le kausinga o Christmas ila ko ia. Ja. Ja. Sa fi lolo. Oh? Ja, se no mai o lo fanga le te saka. Ja, sa ste kele la vamos maku wa ngo. Ia ngai kai au. Moli ia lo fanga mfamu yang ora ko sang fo. I sio wanti ngai por lua ia animale. Tamaia e wale male no falo. Malo le so fo mluia malo le malanga mluia ia le o tati to no to ya so ne to sanga. Moli fo ia lo fanga ma famnianga le to sang fo. I sio tina o lo falo ngolongo mai au sitalia ia mai so matua fa fine o te to lua ma o to fanau. Ia famanu ia to sang fo ia to. Ia li liu mai ia o te ronei ia
to tele i ona i o mātou ainga. Le ale mwhai ona tō laulauina o tō swafa ina nei ngalo se tasi. I ona o tō mai tau leo a. E tau ia ina o whape atu de nei tai au ia whamanu ia tele le tua i lo o tō wano atu. E whamawai atu de nei tau sangfou. Ai e tai file muro o tō soifua. I le lua afe lua se furu mali lua. Maua se tau sangfou manuia. I le alofa maleanga le leo le tua. Ia na i o uso foi matua whawhine o i Wellington nei. Ia whamanu i atu ri tau sangafou i atu tau u malawa. E le ngalo na i o mātou matua whale nganga le songa ia whalua tele apetar sanga savea ma le fotua i angas. Ia mālore on sai mālore finau mālore tawiwi. Ia mālore ngā lulure nei tau sanga atoa. Ori talo lava i le atua i e whafua loa o lua soifua. Ia wā lava le tautua ina o le atua malon fingalo ia le i walaunga. Ia le ngata i leo me tā whale te tasi o le tātu e kālesia. Ia whamanuia le tausanga fōu ia tau umalawa. E o ialo ma whanau. Ia maua se tausanga fōu manuia i le alofa maneanga le o le atua. E le whapito manu i atasi ai le ngalo leo whai ngaluenga titofia le atua i le fata ma le fata whai taulanga i Wellington nei maso se tua oi. Ia whamanu i atu le tausanga fōu i atu o tau ai mai se le paio e kālesia. Ia ona whapera se whamtaranga la wafionga i le ripule a whamsanga ai mai se o komiti whawhaia si whonga le laumua. Ma lore ngā lulue. Le ngata i lea o au tau sunga i ria o au, ai mai se o leo whai ngā luenga, le uso ia tasi mana i tua whawhine foi, ma le uso ia mori, whama lore ngā lulue, ili nei tau sanga atoa. O te tatonu e whai malo longa uma tangata uma, au lao tau tau tua i le malo lo i le aso ma le aso. Mauaro tau soifua manuia, mauaro tau malosi. Ia, sanga iange ai o tai a wafo i le lua afe lua sifuru ma le lua. Ia o ani porkalama fo i o ani fo whanga whata auto. O tore tātou le tio. Ia tuhu ilu mo le tua. Ia le ngalo le sunga ia ta vita filimoni ma le sunga ia waweri tuitorwa. Ia ma le sunga ia ta vita la whaele. Ma o tau wharitua whamanu ia atu le tau sanga fau. Ia te utau. Ia na ia uo ma e mātou te masani. Ia whamanu ia atu le tau sanga fau ia te utau. O malawa. Ia o a fau ini. A leu fau i o le nei tau sanga. Ia ngoto atu ia le lao le lua afe lua se furu maritasi mani whale tono le nei tamaloa. A ia fotua i mai le malama o le lua afe lua se furu ma le lua. Whafauina o tātou tangata mo le tua malon fingan. Ia manuia toi tu lao tutoe o le tautua uso le nei tula. Whamanuia atu foi le whafonga anga si o tātou atunuhu i nei tai au. Ia ono suafo i e so. Malo. E se emisia foi le tau sanga lua afe lua tasi lo si ufonga wha momo i lea e. E moli ai lo whaanga ia wha au pelo si ufonga lea e. E lua afe lua whaftaimo lo whaanga whamania. Ia, alo whatelea. Ia, whamanuia atu foi tau sanga foi au fionga ma le whatua ma le whaaro. Ia, ma nai tu o tātou pitunu uro wahat. Whaftai. So foi ia. Malo whaftai lava. Ia, tala tatoleina. Tonu vanulima lo whatasi. Faila la utala o siri ile la ofisiri wai. Mal si fila tunu ava ai le parlemene ni usila. Ma se na va ai e siri ile mala na tai fau tu loa. Fio wa i tono al parlemene. E alo fangia la tai fau le ile tono al parlemene o la fau le la fio e wa fenga lunga le ile al parlemene. Wa sa fu ma mai i pe a sa fu fenga lunga tanto ni tio. Fatu lo siri ile an nafi. Ele so enga sa matu tala noa i nei leitio i tausanga bo vai. Ma la so fatu. E alu le tangata le li a vela na tai fau pola na mai le fasavali. E to sina ele tu pa to mai. E mo le so enga ya o e wale fa ina. A fa mai tala na. Me te lo sa o le. Awa mai tau mele turu a tova ai seli umi a ferwa i te tau langa i Wellington mana na tai fau. O tangata tonu na le matar no atua. Ia mai so se mea lava Wellington e po fela te o i mana na fanga faule. E to sina o mane tangata iai. Ai mai se ali tu pale o.
i tupa o tabaita fatu e sa o ala so e su e ngari o mafau ale le dua fe dua o va pe o se afa pe o ye foi se si o i se awala sa ile iso na ma le dua fe dua le tupa o Fai Santa Fa o le fa savati o la wana le ese awala e mawele ai ngole fatu i fo ya pe o i se foi sto i ta sa mo o manatu e alu no fa lua o taule lua fe lua a taule fa ya fa savali wai ele o lo po fele to sina ye to mai ta pe to sina te fa ya lo ave mala o la foi fitra noi ile foi ele ona te fa ya mana ya foi show la ngona le tu so wenga ale wo fa ma ni si ya e te loa fu iau manutino le le wala o le masena ya o le me tonu na le o le ya le fata fa o te lo o le wa fa matala le tai fa le va ane fa fonga le tunu ya le sai ni tatu ofisa ya le sunga ya Eric Malana tai fa al tai fa na le no mata ile a tonu le tatu va ile etna sau tonu TV ya le pu mai tono al parliament le tai fa tono na le tala no le sa o tono i ya pe o le pe se tai fa fo le ma sa ne parliament ya ona ya wale le finga al parliament ma va tai fa ele na pu mai lo ava ye ile na tato o va tu tai fa wale ale ile e fa fanga mo meu steak ana na sa wa tai fa ia va ta alo i pona i va ta no papaki ele lo mai sta me no tai fa le tal no ngai ele sunga tato pul ya ai sa o tai fa ai tal si li tio le no fa pe pola me si mai na va so po fe na mai o tai fa ya ai pe foring ai o tau su esa fa ni tau sa fe o ma va ai si va ngale ai tele tu pe alo fa tau le ciao fa mo ele lo ulu mo fa iskaili au ala fa ngofia po fe po Samoa po New Zealand alu fa savali te fa savali ya o le sia wala na mo ile ai tarsia se man fo e luava ia vai foi tato tele ano i me ola me fanga nei ale e foi vai nga tau e mo fai e ona e vai te uta o vai aso le e o tu sa fo tato vai tu ola le meo le tangata tato no fa sa mani na tai te le to ina tiga le tau malulu ala feo i tai fa na wala manuia le alo ato le tato no al me fa ga tal vele ya auto ina sa mo e single termine fa sa val o le uma e mo polo tene pala tene lai ya lele alo fatu por programa to fa volta tu musica ya tato le no tolu valulima lua o fatasi ya vala fa foto Wellington o fa tolu valulima lua o fatasi tata wala dunga nei na malo so fo manuia pa tu le lua sa se lua nei ta fo to ya tu nei fo ta sanga ya ta to o le lia tu e fa ta lo fo ta sanga fo malo so fo manuia ai lava pa so fo manuia ta tai to fa ya va no ma tango fie e moli o atuia ma to anga ma fa manianga moli ki simasi ia ma le ta sanga fo ina yo ma to ainga ya molia tolo faanga ina mato ai nga umalava ia kilani ne fionga ia sunga ia fu ta mai tai tina ia fu ma fa nau ia kilani ia fa pe foi ia le uso foi ia
sunga ia valu mo ono fa pe fa fonga mai pe mo mai le telefoni ia vili mai au tato pe lo ai kisimasi ma tau sang fo i fa pe fo to fine ia sisi ma to lua ma ainga fa pe fo uso ia lol ia ma le uso ia sem fa fonga mai tato mo se kisimasi fia ma tau sang fo nu ia ile lo fa ma anga le le tua ia mo le fo ia lo fa anga ile na matua ia nele tangaloa no fa peo na fa fonga mai nei taao ia e ui lava ina afia i mai o le tingo ma fa inga tao le ola nei ia te tonu i tātou ia tātou tuli vai pe le atua i le aso ma le aso e ala ina na fa malo longa mamana ia fa peo na pa i mai ia te tātou uma e malo lo ai tātou ia fa peo foi le tina ia alia ia le tina foi ia Maria Fatima ia mantina ia Filomena tama ia Ioane Latu fa peo na fa fonga mai mai ato uma lava ia i pe fa malo longa mamana ane tua ia te tātou ia fa be foi mole atu alo faanga ia iso se lo tu fanga lava fa peo na fa fonga mai ile nei aso i fa manianga ia tātou mau fa tasi se kiusimasi fia ma se tau sanga fo manuia ia fa manuia foi le no faanga foi ile sunga le tiakono ia Antonio Sio ia mau pe oe male tua ia se kiusimasi fia ma se tau sanga fo manuia ia ile nei foi tau sanga le toi aso le nei tau sanga ia fa pito au na fai ma to lo faanga ia inga umalava sio to lua fa fonga mai sa foto pose ngata i vai ia pose ngauta vai o fa fonga mai ia manuia tele kisimasi ma le tau sanga fo ia te o tou ia tatou tu ia i tua polima o lea ua pioa ba au tau tai ia ua ite fanua lalo ua la lata foe ai fa atili foe mo le ai tatou maua se kisimasi fia ma le tau sanga fo tua i mai o ani o tatou se o ani o tatou fale tonu ia tatou fato tunai ai tatou alfaiva ia mo le fotua i mai o le tau sanga fo i ni ona fo i tūlanga o le awhia ngai mai tātou ai mai se lava le nei wha mai ia lewa mai le tua le tali whaari ali le nei vai la au i tautua ngā mai tātou le nei tui ia whaapeo na tātou langtasi ai ia mau e pēr tātou le file mū maleanga le lei mai le tua ia whaapito au ngāwha se whamanianga i le fionga le whaatonu ma le pulenga le si ufonga le langmua ma alo le tautua matabela o lea ua tātou auria mai le toi aso le nei tausanga tātou whelo i atu tau sanga fōu i o ani whale tonu tātou whatuana e se lava tangata i ona manatu a tātou tonu tātou whamoe moe pēle atua i olo whanga nā e watu nei a leota pepa au afa ma tina i a Isabela whaasu i a manu i a tele kisimasi ma le tau sanga fōu sai fōa mai manuia ia whapena foi ana momoli atu ia lo whaanga le tātou le tio i lau sunga leota ia whapea foi whatua ma le nofo alo ia whaaftai foi le awai mai tātou pokalame le amatanga le tausanga ia se o mai foi le nei aso ia manu ia tele ia le tausanga foi lau sunga ma le whatua ia me se foi o le ainga ia alo whatu whaaftai Tala pere tātou reina tolu walu lima nu o whatasi tolu walu lima nu o whatasi e walau mai ai wani alo whaanga le tausanga fau o le na sauni tātou tala fau ia le lisi o la tau ia ua whaamaria ina i whailonga tau lo whaptoa ni malo New Zealand to tele foi tātou Pasifika le tono liste le lawan nei o le lisi nei na au mai le vai aso le na tene ai whatoa whaatanga na whaasara lau tua i le aso nei so la le ala ua maua tu le lisi o isi o la tau ia mau whailonga ta tele i loa la tau tua e whaftai le maua mai le talfo le fionga la wano tau tuanis ia pe o foi le tele foi o la to e tau na ia ilisi na lele o sau tangata e tau tua e wa mo tangata lau tele o le ngata tau tua ino le maro ia tau tua ino foi o le community ma ia atonu foi ia ono le tele ia ai pe fa pena lava le e se foi le mana ia foi o fainga ani foi atunu e tau alo ai ma alo ia i la tau mana tau o meu tautua foi e fai malipuno wa i le nau si tau ia e moane ia ua ave ia le fai longa whapitoa ia e amana ia e foi i la tau tautua i la tau ia mawal fai longa lea o le Order of New Zealand fai longa pito sili le na mawalunga New Zealand e luas furu tangata e mawina le fai longa lea
no inga la fa pe ya fer fo la nga ri stanga ta o to lus fulle e ona watu le yo le si to no fa to lus fulle lo te lo le sta si to mari sa mo to no lus fulle le sa le se le ma watu ya to sanga ta wai pe ya ma lo la to mo fam ni le to sanga ya la to le o la to so fa lisi e la se le fia le tua o to nga le yo lo fa ya ma ya istrata se la vana sunga i fa fenga ma lo la fo mo nga le ni to sanga tai Ya, pe ole se tau whale o tu whamanianga e lunga tato Facebook. Ya, le sunga fia poto slate. Ya, whamanu atu tau sanga fau ya Tina Junior, Le Misio, Liliu and Penitito, i Wainuia Mata, o Francis Joanne and Pepe Vaimasino, o i Vaimasina i Porurua. Ia whapea foi ia a inga umalawa i tono Wellingtone, ia o arofaanga mai a fia poto slate ia ma o siana whanau. Ia, whawau tato pese. Se fonga la mua mana tau tua le nei vaanga o le tae ao, le toi aso, le tato fōlaunga, le masina le nei o te sema, toi aso fō i o le sāwalinga i te tonu. Ia, ole nei tau sanga i lua awhi luas fulu ma le tasi. Ia, wina tato walau, leu tato leina. Ia, ma loso i fua le tato walau, ta alofa lava. Ta alofa? Ia, ta alofa lava tina, ma loso i fua. Oi, o tau le sulu vole ma wainu i o mata. Ya, malo tau le sulu. Malo se fua manuia tau le sulu. O mai o tina. Ani ia whaftai ai mo mona muli la whaftai i ngo sunga o a oro whai mai po kala me le nei asu. Malo o whaftai mga aru e fwoi sunga ia whamasanga wa pe fwoi tasi ia manai tini fwoi sawarina matasi. Whaftai ia mo lo tele malo no sa yung aduenga a mata mai ale. Tau sanga mo i masina mo mo se i o mai whai ungo le nei tau sanga. Tai wha malos.
me mori foi lau whaatai, au whaamanu ianga li pulenga au Wellington i sau tene tu sa i ol whaatau nuina o to finga nei vai aso mga lunga tau whai o ni tau sanga malo whaatai, malo le di no tuteli na me se ai le au whainga luenga mo tau whalitua. I whaape foi le sunga i ia mareko, mansaniano whai lotu mai le tai au, mo le tai au, ai me se o tamai te sa whaamania mo le au whainga luenga pa ia o malawa. Ta mama tina pensione malolo. Whapea fōi o ainga o maro, whalongolongo mai o whanau i Australia, o ma ainga i Hawaii, ma Honolulu, pe o ati einei whasalonga. Ia lofa tele atu mo o tau, ia e mese o whamanuanga mo lonu pele tau tu whale lātai, le pa ia le ainga tawa ana ma le lātau tama, le sionga tui ma le li whango, tui ma le li whango so lau ia, vale to ale lua family mo ngaluenga le uma e mesel masiofo family mo ngaluenga le uma tonu tato no ai mesia ma to fai se au fo sunga ya rimoni o le sabe em fai lo tu se le fa casa o laua o fai nei ma fa fe ngai le e kale siem ta tu fa la tai family mo ngaluenga le uma to anga o lo tu fai tato atina o le ola no foi o to mo to anga fai me o le no mo le kalesia ia famania foi mo le ia dat fastai tatu o le manuele tau sanga fo to ia sole nei o tau sanga ia foi mo ni to fa na wa o mai la to pa fa na o nei tau sanga ia mania nga luenga o mo nei so tu foi ma ia e fa pe fo tasi ma mari ia a me se ia sabelinga ma mai ana ia fofanga o mone ia so ile lo fumaleanga le tu tatu o le malmanuele tau sang fo ia no suafa fastai mo lo wamano lo patu mo to fastai tele tau le sulu o e foi se tasio tina matua ia e masanio e vala au mai ia e fa manuia tu fo ia le fionga la fumsanga ma le finga luenga ia tina ma le fanau ia e me maua se tau sang fo fia malmanuia whaafitai fo i te talo ma le tapua i o le alwhaiwa le li pule ma le au whainga aluenga i le ne fo i tausanga alo whaatu manu ia tele tausanga fau. Malo, o vai tu te mi to e 5 minuti o le tale o le le ipa a mai tatou tala fau ia o le tala fau le tatou no ia fa forma fa fianga ne ma le sunga te o fai lua fa mi le tausanga fau tatou te do. Manile ana sata tofa
Ta lava lava, o le vaenga mua le nei o telefou I mea te tupu I New Zealand nei, mai le tautua le si ufonga le lau mua I Wellington I le aso muli o le nei tausanga lua afe luas fulmatasi. O le tala mua, e lua ni no fuanga I do tonu le lau mua I Wellington ua masalumia nei, le ono a afia I le vairusi o le wha I COVID se fulmalaiva. O ia no fuanga o le whantari malo o le Riches, I le awala numero fitus fululima I Featherston Street, whapeai ma le fale e maututongi ai tangata e ingoa o le Atrium Towers Apartment, I le tasi lima wha, I le Terrace I Wellington tu tonu. O tangata sa iai I le Atrium Towers, I le aso luas fultolu o te sema I le va, o le fultolu minute te ai le valu, ma le luas fulu minute te ai le valu I le tai ao. A to ai foi ma le whalutari malo o le Riches Hotel I le aso luas fultolu lava o te sema mai le luas fululima minute te ai le valu e o atu I le kuata I le sefulu I le tai ao. Ua whautua ina ia mata I tū ni a unga o le wha mai e ono a awhiai I la tau mo le umi e sefulu aso. A whai e adia di mai ni wha le tonu e le tau na whai e wave se test ma no nofo I whale whaatari le wha ai unga o Iesu esu enga. O lo ngata mai I le aso luas fulu o te sema, o na lipo tia mai se tasi wa afia I le wha mai I le tono le tu malo Wellington I le tangata lea na o mai I le pitonu o Lower Hutt. I le taimi nei ua wha ni mai le mtanga luenga le soifua malo loina, ua to lua nei tangata ua maua I le vairusi o le Omicron, I fafo mai o no fuanga le MIQ, o lo wha anofo e se ai tangata malanga mai fafo. O le tangata lo na lua le nei e whai ngā ruenga I le kompani wa alele le New Zealand, mai o se tasi o le auwaa I se malanga talua I nei le New Zealand I le vau au Kilani ma Sydney. Sa malanga mai le tangata I le malanga le New Zealand le na tau nuu I au Kilani I le aso luas fulfa o te sema. Ai o le aso lua fulfitu o te sema na whai aile na test ma sani mo le wha mai
ma ua iloa fo i isu esu enga almta ngā luenga, o le nei tangata e iai lo na fsota inga ma isi tangata e to tolu sa malanga mai i lea lava malanga na afia i le vairusi o le Omicron. O lato uma ia o whaanofo e sea nei no fuanga wha apitoa a le MIQ, o uma o na whaia tui pui pui e lua o le tangata whai ngā luenga le nei ale e New Zealand, e to o valu i e tangata e vāvala lata maia o uma o na whaia lato suenga, ma e to fitu o maua wha ai unga e le o a wha ina i le vairusi. E le teimi nei o whapeo na whaanati nati fisota inga mo le fia whaamautu ina leo tangata ua ono a wha ina i le vairusi o le Omicron, ina o whaamania mai le to lua o tangata ua PCA i le vairusi i te tonu o New Zealand nei. O le tangata mua e peo na whaailoa mai e nafi, o se li DJ musika mai pere tānia e ngoa i a Robert Etheridge, e lau i loa i lona i ngoa o le DJ Dimension. E se furu aso sa whaanofo e se ai lea tangata ina ua taunu mai i New Zealand. Peita ai sa whea o ia ma whea ni whale ainga, wha pese whale kalapu, ma se pā i au kilani, i le aso luas fuono ma le lua fitu o te sema, ai e le i maua i le i unga o lana test sa whaia, lea na i loa ane wa a fia o ia i le Omicron. I se whailo inga le minsta o whea ngai ma le wha mai o Chris Hipkins, ma le autu stala na nafi, na whaari ai le whaanoa noa le li minsta, ona o le leo sta ia le nei tangata o tū la whono, ai maise o lona whaarua i solo ia no whanga, ai le i mau atu le whaai unga o lana suenga sa whaia o le wha mai. O le tangata le nei na wha moe wha fia i le whaalinga tele o le Rhythm and Alps Festival i Wanaka. A o le la ua le mawhai on a wai, wha pe na whoi ona le a wai lea lava whaalinga i a Lazy DJ e ngoa i a Friction, ma se li pese e ngoa i a Lee Matthews, o na sa so tai, ma le li le nei o Dimension. Na maliu se tangata i le pitanu o tau ai lewa uli ana nafi i na ua tau mia i lalo na ta male whai ngā luenga. Whaaria mai e leo e whaapena tupu le whaalawe lave i le awala o le Lyndhurst Road, pe tusa o le afo le lua i le aua uli. Wha ngā solo nei suenga mo le fia mau o whaamtalanga sao e tusa ai o le whaalawe lave ai ua tangia i udwa i li poti o maua e fōlinga na mafuli lea ta avale se vaenga o le awala. O le fo ila ua whaelo atu i le whaalawe lave le nei i le vaenga o le saunga le mui ngā renga po o le work safe. E ono se fulu la wha o mai fau o le COVID-19 fulu iwa sa wha mauina na nafi e le mtanga luenga le seifua ma lono ina. Wha alia mai fo i le mtanga luenga e to a fast food whaala wha i tangata sa tonga vitia i tonu o whale mai e au fi aile to fitu i le vaenga o ngase ti ngā ina le ICU. O mai fau nei e au fi aile luas fuma le valu i le tonu o le Waikato, luas fulu i au kilani valu i le Bay of Plenty, ma le taitasi i Rotorua, Tairāwhiti ma Canterbury. E se fulu tasi mai fau i le tonu o no whanga le MIQ, ia o lo whaanofo i se ai tangata malanga mai whafo, e au fi ai ma le to ono i tangata ua maua i le Omicron. Lea ua o tuai nei i le fitus furu balu, lea whai o tangata ua awhia i le vairusi le nei, o lo whaanofo e se i no whanga ia o le MIQ. O leisi vaenga o le tātou tala, na mo mori le whaawhetai ma le whaamalo whaabitoa le tamaita i pāle mia o Jacinta Ardern, mo i lātou uma ua whidiwhidia mo whaailonga tau o loa le malo, ai maise o tamaita i e to tolu ua whaaia ina i le neitau sanga i le whaailonga tau o loa o le Dame of the New Zealand Order of Merit. O la tau ia to tolu e awhi aile tamaita i o Lisa Carrington, o le New Zealand o pito tau ua le ta alonga le Olimpeka i le tele o na pine na maua i le na ta alonga o le alo waa. O le tamaita i o Sophie Pascoe, o le Paralympian o pito tau ua New Zealand i le tele o pine o ia maua mai i le Olimpeka wha apitoa. A to ai ma le tamaita i o Marie Shroff, mo lana tautua i ngā ruenga le mālo mo tau sanga i tele, e o fi aile taimi na ave ai ma whai lautusi o le kāpeneta, mai le awhi vase lau waru fitu, i le lua afe ma le tolu, ma muri ane ave o ia ma komisina mo ma ta aupu wha lilo po o le Privacy Commissioner, mai le lua afe ma le tolu, i le lua afe se fu ma le wha. O ia lau fwoi whaeronga tau aloa, to o tolu ni ali i wa whaea i nai, i le whaeronga tau aloa o le Knight Companion of the New Zealand Order of Merit, le KNZM, o la tau ia o le li o Chris Forelli, o le li fo mai o Jim Mann, whapea ma le li Maori o Robert Gillies. Sa sau no fo i te mai tai pāle mia mai e ta ua,
e atangia I whaelonga nei u whae atu I ala tau e toa se lau walus fultolu I le neitusanga le tā ua I le malo New Zealand o lo lātou sao mō le ati na e manuia o le atunu u maona tangata. O le tamaitai fo mai whaia onga I le Universite o Otago le fionga fau muina, Professor Whaafetai so poanga, e whaururu I eile lisi e toa se furu lima o tangata Pasifika ua whaia ina I whailonga tau loa le malo New Zealand mō le tausanga fau e pei ona whaalau I loa mai whaalau I tele I le so. O le whailonga tau loa u whae atu I le fionga fau muina e ta ua o le Companion of the New Zealand Order of Merit, le CNCM, ona o lana tautua I ngā luenga whaale soifua maloloina mō te ngata atu motu, ai maise o mea tau wa o ngā wha universite. Nā whailo mai ele minsta te ngata Pasifika, au Peter William Sio, wa ilonga le sao le neita mali I o Samoa e awala I lana au nanga wha whaia onga I le tonu o le onga wha fo mai o le Universite o Otago, ma e tele I ani swinga sa I e taula muai mō le soifua maloloina le leio te ngata atu motu, ai waise o alo ma whanau Pasifika e ao au ina I le tofinga whafo mai. Sa ave fo I whau muina ma whaatonu o le ofisa tu tonu o le waa o tautai mō le soifua maloloina o le Pasifika, mai sa te itai o ie le polkalame Fesosane ia fo mai Samoa mai tu es le lololangi, ia sa langolango atu ia Samoa I whaafi tauli sa whea ngai ma le tunu I le tausanga I luafis fuiva ma le luafe lua fulu mai tarui nei, sa ave fo I le fionga whauwina ma sui alo I o New Zealand e lango I le whaafoe ina o tui pui pui o le whaamai koviti I to tonu o Samoa. O isi tama whanau o Samoa ua amana ia I whaelonga tau o loa le neitau sanga fau, e awhi ai le fionga tui ta alili, vai ta wae sua alo e se moe, o ia o se whaamasino JP, ua whae I ai le whaelonga tau o loa e ingoa o le Officer of the New Zealand Order of Merit, le ONZM, ona o lana tautua mō tangata Pasifika. E whape foi ia le tamaitai o Sina Moana Went, ua whape nao na whaea ina I le whaelonga lava lea o le ONZM, mō lana tautua I wata upu tau I le pūrenga ua tele tausanga o ngā lue ai. E to ono Pasifika ua whaaya ina I le whaelonga tau o loa o le Member of the New Zealand Order of Merit, le MNZM, e awhi ai le sunga Alfred Filipina, tele tausanga o au auna le hoita mali I matanga luenga a leo leo, ma o le Pasifika mua na ave masui o le pūrenga o le aitele o au ki lani. O isi e awhi ai le tau whanau mula ulu James Potoa e Robertson, whaapea te maitai fo mai, Dr. Rose Namuri Sinclair, o te maitai Kiribati, ia ai whaapea foi ia lalo Samoa Alan Stowers, o le Pacific Easy Money, matina e to lua mai le at kuki. E to lima isi Pasifika sa whaea ina I le whaelonga o le Queen's Service Medal po o le QSM, mai isi e to lua wa amana ia le la o hoi tautua I le whaelonga o le Honorary QSM. Mai la whainga atoa e se lau walus fultolu o tangata ua whaamanuia ina I whaelonga ia tau aloa o le tausanga fau, e to se furu lima o tangata atu motu po tangata Pasifika, e au fia ai ta maitai e to se furu maletasi, ia maali e to whaa. Ua whailo mai e le alo tauta ua o Samoa I le ta'alonga kirikiti whaalewao Marlo o Ross Taylor, ia lana whaiunga I whaamawai alo ia mai ta'alonga whaitauina whaavao Marlo, pe a uma ta'alonga I lua, ia o le awhetau I New Zealand ma le au o Bangladesh. O le ta'alonga whaitauina mua e amata I le stonai, tae ao lea I le malai o le Bay Oval I Mount Maunganui. O le whaiunga Ross Taylor e malolo mai le ta'alonga ua sanga whaataua ina ai le totele a mai se le pulenga o le kirikitia New Zealand ia ta'alonga whaitauina I e lua ma le au mai Bangladesh. O le awea ia ta'alonga mawano le lei e le tau na toi mawai le tūlanga le lei o le Black Caps I le whaasolonga o aua le laulangi taru mailo na whaia ina tarua nei le ta'alonga whaitauina e tasi I le vāma initia. Alora winga o le asisi mai o le aua Bangladesh I New Zealand ei o le awea ma ta'awin sanga whaamawai mo le nei alo le tunuu ia Ross Taylor mai le ta'alonga o wailonga o na lawi lo ai o ia I le laulangi. A mai a ta'alonga whaitauina I e lua ia o na toi ta'alo leo Taylor I ta'alonga te itasi aso I le vāma Australia whapea ma le aua le Netherlands ia o le a tau whaiasiasi mai fo I New Zealand a o le I malo loli taia o ia mai le kirikiti wha le vāo malo.
Ma le tala muli whaia ina le au soka teina le Phoenix mai Wellington i aia 5 i le leai i le la ta'alongana po ma le au malosi al Kalapua Sydney sa whaia i Wollongong. O si koa umai 5 a Sydney na maua i le awha mua o le ta'alonga. Tu maua i pēr la le au sini i le tūlanga mua o le ta'amisanga ta maitai e pei ona whaanga solo ai nei, a o le au le Phoenix o lo tu mau pēr fo i lalo i le na o le tasi lo lātou ai mai ta'alonga i 5 ua uma. Se furu aso leo le amalolo ai le Phoenix a le whaia leisi la tu ta longa so ai e whetau iai ma le awa melepone whaia lei melepone le aso iwa o Januari. Whai wana nā o le nei vaenga o telefou. Se o pese ma fa matala o le tala malama ai tele foi sona o onga e onga i le tasa valinga i te tonu o le fa o le tanga ma fa malasia i nai pe lo ta ua o la ma fa le anganga o le tanga ma tau va a i le ra ai alona ainga ua la o le fa sau sili toi fai mai fa ma walunga ai lilo i si ona ainga o fuanga le tua Now let's get to fall and my mala my mea fa pena. The value and the fire and the meat I to show malava on a winga. Fushi saito is a full malelu of a tuma in a fa pea malela. Why for to iate on I on also for you watching. Tau pule lo is a hour I have say I male aina. Well I told up for you yellow fa pea umai lona ola. I let you laugh for in I lay a tuala na au na. Malato fata Ana sa fai malanga mai i le awala Tuina i le fale pui ai sai ai pe a le tua O ia whaamatala lo le winga o mita pangota e tō alua O inana ma ai ai loa va venga a le tua E o lawa i le miti a wharau ua na o ia lava na whaamatala Le tupulea ua maofa i le atamai o Iosefa Ua tofia loa o ia awa wa ia ino na ngavaa Iosefa ua whaamanuia ia i le tua i lona ola Ua fili e farao e whai o ia mapale mia Na amata mai i mea tinga toi kolonga lona ola nga Ni manatu iai o ia awa e mala mai le tua Whamanga lona i ona uso i le alofa wha le tua O se ata foi le na bea e whamao ni le anganga No te lawe ina mai ta ua mai me tinga o le ola nga Se whamana tu foi le na le whamatala miti moi ta ua Ke whamua le tua i le ta whainga malanga Te whaea ina ta ua male manuia Na amata mai i mea tinga toi polonga lona o langa Ni manatu iai o ia awa e mala mai le tua Whamanga lona i ona uso i le alofa wha le tua O se ata foi le na bea e whamao ni le anganga Te la veina mai ta ua mai me tinga o le olanga Se whamana tu foi le na le whamatala miti moi ta ua Pea whamua le tua i le ta whainga malanga Te whaea ina ta ua male manuia Ta te urufale atu foi male fia while langi fōa i e saunia O le tau i le na lau tau tinga Manuia le tau sanga fōu, si ufufonga o le la mua. Ma lo whaftai au nei whamnianga whona o le nei taimi o le tae au leu tua tala tato leina. Tolu walu lima lua o whatasi. Ia po i se fia morini o nalo whaanga o le. Tau sa whaure la tato sauni atu iai. O se tae au matango fie le tofi le mu ma le malu o le nei tae au. E mo i fo ia tonu o le o uli ua marosi mai le velo le la di Wellington e lava ia. Ia nei tae au vava ia tu tatu ofisa i fafo. Ia ese le matango fie le tofi le mu o le aspa i o le atua. Ia il tatu wola fo mal soi fo le ia so mboli mal tatu wola.
i le aso muli tolu sumatasi te sema lua fe lua sumatas moni famalo o toi po kalame no le ata o tai au ni tau sanga si au di fo tau sang fo so fai fo le tatu po kalame ya te le tatu pa anga ki mai le tio Facebook o YouTube ya ma si fo le falo no mo le tatu tu ai o nei fa mana tu nei te mi o tatu anga i fa un o tau sanga mai se was fi o le new year po tau sang fo sanga le mu nga wenga ne vo falo no tala le ne i tau ai tala to po le lua le fa la vele si tangata le na maliwa na fi fa la vi tono fa fenga luenga talo fai ya fa mana tu fo sanga le mu tono nga luenga wa fa ta mala wale o le minute ai fa le ano ye yo le minute na tu po fa la vela yo le si vai ngai e me sa vai nga to tawa ia wale to ma wa tu telefo la wa no ni tai pe folinga mai o tau mi le ri lan tawa yo esa ya ai a fa pe se tu langa fo ile a o lai wa se fa le tono tawa le ai na o ia la ye ia ona tamfa ele te tauna ngalua nga o ia tulanga ia wape o le iro ma fo fa pe ai wa po se pa u pa tu lunga siaki ai alu lalo e faile le tavale po tulanga pena ia o pa u ia to nga me fa pena o tau mi ai tavale ia ai e se fo fa no nei tala nei temi o to yaso ia ma to temi tau ma futa fi ma le ai nga ia ai tau mel tala ia mai o ngaruenga ia wa a faina o no le tulanga fa leva fo se ya ole tu langa le ai o le te vai tu le tala le no vai tau fo i ile vai nga le la to te vai ia fa pui le correction e foi le fe mai tono le limita sanga e o tu le lua fe ia tangata fa nga ruenga wa tu la i lu mole foi le mai loina ia la to ia mionga ia mionga i tonu ia no winga ai oni tu sol tu la fono e tau tono nga ruenga ia ai peo foi le la ve la lo foi le mo meu amio tau pulea i tu tono nga ruenga ia e pe fa pena ia mantu ka o pu lenga nei ia e matua e tailo foi su nga leo pe tu sama e leo pe tu sama su e no tangata il fa maoni o tangata nei e la to e o foi natu le ia maltino le pe to natino nei lo foi tino i to nga luenga ni ya tala le story tino le ya fatu mo e per tino leon al fatu mo Fatai mo fatai e wala fatu wa tatu nga luenga ni to tel tatu pasifika e finga luenga ia wai e li te to e sao ni to nga mionga fu e le tau man nga luenga ia me so le fa nga se o tu langa o mo meu fa mo nga finga luenga ia o le fa maoni ia o le fai onisi vai nga a fia i strata finga luenga ia o sta pule nga se ia le la fa mai e lu afe tanga to tono lima tau sa ia no winga e falling ia onisi la le fa mai o fa i nga nave o le ave ele warning au isi yo tu li ama nga lu awai o si o vanga fo i fe nga lu i fal pui o le tele o te me tala mai o nanga nei sa wa ina ila to e pangota ma yo te lo fo i le nga lu nga fa i fi fo la to nga lu ya fa malo tele alo mo fa na usa mo te mali fa la ngolo ngatina nga lu e to no fo pui ta si le nga lu nga ile malolo ile malolo ya fi na ya era tato leina le wa il tato to le wini wal tato leina ya ma lo so fu mo man lange ma ta lo fa lava ta lo fa ya ma lo ta lo fa le ka lo fa mo le fa lo sa se lo ai lava alo ma lo le so fu mo lange ma ya ka lo fa fo le malo tato tunu o lo ralam papa ao lo mo Wellington ia me se foi sai a pengaru nga tofi le tua lo la to no manu ma fa fare le malu so se fata fai taulang ia wale manio tato ai nga le nga talio lo tato tunu o sa mo ia lo ke vile ko i singi i Naro. Australia. Ya, malo le tawata. Ya, sa no mai mo le o fa nga yo ainga.
Ia, atonu wharongolongo mai, matou ainga, ia, na ia matua, ia loman vai oane, tina ia somalu loman vai oane, ia mai sei o uso tu whawhine, matou ainga umalava o lo nofo I loa hat, ia mai sei o Wellington ia toa, ia, mo le ato matou lo whaanga I nei sini mo tau uma, ia whapeona tatou aulia se tausanga fōu mani manuia, ia o a fōi ni a leu, mani maa sei fōi o nei tausanga tuai, ia whapeona tatou whaangalo, ia alo tatou wa ai luma mo le tausanga fōu. Matou lo whaanga ia mo le atu maa ua maurianga I nei sini mo tau uma, ai ma ia mai le matanga o fia mai o lua la ei, lua aloa ma lua ula. Tai. Malo mo whamanianga whaftai fo I le au mai tato pokalame. O lea se tala mai tato pitonu ma tato tunu inai sini. O lea tulanga le tau o vevela ia po lea fo tulanga le whamai po ua. Tau whaifo I lalo. Ia, malo lava, ia mo sila fia fo o tato tunu o lo alala I Wellington le mani sila ia kongu whakele inga whaamai ngi. O le aise sau lalo ale mele ia iwa aluanga I lunga ia a tonu fo I olo tau sila fo I niusa o aku ingi. Ia kalaku a ngafi masalo o le se fulu lua afe o sulu afe ia new cases. Ai so se mea lava e whai ia test fo ingi masalo pe ova male afe ka ngaka whakali. Ia sa. Ia o le maa whangaunga o anga whiwa fo I whawhonga mene atunu. Ainga o ngau fo I whaila ko test. Ia ngau surika e awa e ko au mai le whale la kale o ngole fiesi. Oko. Ia le mele ia ko akele o ka ngaka e momoi o, kusa e usu momoi o le mele whai test. Ia o isa ngaka e whiala ia tono la tauta vale la ele I kai ao o lu marikiu. Ioi. Le kokele o kanga ka foinge I o e test. Ia. Ia o le pe o le meanga ia ongo le masalo le ususkai fo ia kanga ka o isa ka le ai against fo ia ikui le manga o fai kui. Ia le la ia pe o le meanga a faila lau testing ia masalo ki fakali po le koru le faso kwa mo mele result. Ya, malo whaftai. O tēni no po o ia ian whamanianga na au tau au whai teste mo le tupe. Ia, masalo wa umar kaimi nga mau e kaimi o lockdown. Ia pe o le fia nga o le skanga ka hoinga nge pai e alo e uso whainga luenga. E sa o laila le kamanga, le fia nga fo fale ma apalai le kupe nga le malo. Ia nga kala fo I le inside o kaka I mau I le whaamai. Ia pe o kanga lenga staff among ia inga meanga. Ai o mala taimini. Ia o le koe mau ala meanga. O le ia o le winga la ukala ia a whape o le ki whainga ruenga. Ia o le laki ala o le iai o annual leave whainga nge kawai ia pe rua vai ato ia ke isolate le whale. Ia le ai. Ia, o kikiro le lang. Ia, malo whaftai. O le meta ua lava ia o tātou tangata. Tātou tangata Samoa, tātou Pasifika ia o e whaitui. Ia, po le a lava le fisoa ina o le sau o le whamai. Ia, a laua iai ia le tantonunga, ia, ua iai se vaenga o le tātou ola soifo maroloina ua puipuia mai le whamai. Ia, malo whaftai fo ia, te oe male ainga, manuia fo le tausanga fo. Tai ia moni lava le saunoanga ia kong ke ua umisa u kai mio whakari nisi. Ia fo, ia pei fo ia nei. Ia a kong fo ia le fo akele fo ia kaka kou ia pei e whaalong kaka fo ia ingi. Ma le o e whai kui. Ia, boni. Ia o le mea le ia ingi. Ia o le whale leo ki whainga rua ngai. Ia o le uwhakanga le kampangi kaka fo i e le i whai atui. A whapela e o aku lea so le
masinga fo ka usanga fo ile longa fai unga ele fai ku ya kanga kangi ia wa le wa be se le ko fanga ruanga ya ma ia wa fai ku ske o ongo le o fai ku ia ai avendi ya manoa ia mole ko 45 kai ile o tase lua malo fo ile tautua tunu malo le tautua matavela o la fai wina fo ia lo tautua ia me se fo ni solto fai ngaruanga ile nei fo tausanga tuai le o toe ko ngai mingu o mal fai ka waso ale ko o ngai itula o ngai kula ia ka ko audia fo ile ole o tausanga fo mal manuia ia ai malo fo ia o lua ia maneli pule tautua tunu ia mole tu fasta te le lava mole nea manoa ia fa soi foi mai manuia soi foi alo sa o vai tu Australia o isi ainga valu itu la tu e ki e fuala fa tu su le ono ta le ono le fia fi pe o fa le fia la e ele e ina mata no mo se uso na pona alu e no foi melpone na ola nga i sini ia so lua intena ma fa mo umalona toe na drive o la to malang fatamilo ia umalo sini na o le nga ia tu o i Brisbane Gold Coast ia e otu toe fo i sini toe vili malo toe o i Melbourne o tapunia o tapunia le lua tu le sini na i Melbourne o ia na i Brisbane ia le nana le na le failona na kolosi le vale no winga la o tau mai o matua i fat tele lava ia la lava tau fail malo ia o tu e la po tele ala to tangata ia no fa fetai ale wa mai fa malo fa mai amu ia o to fa tramo fa amu ia yamato mai esse to file mo le finga mai finga malo pui ngo o le usila ia le la o tu ki usi masina matua fia ki usi masima ia fia e tangata mato ia le la polo ka fo ia tapsia fatu ia fa ia fo ia o to tele Australia o vai ati o kilani wale o me ila to le lanu moli e pe e talo sfulu ana po e mo lo tangata to no fa fia so halu nei tai au ola ia o te lo tu la kana la ia e pe le o le la tato wanga ia so fifia ma ia tu folta son fo e le vota pena tato malo e fai tu yo le ngatu pulanga le sfuta sita usanga lima tu sanga ta pena vo ia ma tu ia wale vengo ta mete fai ona tu tui o te lo afa pe e fai tia ia manatu la fai manatu ai o mai tu fa ta si vai le ni usila te mine ia tu no i fa fol para tia o no i ele tani Amerika te le tanga mo wal fama e ono so tatu tu no e le to tele se auto te e ia al passe no auto te e vai le o se la passe de tanga tu i vai nga uma lusi o le tai vas fu wale ia do ngole se fu passe no auto te na ia e taulan fa time mai auto te e ia la to ia lango wa o tatu ne no le lango fu fu al malo le wa mo e mer sa lo tonga la to ia o nisi ele o fai tu o no mafu anga te tau ia pe o mai tu nga o mawai fa tu ina fo ma ia e te tau fa tai to tele fa tai la to ino stai fo fo al malo le usa o loto i taimi nei fa no va pene ia o maftia i loka o ai pauli alo fanga le vai nga le o le fa ia to fa ma la to ia ta ai a o nei na fa sanga le malo e matua i tapu ale tu langa o le fesopo a io o tangata le fai di tui ma tangata wa umar fai tui ia ona le lo po fela e wanga ia wa o na le winga la tala e o ala no fo fai tele o lo ia ia le malo si anga le malo e fai e ona tapu vai ngam e o i mata fanga e o e le fai se tangata stotas mun tangata to laiti o no la to te ena la le vai nga tu wa ta to fai tau pe ona e ta o te mi fo le wo olivas full percent e tangata o mali di e fai tui ala nga solo i se fai tui no fela o fesili la afa pe o no te fa tala tupe ya o no winga e mato ile no po fe no winga no pa no so fo na o lo wafa na lo wafa le so fa fo la tonga la o to no fa ele fa na eto ya no se me lo yenta te stote afa pe o patata inga o ule fa tala tua o ena le tu sta yo la no ne mo le lo fa fta ya o salva te ta yo lai fta ya o lo sta ina le mo sa o tonga mat o une le sta ya la ta o le
Talo fale, walau. Talo fai lusunga ile. Sunga ya wa o nei tai au fo. Ai, salama. Fo manuia. Ma lo soi fua. Au fai lo tus. Ya. Ma o le anganga o le nei ya so le whawhitai. Whawhitai le tua o moni ei upu le toi aso nai mua. E sa o au sili lai. Sa, le se, sa o atu. Sa tau whamawai atu le luas furtasi. Ia e sa seilo i atu le lua afe luas fulma lua. Ia, ma lole ngā lue, ma lole ono tai. I luas sunga o whatau tai le polkalami le nei atu. Le sunga le ali ipule ia afamasanga. Luas sunga ia wao, ia sunga ia tasi. Tui tolo waa, whaapea savalina ma ana. Ia e le ngata fo i lea whaapea mari. Ia le au whainga luenga tatofi le atua. Mafutanga fai se au whaapea le au whai polkalami ese. I tiose mga luenga. Sa whianga iai tau longo mai le mamalu o le atunu. Ia o a inga fo i mawo mamai o lo wha longo mai. Ia tātou maua se tau sanga fo manuia. O a fo ini whale tono le nei tau sanga le amawai. Ia tātou whaatea. Ia tātou maua se tau sanga fo. E wa ai tau la i lo tātou whaola le pepe o Christmasi. Ia o whamanuianga nā i lo sunga le nei tae au fo. Whawhitai lava molo a wenoa. Sunga tu fue. Sunga a silia la e. Nau whalongo wa peo le feo i fua tangata i le aso nei pasi pe sa o lea tala te ua se. Ai, ia la fesili ole peia la sky au peia la so new ia ole wat vale aso ia la ole malo lo ia que tama ole ai va ia e tanga o lo pe lo fiete la potesa bueno alo te telefone tina mo lang mai fa sa longo le tau sanga to lo fa tu lu ma le tama ai nga mo fa lau ia manuia la sa sanga fo ia manuia foi sa ni ngole a penga ia le pona nei au sona siva o tu foi lo le ole ateli fo tuanga ya lo fatu lo fatu ata spese vai foi va vi fianga ta ya ole to lu sul 5 minuti on tale ole tu la se fulu ya tato por kana fa to le wo le mai ile tato no se fulu ile ta ya ole usmel va fonga ya olvi il no malo si le mo so vai
Ia malo whawhitai dei whawhiwhianga o tai au. Ia o tapena pena atu ia le. Nea tunu i sauringa o le whiawhina nei, mto e whaataunga o nei aso. E wa o le ese ngale o le Christmas mal tau sanga fo tala ia whale o loa. Ia. Ia le Christmas i pe e ulia nele so Christmas i o tele lo loka o mo whale o loa. Ia. O wa peinga o te rile sa tala ili Christmas. A tutongi la le sala. E ile sala e tutongi. E matua o le vaenga le. O wana o fesi whapea. E po le meo o apalai la tau se. I se pe mitem whaita tal. A whapitoa em whaita tal. Ia po le whaia ma le mautinoa e whaita tongi sal. Ia, whaina tutongi. Pe a wheta la e tutongi. Ia le na. Ia ai mon o wai o le alava tatou tapena pena tua mo le whamoe tae au. Mana nei. Ya na o tau pati mai pel tatou tu langa foi o tatou famunia. Alo sei fu tatou lau talo fa. Se kua manuia i la lua sunga o lo tila i mai foi ne tai au matango fio le tua. Tai lava. Fere sa ulo valau. Le vala au e anga ia tinei sa moa. O sole. Oi ya ho. Feo sa moa le te vala mai ai. No i nei le au va. Sole. Ya, so faeri. Ya, malo sei fo manuia. E masani ala fa longo mo tato litio. No i masani la wono u fa longo atu lo si ponga matango fie tai au asa. O la wala na te mai mo mai ai. Lungo le tusio poli o me vole Facebook. Ne vai tusio poli. Sole. Ba lo fa fitai tele ala lo fa longo mai fa fitai. Tau si o ngata tu mo e si o ainga. La la vona pa longo atu o le fia mawon tala ho ia mai ngai na tunu o lo au mawai na tina matua. Ia pa pia fo ina na o lo au mawai na ya o nga mga luenga. Ya. Platin ale ale ina pa longo atu la vai ya ya ya. Ja, fa tai. Ja, wat tu leva no moni o lo fa nga to e fa lista le muli. Ia fa tai la vai lo sunga. Ai mātou te fia whaamani atu le tau sanga fōsi o mātou tina matua ia mele tā vōrua kia sanga kalapu o lo o au mawai nai polua ia o le atu tāna mawai atu nei tā whailonga i nai le vausku tau sanga o lona soifua mātou whaamani atu o mātou tina i lona atu soifua ia o te lolo o whaalongolongo lava le tina ia mele lua si ponga ia sa ia e te whaamani atu ai le tau sampo tina na ua lava lo soifua lau le awale sa tau mafutanga talo le atua ina ia iai sa sampaena tātou toi wheloa i maoe si o mātou tina mātou te alolofa tele mo oe i whaapea fo i leu te o ia motu ia mamele ia e mai te o nai whanau o lo o au mawai ma si o mātou tina Pamania tu po ile tau sampo le tina ya paatalau ya male ainga o milima leota filimu male ainga ya mai te po o le tina ya upu tauti utialo male panau le tina ya kalameli tu maunga ya le tina ya su male ainga ma te o polo fatu mo o uma to tele na wa o tolo wa mai nai pondua ya ai o se mi tamsanga ya ta to mo fa tasi se tam po le mu ya malmanuia ya la poni le ai tani de man le anga na wa fe man wa ta ya sanga ya ni ai on sai ya ta to mo fa tasi se lua fe mal lua fia malmanuia ya tato malanga fa atasi male tua man ya na tau sang fo la tato wia pa man ya tu fo le tau sang fo mo lua sunga ya wa te swan la i mai po ni ta ya na tu no malulu au mawai ya man ya lava le tau sang fo pa tai mo lo wa no fo ya le tu wala leina o la se nga o le fai Christmas mal tau sang fo ni te mi sa mo ya no mani tangata sa mo malanga tu i fa fo ia paule va ingale nei ia mātou sa mo uma manu me hoi o la o moli te wisi mati o lo o whailonga ai ia male matango fio la la whangata itas ia o se upua ia wale mana ia ona wale
papa au mai nei ai ngolo au maua ya te no tu sa pele watu ala foto watu pepe sili atu na wa au mai to tapena mai foi le mai to tau si pe watu ya mo ma sangi le mativa male ma sangi fo le tangori mai le aso male talo fai o umalale malo se le credit asitina ya se me sta popo mo mal tato wala au mai Samoa ile au va ya le au fa ilo mai ya lo fa anga mo na tina ya me se nei ai ngolo o ma pa au ni du sila sila ya mele fa no mal tato ritio no fa tu mo tina mele le no fa mele wa ngela va mo dio foi lo valus fulu tolu sanga le vason te nei ya ona I pa anga il tato ritio le au matua to tina matua fa tai ya fa tai fo tina no vala au mai Samoa ya o mana ya foi o se me alo fata wa foi le male fia le alo tu ye tina ya melema ni so le aingo fa fonga tu elo fa nga me Samoa ya o ma faio na fa longo tu si fo ya ole sala la o alu le la langi ato tato fa sala ya le o fa le o mo ye fa mon yang le fo to sa fo ya fa manu ya fo ya te tina Samoa no vala au mai ya ma fo ye oe male mal tamam le ainga mal fa na ya se to sa fo fia mal manu ya tai o aso ia sa tatu tau vili sa moa e asi ainga te mile o telefoni sa moa te mineila e matua i matau tia le vavave o so tainga no ingo tatu ainga le sa moa e le tau vili tatu ia I fafu o le taimi o la tau e vili mai whaongale messenger o isi au wala fui I wale umaola no sa o loto e vili mai asi mai ainga I fafu wa e tala noa le vaenga le a tatu ma fau fo I le onos futau sanga talwai anga limas futau sanga talwai a fai o le vaia o le rua vaia son tene matua I pisi fale mele tusi ei fa ia lo fa tusi lo fa anga tu tonu le kat Christmas ma le kat avelolia ia matua pisi fale mele sa mo le momo I tau tili vaina ma ia le asio meli masoka ia na fa solo mai ala ia le mo telefon I fo ile fe ave ia ma ia le wo ma temine ia le mata mai mai mo mai ia wa le ngata foi na fa ga lo ma le sum ia wa messenger ia ia so ta inga fa tele va ne te talofa so I fo me ia ya ko mo ia le suga foi o foi la un kala nei ma lo la va o foi le suga mole mo lo suga khau malo seu mo ka fa malo se foi la fiau o mantaio va lo mo ia va stai ya le yo le tua ya va ya ku le pi fa mar mai la pala si ki mu ni yo ki la ya ai ta ku va ye peare de lo fore li yo lo e ke lo ya lo suga ma ya marka ku ngai o fasila tu asili la licença va payer se o malanga I America po ho u sa tu va ia tu mai mo ia va taila le o tu mo fe lo inga tu foi lo tu foi ya foi ma sa wanga o le me fi ma la ma mo si le fia wa le va ku viri ya ku le mu me la le ai kalima ya fa mo le fa kalima mo le ai e o ma se po kala me ke fi fa so ku ai e le mo fa nga kalima ya si e ale fa fe kai wa mba wala va go o le wa sa ku ai se ya fa fe kai ya ko mo fa pe la vole wingo ga ko o le mela le mo fi ma la mai la oficilia e ese go mela e vili mai e fa fo I ya ma ko ai ese mela le ko ngai wori ko o le numela le o le mena tu pupe wa to ne le to le por fava ya so le anga ta telefone o ai e fo le na tu le office ta no I tu o le to lu va lu lima lu I va fa al telefone le anu mo le ya le to lu va lu lima lu o fatasi lua iva fa telefone ta no I tu ya o wa o lo ke ma ka la kivi ya lo supa o ke va ya ku le la le mai o lo supa la supa ai o ma wa ese le ma ya o le o ka no le ri aftai tu sa ta to le o ba la fala me la la ke lo le kilometer ya wa o le kilo ku ya pa wala je se ngala nga wale o la nga ku le o shi dia ya
Ole. Ya le ao suga ku. Fa manianga mai le langi foi le. Aga pa pela le wa ke la ku la ma ka no pa mai ya le ao ku. Ya sawa ere ku mo ina le di yo ka aku ku. Tu sale na sa ulu mai fa le tu ma wo le. Le ase tu langa se montafa wa ile le tatalaina o tou le suinga le wa ile la numoli o le asa se di poti mai ole kuranga le wa ia ya ko ngole ko e po se si la fia lo suba o wa talwai o le ngi alo ka u ka ko ia le famba e ma ka o kia foi le ma ka o kia foi le so ga mai ga ma ka a pe sa uska ia ka ngaka ma la ko fa ro lo inga kura fogo ma me au se pe o fere leia lo pe por fere leia ga ho yo pai kui o fai sa ia a wa umbi ka lo fai o le me ko ka lo fai nga malo ka lo fai le ile la ngai fo mai ma nga wenga pai te wa so fo malo lo inga wa ka wa nga mo su ka ko o fai ni jakima o nga fa ko ko we fa mai o la sanga fai age lo taung ala o la ma kulanga o le mga ko ka ele o kilo ka le lu mga ile mele ma o ye ile silsila malo ala kilo mo ka mi ngai ile me ma sangi ka hola ba ye ale dingi lo taung ia ko se o mo sa o le fo se ngau le loko le mele ka mo fai mai ai a pa wale le me fa kai a ko funga o nga le nga ruenga ka longo lungo le yo ai mase po so se ala le fa pe nga la ko po le nga a wa ga le ma lo se ko sunga le mele ka longo le ya kai lu a ke fa fu kai a e u ya ga ku fa malu fa ma ya ya ai mai ka ya ga ka ya le la le ma nga ya le ko nga ruenga longo kalo mai kalo longo e fa pe nga ya o le mela nga ya e ka la wa o ma te mi iska kala la ka wa nga mo la ba pai ku ya pero se kari aku nga ma ga ya ko pia po mo do ni malo sa tauna le fiu to pitonu ona lewa tele tupel malo le fa alo e to tongi o to wi no to fai tui ya wa pe ma to Wellington e fa le se tupe na ro ya tele tupel nana na fa alo ta wa na wi tangata e fai tui ya e ma ro fa tai o mesi ya na wa tala tu o to tu lango le lanu modi ya ya tato wola fa tasi ai na ya mo le tau sang fo fie ni vai tau ke kai sibia la e mo le sawanga pa wa le me vi fa sa o la sawanga sibia la ya pe la ki se ku pe ngaru ya ko ala le aru ma ya ka ko ole po ya aru ko ngai ku pe le va pe ngai ngar pai ole me nga e au ko fa sa ole ngai mo ha we pa awole pe le piko ka ti na ku le ma nga pe ngaru ye le ki ku ke le ya bali sa ole ya tele tu pe na lu na tele tata mai na ya sa no mai ya mo ole fa ara to so la ko ke le ne yo ki ra mi ro ngai so no vaya le yo lo faga ya pa que tan quiere la me do a lo tu la ha ku pueblo si bien por la agua y voy caao ya fa que na como moria ku ka lo paga y a lo suga ku fue ya pa que foi lo suga si dia la ya mo a lo fa mo yanga mo lua wale nga ruenga ka ku ni ka sanga ile ponga le bua ya male maru sa bo le ngai ku le konge ma ro foi le faiwa ma ro foi le mo sai ma ro fa ko ya le au ko nge yo shanga ya le au ko ngi kula ya nga ka u pa mo le nga wenga alo fornia le ku mo bo ya ku lo so ku ile le fa u ngi ka sanga ya mbawa se ka sanga fo fi mal manguia ya fo ya le inga lo ka ko pa u si lang ya mo fa nga mo ri ku ngai au kilangi so ma inga ya mo se foi lo fa nga mo si ma ku inga ya inga ngai i wori konge
ia ngai leile kua il kamama ki nga ia fangonga mai viringa ia ai mai se foi sting o loa ia ngai leile tua famia ia lo so ifua ia ai mai se foi o se ora ia ai ka nga foi ki nga ka wa mai fa ngau alo fa ku mo ko alo fa ku ia ka ai ma Rachel ma ai ngau malaika ma mele ma fa ngau ia ai mai se foi o ko ma afa ma fa ngau ia ngai leile atuai mas konge le uso ya komi masau mal fa ngau ia mai se foi o pai mal ko rua mal fa ngau ia o fa sau mal ko rua mal fa ngau ia tengange foi o chini ma venu mal fa ngau ia le ngale le le tua ya ko uma sau kia foi ma ko rua mal fa ngau ia le ngale le fa mu ia le tua ya ko bo skau se ko pia mal manguia ia le foi le tua le tunga ya kongia ma Rachel ma le whangau ma le ainga ia e maise o le asi ma ai leisa ma le ngau whaaro ma le ainga ia o ki ngā ia whaunga ma le ngau whaaro ia e maise a ainga uma i Wellingkonge ia i le ranga le reima le alofa o le atu kako maua whakasi se kausanga pou fia ma le manguia ia o whale arupa uma lava i so se kafa o Wellingkonge o ngofo ma uma wai o alofa anga ma fa mauyanga o kausunga fo mo bori aku ia se mo kapa o kinge bali o rua ma fa nau i gei au kilangi anga le leifo ile atua ile apostolo i sunga ya kome masera ia maisele mo fuaro ma le kale sia unga i polua ia fa mauia le atua i le fa iwa nge kausanga ka ko mbaua fia si kausunga fo muia ma le ia fia ia a manguia ile atua mo ka ko ia oro fanga nga mo fa ro ku fue ma siria la pa manguia kele lava le kua ia lu sunga ia wa foi le kau ko inga le ku le ngai ku le ia ku ngi sira ka ko ngopia yai ia mo se kau ko fo via fia ma sei fa iunga manguia ia lu sunga ia mau sa o le fale pra ma ga sole au ngai yo se si me o sa le pari ia sa o le piola wan tai se o rua ma sa i menga la ku o le pion a le lam si sa on ia sa tai mo la ku ro fa tai ia mo mo dia tolo fa anga ia te oe se montafa la fio ngala lo sina ia mal faltua mal no fa na foi pitunu o kilane me se foi o le mamalo tatu o tunu o lo fai on fa fonga mai fa taimo fa moniang e le lava wa no foilo ia tatu pitonu nei Wellington ia i lo fonga la fo wa fa moniang fa manu ia fo tau sang fo i le fia male matango fia male file mu le tua ia te oe male ainga ia e manatu fo i o le wa ia fo le fai ungol tatu po kalamele atole tai au ia e pe ona iai mai le tu la fitu se ia pa ia le tu la se fulu mo mole to le fa malo mo le fa tai tele tatu atunu ia me se fo o pa anga o tatu po kalamele atole tai au o le tatu to programe muli fo ile nei tau sanga mo moli fa malo mal fa tai tele ila o to tapo inga mau mala to tapo inga talo ia wa emanuia i fo i favor nei tau sanga ia ai to fa o pel tau sanga fo o lata mai ia mole fa malulu fo i pa i o tatu tunu o le a fo i sa matou tala o sa matou la fonga o se amionga o le tau tamari i la o tau fa fofonga o le tau tamari foi i la o tau sila mai lungo pe au ngaru le ia mai atu fue fa pe foi tasi mau nei ia o le atol tai au ia e moli atu foi ma foi ma lui puenga ia a fai wa fa ina so tau fina ngalo ia fa te atu ia le luafe lua tasi manion fa le tonu ia e matou te mo ia pe la o tau talo ina ia toi amatalia i foi nisi fe au manisi ngaluenga le tau sanga fou ia wa lava le tau tua fai pe pa ia man malo tatu tunu ai mo le taimi ia manu ia tele le alo atu le tatu tunu ia ile lua afe lua sfunu ma le lua o le atatu au lia faftai tele lava tai e nan fai no to tatu por kalam fa to le sfunu tasi o il tatu saudi ngalo tu fa to le foi o le tau sang fo o tapi na ina le sunga ile fai fa to ina malo no pensione ia risati Reverend Elder risati son ete por kalamela na fa to lava o le tau le sfunu mo le tasi ne ya so tau wale lima na le fiafi tato fa salonga ia al pese nei tau runga to foi por kalame il le taimi fa mangal mai fa tai tele lava
tio ua tato whanawai, ua mawhai o na peso o tai ai. Ua atu e nei le whanga i moa, ki lonsu e manoa Samoa. Ki lelei tio ua tato whanawai, ua mawhai o na peso o tai ai. Ole tai au le tala lelei, walai o le tato penei, ia so le pongisa o mea umana whaingata. O nei tāsanga ua tato au lea mai, i nei manui a ua tato maua mai. Whanga i pāu, uai noa ai e a tato whana, e sa ili malo na i matua, e ai le si whopoma o le lau mua. Wala lau nei o le whanga i pāu, uai noa ai e a tato whana, e sa ili malo na i matua, le si fofo male la unua. Ole tai ole tole lelei, walai ole tato penei, ia sole pongisa o mea umana whaingata. O nei tāsanga ua tato aulia mai, i nei manui a ua tato maua mai.
te la e mea umalawa. Amo ia taua ilo tato fi mai le atua. Na tafa sino mana o lau ele mawhanua. Malatanga nu whapea ngai whanua. Ai maselenga ngana wai a whoa I fua. Alitai o ne nu, pe a taunu mai se malanga. Tua o le malo pe whae foi ni suafa. Ona mau tua leo lenga nana, tula whalela na whau tautanga. O whae longa nao leta mau a ringa o la unga ngana. Amo ia taua ilo tato fi mai le atua. Na tafa sino mana o lau ele mawhanua. Malatanga nu whapea ngai whanua. Ai maselenga ngana wai a whoa I fua. Amo ia taua ilo tato fi mai le atua. Na tafa sino mana o lau ele mawhanua. Whamalofa tai o le whawhonga mai le tautua le nei a le sifonga le laumua, ia na whasa launga fo le tai au le Asafarele. O le toi aso o le tātou fōlaunga le masina le nei o te sema, ia aia fo le tausanga lua afe luas furutasi. Whamba whataitele, whamaloa tu le tātou tunu ia le mafuta mai. Ai o le taminei o te fie whaino atu, o le usi mai le whawhonga i le saunoanga foi, le fionga le lipule, le whatonu le tātou di tio le fionga a whamsanga te alu mores. Ia e whatau fo i ngā runga whai le si ufonga le laumua. Ne tausanga lua afe lua tasi. Ia mes first 5 times whamanuia. Ia mo le mamalu o le tātou tunu. Ia usi mai le whawhonga. Ia, ia te au le awa male mi ngau tele e whai e tuaisina li poti mo ngā runga whai le si ufonga le laumua. Ne tausanga lua afe lua sfuma tasi. Ia vene awa no e whai ia umsui o nei, ma le matou au whaasala lau i le si ufonga le laumua, i le ia Sabelina Casiano, Tuafue Fiso, Mari Faivalu, Lawano Ati I Lawa, Tasi Maiava Tui Tolovaa, Sidiala E Simona Seuman Tafa, Ana Whaasolo, ma Cherry Tapumaya. Ia whapea fo I mai la tui sa mo I tase Salem Sam ma af masanga tole a foa. E wha o atua se mātou wha mtalanga I le tato au wha fonga. Ai misi auto o maua mai e tato mai mo mai lunga o penga so ta inga I le YouTube ma le Facebook. E o tis wha mtalanga I tu sai mga luenga si ufonga lau mua po le Samoa Capital Radio mo le lua afe lua sfun maltasi. Ia le malo Samoa I on tūlanga whaalupe. Pa I o whaalulungo e ka le sia fia, ma le au whainga ruenga pa ia le tua. Tupu mai le au fua le loa, tūla mpono o le atinu. Ia le tupa o tina whale tua me tausi. Ia e mese tupu langa talavoma whanawiti. O pa anga si ufongo lau mua. E ma le Samoa Capital Radio. Whatalofa fo I o tato uso maisi motor Pasifika e whaafonga mai si ufongo le lau mua I ele atukoki Ayalani, Kiorana, Tonga, Malo Lelei, Toke Lau, Talohani, Fiti, Pulominaka, Niue, Whakalofalahi atu, Tuvalu, Talofa. Ia mātou tamantua vo tātou Paulo Maori Palangi. Kia ora, warm Pacific greetings from Samoa Capital Radio in Wellington, New Zealand, to all our listeners here in New Zealand and around the world.
Na amata whaasala lau si ufongo lau mua po Samoa Capital Radio Lona Officer 4 i nei i le 5 sutasi man Kevin Avenue po rua le astolu Julai tausango mawai lua afi lua sifuru. Sa whaasala lau whaatasi e fōta to i longa le tasi o ono tesi ma le tasi wha mō whaapea ma le Facebook Live i le aso lava lea tolu o Julai lua afi lua sifuru. I le teimilia wa afia mpangaatia nisi o nuu tele o le laulangi i le COVID-19 ai manua mitimiti New Zealand. Ai o mai le asfulu fitu o kuso lua hafe lua sfulu matasi. Ai maua lo New Zealand le Delta. Ino vai leo aso e se lau fitu sfulu o le to yes COVID-19 i New Zealand atoa. O le vai aso mumuli nei o le lua hafe lua sutasi. Ai o le ua maua fo i New Zealand i le Omicron. O le isi fo i suinga o le COVID se fulu maleiva. Na amata mai lava mai le masina o mati lua afi lua sifulu o na whaata ua ma wha mua le si ufongo lau mua. Whaasala lau ngā whi au ma polkala me whaatau le COVID sifulu iwa. E o mai lava i te taimili nei. Sa mātou tamu whai e wha amana malama wha amatalanga o le COVID sifulu iwa. E au wala atu le i whaatanoanga o lii ma tamaita i fō mai. Sa whaatala noa to fo scientisi ma le American Institute of Medical Research. E wha o na whaatala noa atu Professor Graham Lacrosse, le Director o le American Institute of Medical Research. E wha malama le COVID-19 mona suinga e iai le Delta ma le Omicron. O ia whaatala noanga po interviews na tai tūla le umi. Ma sa wha malama mai le awhianga le tangata e maua le COVID-19 maliva. O awala e pipisi ai le wha mai, ma mea e aro na tātou whaia e pui ai tātou. Sa wha matala i fōi ma le ngau singa o tui pui o loo wha ngai le lalolangi i le taiminei, ai meise le Pfizer ma le AstraZeneca o loo wha ngai New Zealand, Australia, ma moto al Pasifika. Sa mātou tā pām tātou inga fōi le soani e tai o e kālesia, ma le hai komisina o sa moa, mō sa unaanga whaamalo si au, mō tātou tangata ina ia o e whai o lātou tui pui mo le COVID-19. Ai pangalia, e oi inei tau mwhainga uma, ai olo iai pē nisi o tātou tangata, e le whai o lātou tui. I o leo iei sā le mālo, wa amata wha malu e awhia i lātou e le whaia ni tui. O nisi o wha malo lo mai ngā luenga, o isi o le talia i mawhtanga e iei lotu ma fontanga whale e ka le sia. O tamaitia o ngā mai le 5 tausanga ngā i lunga, o le ale mawhai o na awai ta alonga i tausanga fau, pe a o atu i le aso se 10 Januari e le whaia o lātou tui. Mai a tonu o le a avea sānei, ale malo ma fale whinga luenga, o le a whai ei tui o tangata uma. Sa iele i taltununga o le tausanga e lua awhi lua sifulu, e tūlanga ese, ina ua maua le lalolangi i le COVID-19 maleiva, ma mali liu ai le whaita wafe o tangata. Ai pitai o le swinga e pe ona iele Delta ma le Omicron, i le lua awhi lua sutasi, ia utulanga ese e fōni ni tautanga. O nisi o swinga i whatinongo ngā luenga Samoa Capital Radio, na amata whaasala la waita tau ma le masina o mati, i le lua sfulwhai tūla i aso umal vai aso, i lunga o le Samoa Capital Radio Net, i lunga leo le interneti. O le masina o kuso o le tausanga nei, na amata whaasala lawa i fōli Samoa Capital Radio i lungo le YouTube. E o whaatasi ma le tasi ono tesi ma le tasi whāmo, e whaapopo i le Facebook, ma le Samoa Capital Radio app. O le whaingo fi o whaasala launga i lungo le YouTube, ma le Facebook, o le ana mawhai ei ona outou sirisilane i interviews, po o whaatanoanga na whai ele au whainga ruenga, ma nisi sa iei whainga tui i Porurua, Newtown, Kilburnie, ma le Hutt Valley i le nei tausanga. O tuinga na whai asto nai,
sa whaasalalau atua I fo'i ma le tātou le tio. Ina ia wha manatu ma una ia whaingo tuinga o le COVID. O le tausanga nei na amatai o ne tuwane I lunga o le YouTube ma le Facebook ata o Paul Kalame o whaingo ino wainga mai Samoa. O le whanaunongo le nei Paul Kalame ina ia au mai Samoa I tangata o na nofo I whafo mai o Samoa. A wā o le mawhai o na tātou malanga atu I Samoa o na o le COVID se fulu iwa. O le asonga fua aso se fulu tolu o le masina nei te se malua afe luas fulu matasi na mo I whaasala lau mai ai tāse salam se mai Samoa I tātou studio I apia mo le taimi muamua. Na whaapipi ai ma le fiber I le aso luas fulu tolu o te sema o le tua inga malosi I angale mo whaasala launga. Ina ia so longa le lei whaasala launga mai Samoa pe ala fotu ia tātou whaasala launga I whaafoe mai I Samoa. O se tasi le nei o miti o tātou komiti whaatonu ma le au whainga renga ina ia mawhai o na tātou whaasala lautu sao mai Samoa. O le aso lulu o le vai aso nei na mau wai ata mai apia I le titi e ngā ta avale stasi o le team po le au whainga renga tā sesa. Ma e mawhai o na e mai mo iai pe ai alu lungo le YouTube po le Facebook. O le po o le waloanga o le tausanga fou o le amawhai o na e mai moa I ata I lunga o le Samoa Capital Radio YouTube o whaalinga o mea whaapapa mai lunga o le maunga o vaya I apia. Mo le anga I lunga o le tausanga lua afe luas fulua o le aiei taimi e lafo atua ia tātou whaasalalonga I Samoa I le awauli. E iei fo il wha moe e whaima iei fo I whaasalalonga I astonai. O loo whaawau o na taamilo tāse salam sam e pu e matuane I lunga o le YouTube ma le Facebook a tātou wata o vainga mai Samoa. O le ai fo inisi swinga mo taimi ma nisi o a tātou Paul Kalame I le tausanga fou. E iei fo I fuafuanga mo fundraising po sa ili ngā tupi al tātou ofisa e a mate le tausanga fou e whaatau oiso tātou fale motu. Fale ofisa motu. O le tausanga fou fo I lua afe luas fulua I le masino uni e a toa I le tolus fulu tausanga talu ona whaavae ma whaasala lausi ufongo le laumua I Wellington, New Zealand. O lo le stala ma whaatino ngā ruenga al tātou si ufongo le laumua I le ingoa Samoa Capital Radio. O le tausanga nei lua afe lusu tasi I le masino Novema na whaamanatu ai le tio whaasala lau New Zealand. O le aso sful fitu Novema afe iwa se lau lusu futasi. Na moa I whai ai whaasala lau I lungo le tio I New Zealand. O le awha I lo atu fuafuanga mo le whaamanatu ina o le tolsu tausanga o le tātou le tio I se taimi o iluma. Ia Samoa. O le nā oto atu nisi o ngā ruenga si ufongo le lau mua po le Samoa Capital Radio mo nei tausanga. Ai mese le amatanga mai o le whaamai o le COVID I le amatanga o le lua afe lua sifulu e pei o na awhia I New Zealand ma le lalolangi e o mai le teimi nei. O le nā watu ai manisi o fuafuanga mo le lua afe lua sifulu ma le lua. Ia awatoi nei o seanga o na tātou whaamawai atu le lua afe lua sifulu mantasi. Ai tātou tu vai atu le lua afe lua sifulu ma le lua. Mai e awa e on tātou vi ia le tua o na lana tau singa alofa ia I tātou le nei tau sanga ese o na le whaamai o le coronavirus. E ui into I se nisi o tātou au whaafonga ia manisi o tō mai moa ma sa mai moa mai lunga o penga fsota inga. Ia e misi nisi na whaasoa mai a tātou Paul Kalame o na wala upa ia le tua. Ia ala o tō tele pia I tātou o lo tutoi. Ia maua pelea nganga o whaamawhana whananga mai le tua mo tātou a inga ua wheel malanga ale maliu male oti. Ele nei vai tau o le soifuanga. E mamoli atu lau whaafatai whaatasi ma lau whainga ruenga I le tapua inga le tātou au whaafonga I le lua afe lua sifulu mai tasi. Tau whaasoa ma le awa e amana
amana ia ele manulau tia si ufongo lau mua. Ina ia whaia tātou whaasala launga ele whaaloalo, ma le awa whatawhata. Mamoli atu fo ilau whaafitai tele i whaipol kalame uma si ufongo lau mua mo le nei tausanga, whaamalo le ngā lulue matavela. E whaafitai fo ilau whaipi sinisi, pule ngā nuu, o au nanga o le soifua maloloina, o le University of Victoria, o le mitanga luenga leo leo, ma ainga ma whaala polpotongo, paputonga, ma mafutanga mo le whaatupenga o ala tōpol kalame mwhaasala launga. O nei pol kalame na te lelo la tau sao mo le whaafonga anga ale atunu. Ia po le mai mo mai fo i o tau lunga upenga sota inga. Ia o tupe na mo mai ai, ia ngā tele le whaatupenga o ngā luenga ale si ufonga le lau mua. O lau whaafitai whaapitoa mo taitai o e Kalesia, ma le hai komisina o Samoa, ma o tō upu whaamalo si au mo le whaingo o tui. Ma tō te talitonu, e eini se na li ua o la tau langona, ma ngai e whai tui, o no tau sao tā ua. Ia maua pele mau, mai le li, a wale tala ino lana whi au New Zealand, mo o tō le au whainga luenga pa ia le tua. Whaafitai fo i le au whainga luenga, o loo ngafa matatu saudinga lotu i tai o taitasi, e tapasa ina ia tātou whaasala launga. Ia e whaapea le muri o le awa, masi singa muenga se ngase. Mo le au whaafonga, mai mai moa mai Samoa Capital Radio, ma tō tonu na whaamalia ina i le tele o taimi, le mamalo le atunu i polo kalame sa ma tō tamawhai e whaasoa atu ia staitasi. Ia o le mau le atunu, e le ailawa se whaiwa e asa ma se mau. O lea e awai o na au wha malulu atu, ele malo le atunu, vea ia masui al au whainga luenga. Ia ini e leo o au nei, ma le au whainga luenga lua afe lua sful matasi. Watu ai malu i puenga ini se sa mātou whaia. A vea lo whatau waa e whai masui au nei, o le au whainga luenga, le au whai pokala me umal si ufongo le lau mua e amata mai le au whai lotu le au whainga luenga pa ia le tua. E o la vai pol kalame le au televou, e moli e toa i o mātou mo o ngā lofa, ma wha manuianga mo le tausanga fou, mo le au wha fonga tā pua i al si ufongo lau mo i ati ro nei, i lunga le ala le o wha sala lau o le tasi ono tesi ma le tasi wha mo, wha pēr mātinu i whafo i lunga o le YouTube, Facebook Live, Samoa Capital Radio Net, i lunga le interneti, wha tasi ai ma le Samoa Capital Radio App. Ia maue o tō umale alof tū no le li wha, o tātou li wha aola, ma si tau sanga fōsanga le mū mani manuia, so i fua, tō au au na awhamasanga te alu Morisi.
Manuel ke Richie Masi, maletau sangafo, si ufufunga ole la mua. Salud mana ielele ua mafuai no choe asiasi mai ai awa fai si umi o tacho vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao wafa'ava no aina ilata feilo a inga malangona ai ole mafana fana esa olava e fa'ava baudava inga beata so mafuta fa'atasi via ile tama o ile langi Israel mani Yesu elona fa amalama macho e baba elona fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa ale o na ole ngana lo na ta inga ya so ole fa mafutanga ia fa'au mafusia itacho ile fela fali ala una telena itacho tutu fatasi lo va ole aliliu ai ua o iloa ua ola ipuniu Tala es lo pepe y foama alle sili ese olupe salva ese a ua fui fatasi langona na ole nei pese
e folau lo me isa masisi ane lo nala oh yeah leisa ra elo mani e susu elo na fa amalama macho e vava ilo na fa asino manga e mana tua pule Tanga ia whaau Mafusia I tato I le whela whandi Ala una talena Te tato tutu fatasi To mai se hua Ia tato lau whanua Manuele tau sanga fo, si ufufonga o le la mua.
si mai le panona o oe o le maamora e ila mana ia pei o le penina ta ta la maia me fai ta ta fi ai lo su ngai so lo fa a toa wa pei ta o se palonga fi ai lo su ngai so lo fa solo mona la valea ile alo fasi e kama tupuna ya fa polonga nisina o me atawa ia mana tua e itawa i fa mai ile alo fa mai le atua ta ta Se ilunga ete mo ilo fala Pe malulu te mo e mafana fana Pe ofea ole nei la lolangi Ete au mawai ete mana tua lo tunu umoni Se ilunga ete toe fo I mai ile lau ile na fo I mai ile tu e fai mo tofi Samoa
Samoa Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma au lava I le vai E una au maui tunu e se va vama mau I vasa e tele Samoa ele ngalo tu oe o oe la upeni na tau tele O le tomai na tu umutu mai O le ponga yo lo uata mai O te wha awhetai O au tu manai au anga Wha alo alo so o se tangata Lea lo umita mita Peni na oe le Pasifika Lo wha awai ia tu mau Lauanga nuu ia mau Ia wha awawai Samoa e pei o le toloa Pelele I fea ama au lava I le vai
side with me every time me. Ooh, wanna be forever, you're my sexy mommy like a king. Buy already, please, so baby, please let me kiss you and fuck you. O mafutanga nei elele le fia fia o fai mala e o ainga e o la ile tala lele e ai o aso ele anga e tinga umai o anganga ma o fu Malo whaftai le tunu whafo mai whamanuru atu tātou pesere nā. Te minei o le la tāpena atu tātou tunu le tātou sauri ngā lotu whapitoa o le tau sanga fau. Ia tāpena ina masaunia le sunga i le whaiwhi au toi ina manolo pensione Reverend Elder Risati Sone Ete. Le umalawale ngā whaftai le sunga i le whaiwhi au toi ina manolo pensione o nono na taimi o lo whaavano ina ta pena i tātou sauri ngā lotu. Polo kalame o le asi singa ya wala vale so ifua fa le nganga o tātou tunu. Ia o le vinga o le tua mar kolisi fa fiau i malua ia o topena to e mar tātou polo kalame. Ia usmel fa fonga le vinga o le tua mar watu e mar tātou polo kalame.
O le tātou tapo i atu I le tua. Ana le se no le li I na ia te tātou. Ia whape atu lava Israelu. Ana le se no le li I na ia te tātou. Ina walanga mai tangata ia te tātou. Po walatou folo la ina I tātou. Po o tātou male lemo I le vai. Po o tafe mai le vai wha mau o lunga I o tātou o lunga. O tātou fso swani. O il swafa o le li lea. Se o tātou te tāno. Le tua pa iae, le tua soi fua e whawa vau. O le au le vi inga uma, o le whawhitai le whamanu ma le whane tanga. Mātou te vivi I ma whamanu ma whane ne I lau fio. O no lo walofa ma lo whamaoni o e tausiai I mātou e le au noa. O e te ina I fo I la mātou whai ngā malanga I le ne tau sanga atoa. Sa mātou sāwa vali mai ai. O mātou tau nuu manui ai I le nei aso muli muli o le nei tau sanga. O mātou whawhitaia lau teita inga, ma lau whātau teinga o la mātou whai ngā malanga. E uina sātali ala ina I le tele o whai ngatā, ma whawhita auli SS. E sā mātou I loa mauti no foi. Sā e a wai whātasi mai mātou. Whawhitai tele ta mā, mo lau tau singa ngale lei le soi fua ma o mātou wola. Wa e whamalolo ina o mātou mai o le tino o mawhauwhau o loto fo I manganga. Wa e whamaise ina o mātou whanoanoanga uma. Ma e whamalili ina fo I o mātou mana o I mele lei e tele. Mai lou lama ta mau a inga mātalasi I le nei tau sanga atoa. O mātou whawhitai I la ufio. Mo lo whama maluina o le soi fua ma o mātou wola anang o fie. Awe pisi pēr whamai ma tau tie le lalolangi atoa. O au fie ai foi mai mātou. E wilawa ina tō tele lau whanda o mawhitia ma whainai. Ai whawhitai o lo e tau fi mau ina pēr lo lātou soi fua. Ma so mātou wola I o awanga le lei. O mātou o lia manui ai le nei toi aso le nei fui tau sanga. O mātou whawhitai mo le mātalasi o manuia. A mea lofa o lo walofa tū noa lo mātou tiwai. I aso taitasi ai maise le nei tau sanga o tali. Mo I mātou umalawa taito tasi. O manuia mo nai o mātou ainga ma mātou whanau. I tu tono o whiau ma ngā luenga pūna no wai. Ai maise o tau mawhainga ma tau I vinga I tu tono o whaleaonga. O lo mātou wola tau tua foi I lau e kālesia, ma lau tino I le lalolangi. Mātou te mamoli e tuaila mātou whawhitai. Au asa e au whatasi mai mātou. Ia mātou ngā luenga ma whi au le lei umo le nei tausang. Mātou whawhitai silisili o na au whamanuianga. Ma o lo mātou wola whaleanganga, ma le whamalo sia o lo mātou whatua tua. E ala I lo nganga pa ia e tau tolua ina I mātou. Ai maise le taulanga tongi ola wa saunia. E ala I soi fua pa ia o lo walo, lo mātou wali whaola o Yesu Kiriso. O mātou mawaile wha moe moe le ola fō. Ma le ola e whaavau. Ia tu mau I lo suafa, le tuae, le whamanu, le whaafitai. Le vi inga o le pule au au ma le mana. I nei ona poe o I le whaavau lava. Amen. O le atatou pese I le vi inga o le tua.
O le whaitawina o le tuspa ia, o le lautusi o kinese. Kinese e iwa sifuru, o te whaitawina ma le whaiupu mua mua, e whaangata mai le whaiupu sifuru ma le lua. Kinese e iwa sifuru, whaiupu mua mua e o le sifuru ma le lua. Whaafonga mai, o fionga pa ia nei o le atua. Le li ie wu whai oe ma mea mātou tena nofo ai i le atu pulanga ma le atu pulanga. A le whanau a mai maunga, i le whai a fwoi oe le lalolangi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau, e o i le wha vavau. Ua e li ua tangata i momo, mai e fitalai mai. O tauna le whanau o tangata i a liu o tau. A wātusa i o luma le afe o tausanga, ma le aso ana nafi na o mawai atu. Ma se leo leonga i le pō. Wa e whanta awhea i lātou i le lolo, ua se moe i lātou. E pei le mutia i lātou o na ola ola i le tae ao. O le tae ao e funga mai ai, ma ola ola mai ai. A ao i le fiafi, o na sele e seina ai lea, ua mangu mangu ai. A wau whao mutia i mātou i lauto sa. O lauto tā mai fo i wātua tu vale ai i mātou. Wa e tu ina mātou wa mi o le anga i o luma. Tu ina fo ia mātou ang salalilo i le malamalama o fong. O wau mawai atu o mātou waso uma o e to sa mai. O mātou tausanga e peo se manatu. Tausanga o mātou wolanga e fitunga fulu ia tausanga. Ai a whai walunga fulu tausanga o nao le malosi. A o lo lantou malosi, o i aile ti ngā, ma le pōpō ngā. A wae vave o ni mawai atu ia, ma mātou lele esi. O ai se na te ilo le malosi o lo tōsa. A wae pe o ni matau tia oe, e wha pēa lo tō tā ma. E wha peona e awa o mai a te mātou, e whaita wina o mātou wasu. Nei ia mawai le poto i o mātou loto. I whamanuia tele mai le tua e lo tātou whaitau. Ma lo tātou whalongolongo i ana fionga pa ia. E tū maupe i a te ilo na vi inga e whawawau. Amen. A mausa manatu e teitei nai tātou le nei. Aso muli muli o le nei whaitau sanga. Mai le tusi na whaitau ina. Lau tusi o salamo iwa sifulu. A le whaiupu mua le lua o iei upu. Nei, lele ie o whai oe ma mea mātou tina nofo ai. I le atu pulanga ma le atu pulanga. O le atua oe mai le vavau. E o i le wha vavau. Wa utu le nei salamo atoa. I le atua. I lona sili ese. O lona soi fua pēa e whaavavau, e le aisona amatanga, e le ai foi sona ngataanga. O whaama mawhai nai foi i le nei lava salamo lona matautia. Ai meise o lona alofa ma lona whaamaoni. O watu whaafea ngai ai, i le salamo le nei, le sili ese o le atua, ma le matautia o le atua, o tu whawhia ngai ma le whatau waa tele o le tangata. O le puu ma le saa o na aso. Ai meise o le tangata angasala. O tu uina pēa i le malamalama o fonga o le atua ana angasala. O ti ngā ma puapo ngā o le tangata. E tau aveina i ona tausanga ua uma o na whatapula. O le whawhia ngai nga le tutusa lea a le atua so i fua e whaavavau. Ma le tangata e saa o na aso ma le tu mau. Peitai, wa vea le atua ma malu e nofo ai le tangata lea. E uina puu ma saa o na aso. A ua mau i tono le atua ma nofo i le atua au ngā tupulanga uma. O le whanaunga Israel o na mua tangata mau i whale ie, fisita. Ai meise i tausanga i whasfulu. Sa malanga i le vao, mai ei kupito i kanana. O
Leo tō manatu i ai mose au i tu sia le nei salamo. E pe yo se ata wha solo ino na mawhau. Wa vea oe le li i le tua o Israelu. Ma fale tu mau mātou te nanofo ai pēr. Tu lai mai le tu pulanga ma mawai atu. Ai tu mau pēr oe o le tua. Mātou te nanofo ai o le tua mai le vavau. E lea a fia le taimi e tu mau e whaavavau. Pe fisi tai lo mātou wola i le lalolangi, pe pu foi, pe ti ngā ina ma mawhiti ai. A wa mātou mauti noa, o lo mātou no nofo lava i le tua soifua, o le tua o le whaavavau. O le tua na ia whaasa o lotoro na nu, mai le polonga i kupito. O le tua na ia vaelua ina le sami ula ula. Mola lato sola anga. Na fia ai ma fia feinu le nuu i le vau. O le atuana na fafanga ma fa mali lie i lona nuu. Na utia i lato i ngata uongo i le ala. O le atua foina na fa aola ma fa malo lo i ai lato. Na oso fa ia i lato i o lato fili i le ala. Ai na tau le atua mo i lato. Na lato wanga sala ma ifo i tupua. Ao le atuana na whamangalo. Na o foina lato sopo ia le yoritana o le atua foina na whaapau matuina le vaitafe. Ma mawhai aio na lato tūla wele ele I kanana le nuu na folafolaina. O whailonga umaia a toa malitele o nisi whailonga. Wa vea le atua ma o lato malu. O le atua lo lato malu a papa sano nofo ai I le ato pulanga ma le ato pulanga o le lato whaingamalanga. Pele ele o le na e fo I le tato tautinonga. I le tato malanga umi le nei tausanga. Mo leo whatau muava nei lo tato sa. Ua ite whanua lalo, o sina fo I le ngalu I le tato whaingamalanga o le nei tausanga. O toi o ni tūla. O na tātou tūla wele ele li tausanga fōu, e lua o, lua lua. O te tau ai fōi maono mea o na tātou whapeane, lea li ie. O whailawa oe, ma mea mātou tina nofo ai, I lea tū pulanga, ma lea tū pulanga. O le tau tino atu lava lea o lo tātou loto whaafitai. Ma lo tātou wanganga whanga e tia I lea tua e sulai, e pati patia ma wha manatu lo nā lofa. Ma lona wha maoni I ate I tātou. E le ngata I le nei tausanga o tāli iu. A o tātou tausanga o tau soifua ma o wola ai le nalolangi. Wa vea lava le atua. Ma fale tātou te malu ai. E leo toi pose lilo. I le tele o lui tau. O le tele o whawhita auli ma puapua ngā SS. Sa tātou tau pe au mai eile nei fui tau sanga o le a uma. O ngase ese o le tino. O whanono anga ma le loi fonga malingi. O na o pe lenga o matua o uso o tua whawhine ma tua ngane. Ta mamiti nā o alo ma whanau pele. O toa sea mai mawhitanga ma whanawhana. Ile nei tau sanga o tali. O mala o le natura. Ai meise o swinga ma tau tia o le tau. E pei o nei ei nei, ma o na fianga o winga ese. Walu atu foile nei tau sanga o tātou polonga. I sā ma wawao le wha mai ma tau tia le COVID-19 fuluiva. Ma le a fia te le ai o le soifuanga sā masani ai. O tele swinga fau o le soifuanga. O a whana e mai ai, ma nisi whawhita au li fau. Molo to soifua ma so mātou wola. O lui tau I tele sa tātou tawivi mai ai. Si tai o le tau o le soifuanga ma le wao mea tele. Sa tali ala I nai la tātou whainga malang. E wha ono wha apopole I nai tātou. O le le mautonu I nisi teimi. Ma le whi ai pe alu tia I tātou I to atu ngā le tino. O le mawhau foi. Ai meisi o le tātou wola wha le wha tu. Peter.
O lo tātou langona pēa ma le mautinoa. I tu tonu o nei mea uma. Wa vele tua so i fua. Ma o tātou manu. O tātou no nofo ai. O le olo foi o ia i le saofia. Tātou te sulu fai ai. I le tātou fai ngā malanga o fai nei. O le atua na la vea. O le atua o whaola. O wha malo lo. O le atua na wha mawhana whana. O ia na wha maise ma wha malosi. Ma wha tupu pēa lo tātou wha moe moe. I tu tono o wha ingatai esi. O le mea o mautinoa. I le i tu ulafo ina lava i tātou e le atua. I le ala a toa na tātou malanga mai ai o le nei tausanga. O lona alofa malona wha maoni. Sa loto lo toi i so se la sanga o le tātou whai ngā malanga. Moni e le whai salamu. Salamu se la ulo sfufa. Ana le se anoa le ali. Na le se anoa le ali ina ia te tātou. Ia whapea tu lava Israel. Na walanga mai tangata ia te tātou. Po walatou folo la ina i tātou. Po watatou male lemo i le vai. Malo fia i le alia. Ia whawhiteia le ali. Olo tātou sosoani o i le swafa o le ali lea. O le na whaia le langi a toa ma le lanulangi. A la le apostolo Paulo. O aise na te mōlia le au filfilia le atua. O aise na te whaatea e se ina mai tātou i le alofa o Keriso. O le pōpua ngā ea, po le atua tuale. Po le sāwā, po le onge, po le lamalawā, po le pangatia, po le pelu. A ua tātou manu mā loa iai, i nei mea umalawa, ona o ia wa lofa mai i a te tātou. A wā o mauti noa, e le mawhaia e le oti, po le ola, po angelu, po o lii, po e mālolosi. E le mawhaia e ia mea, ona whaatea e seina mai tātou, i le alofa o le tua, ua ia Keriso Iesu. I oe, o le ano lea o le aso Kirisimasi. Sa tātou whamanatu i nai, le tua o liu tino tangata. Mo umona ia savalia le ala o le olanga nei. I ona whawhita auli, o lo tau ese ma pōpō ngā o le tino, o pōpō ngā o le mawhauwhau, ma pōpō ngā o le anganga. E o lava i tunga mauma le oti, o manu malo ai lo tātou wali whaola. O le whaatinonga ato toa lea, o le pine wha mau foilina, ma le wha mau ninga o le nei mea moni, wa vele tua ma fale, wa vele tua ma maota tātou tina nofo ai, i lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. O le a e alasa tātou tali atu, o le asa tātou tali i lea tua, e tusa ma le nei alofa whaifua mo i tātou tangatang sal. O le loto whawhitai, o le ola tau masuasua, i au au nanga mga luenga le lei, mo le manuia o tangata, ma le vi inga o le atua, o le tātou tali atu lea i le atua, ma lona alofa mai. O le liliwina pēlea o i tātou i le ola whawhauina, e a vema mea whainga luenga le atua i le lalulangi, e pei o la paulo i lo nātali i whale anganga o Timoteo. O le nei, a whai o ia Keriso se tasi, o le tangata fōuia, o ma vai le ola tuai, whauta, wa o mai le ola fōu. Leri ie, mo whai oe ma mea mātou tina no whai, i lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. O lea tua oe, mai le vau e o i le whawa vau. Ia manuia tele le tausanga fōu, i lea lofa o lea tua. Amen. Ia o tātou te talo. Ua mātou langona pēle loto whawhitai. Ona ua mātou mauti noa. Ua mātou no nofa pēle malu, ma le paolo o lau fio. Ai maise o lau alofa ma lau whamaone. O lau mātou malanga i pēa i lau teita inga. Ma au whamanuianga i lea tausanga, ma lea tausanga. A fio mai o he ta maa. Le tua o le whamavau, ma le lii o le file mu. E te mua au, ma e muli au la mātou whainga malanga wha au au,
Ma i le nei tausanga, anga i atu i la sanga o le tausanga fō. E mauti no ai, le manuia ma le saunga le mu le lumana. Mātou te talo te māmo au whamanuianga. Mo i lanto uma o manao mia lo so soani. Ai mai se lau whanau mawhatia i ngasi o le tino. Ngasi o le mawhau o loto o mangang. Nei lanto maua lo manuia ma lo file mu. E langu malui nai tau tonga ti ngā uma. Wha mai se ma wha mawhana i lanto o whanoa noa. Wha manuia i lanto uma i leo maua se tau sanga fōwhia fia. Ona o atunga lunga maa fianga o le kovitis fluiva. E pei ona pipisi pei le lalulangi. E meise i lantou o whātau toli ai. Ma e o mali liu ai. So soani lau fio malangolango i ngā luenga le lei uma. Ma au au nanga o ngā u whaia mo i lantou. Pa manuia le lalulangi mawhatia. Ona o taua. O mala o le natura. Ai meise o suinga te tele o le tau pe o nā fia ai le lalulangi. E to o tele o tangata ma te la ina le fia ai, ma le fia feinu. O e mātitiva ma le tāngu lima. Saunia e lau fia o wala o lo walofa tū noa. E ala i lau whanau le lalulangi mai mātou foi. E o atu ai lo sosani. Mo i lato uma o e o manao mia le sosani. Pa manuia le ale i e upufai o malo i New Zealand nei. Le vasa Pasifika ma lo mātou o tunu pele i Samoa. Ina ia tū mauai au whamanuianga. A wale manuia lau tele o tangata uma. Whamanuia lau i kāle sia kirisiano au le nalulangi. Malana ngā luenga wha misionare. Ina ia tupu tele, lau malo, i le nalulangi, loto maolanga o tangata. Ma wha aola i nai. Whamanuia le ali o mātou ainga. Mawhatai o mātua mwhanau. Te iati na e le alofa ma le whamaoni ma winga le lei uma. Mo le manuia o nisi usoa tangata. Talo mo au whamanuianga. Au mātou o nofu sauni e ulfa le atu i le tausanga fau. Ia whapeona e teita ina i mātou. Ia ulfa le atu ma le loto whaafitai i lau fio. Ona wā vepea oe ma mea mātou te nofo ai. I le tūpulanga ma le tūpulanga. Whamanuia so malolo i whimalanga i o lau whanau. Malutia ma pui malu i mātou i au awanga lelei. I ala e ui ai, i ai meise o whamai o lopi pisipea. Ta ofi mawina lo latou soifua, ma lo mātou wola i au awanga lelei. Whamanuia lau whafonga o lene yaso, saunia pei mātou i malanga whatasi ma oile numana. Saunga le mua manu iai. Manuia le siu whafonga o le lau mua mana ngā luenga lelei. I le nei tau sanga a tāliu, mātou te mamoli atuaila mātou whawhitei tele. I whapea na whamanuia le anga i pei luma o ana ngā luenga. Manuia ai nisi e tō tele, ma ia maua tili ai sovi inga. Ia fio mai e tamā, tā tau malawa fio, i le nei whai unga o le nei tau sanga. Malo mātou ulfa le atu i le tau sanga fōu whātasi ma oe. E manuia ai la mātou malanga o whainei. O nisi o mātou te talo, talo lilo o mātou loto, tui nātu pēr ma le loto whawhitai, ma le whātua tua te whawhifonga mai e tali mai. A wā o mātou wole ma ai oi atu. E ala lawa le suafa pele o Jesu Keriso. Lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pepesi e vi inga o le tua.
After tele lo sunga tu fue mo le whaafoina o le tātou ngā luenga le nei fo yaso. Ia manuia au tau au whianga iai manuia le tau sanga fō i le alofa maleanga le lei o le atua. Tātou whai u i le titalo. Tu maumai e o mātou lunga. Le alofa tele oi le atua o lo mātou te mā. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo mātou o li i male whaola. E mawhitanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia. I le whai unga o le nei tausanga. Ma le ulfale atu i le tausanga fō. Ma aso uma o lo mātou wola. Nei e o i le whawavau. E whawavau lau. Amene. Ma amene. O le na ua whawhonga le tunu u le tātou sauni ngā lotu whapitoa, tā pena tuaile a tunu u, a wāle whawhelo ina o le lua awhi luas furulua, whātou whātu le lua awhi luas furutasi. Sauni whapitoa le sauni le sunga i le whaiwhi auto ina malolo pensione, Reverend Elder Risati Sonete. Mone tuaile ngā ngā le whawhita i tele lava i lau sunga le to ina, malolo pensione, ia mo tā penanga o le tātou sauni ngā lotu. O le mātou talo ia whaamanui atu le atua, whai pēle malosi. So i fua lau le lei, e wā fo i le anga i atu le tau sang fau. Whaamanui a fo i whalitua, ia whiwini ete, ia whaafitai mō porokalame le lei, mātango fie mta pena ina le lei o le nei tau sanga. Lua awhi luas furutasi. Whaafitai fo i mō tātou maafitanga i tono le tātou tautua, whaamanui atu le atua. Taminei o le vi inga o le atua, mai le kolisi whaafaifiau i malua, ea o le whaangasono i leo whaafifianga o le tae au. Tā pena mai tātou telefou le tā o le se fulu ma le lua, ia ma whaafia fianga o le ao auli, ia leua. Tā pena mai ai le tō whaasi lela e, ia ma le usufo ia tasi ma iava tui tolwa. Oh
si ufufonga o le la mua. Le arasi mai le panona o oe o le maamora e ila mana ia pei o le penina ta ta la mai a me fai ta ta fi ai lo su ngai so wa lo fa a toa wa pei Nisina o mea taua ia mana tua e taua i whaama e lea lofa mai lea tua ta ta la mai a le whai ta ta fi ai losu ai o saua lofa a toa ua pei se palonga ti e lo su nai so alofa
sala e au tatunu tai se fa ai unga uala tufai ni o la mora se ina ti ai fatu ala mai la u asoa ua leiloa peru pesa tu ile tuna ua mouma leiloa afai lava o e la mona mai tofaia oe ai ole a tuasulu o sia Talofa lava i le nei wha au pōponga o telefou o le si ufonga o le lomua i Wellington i le nei au auli i le aso whai u le nei o le tausanga lua afe luas furu ma le tasi o le talo mua o se taimi o le so o le ailoa ai pe ua fia i le vairusi o le Omicron i a tangata ia sa au pito na talata i le lii o DJ Dimension pe a maua i le unga o lato suenga wha apitoa sa whaia mo le COVID se furu ma le iwa. E whaatalia le nei tūlanga ai o lea ua se atu i le mōli lanu mōli i a pui ngā le whaamai mo i tūmalo uma le tunuu se i a vangana ai le tūmalo Northland o lo tūmau pēr i le mōli lanu mū i la tau. O i tūmalo ia na sui ana pō i le mōli lanu mōli e au fi ai au Kilani, Tau Pō, Rotorua, Whakatane, Kawerau, o Potiki, Gisborne, Wairoa, Rangitike, rua pehu whapea ma whanga nui. O suinga umanei o le a sila ma toe lau li liwina le malo i leisi tolu vai aso o mua. O lo wha awau le teimi nei i suenga a le pulenga o le seifua maloloina i le tu malo le Hawke's Bay o na ostangata e to atasi ua wha mao nia le maua i le wha mai COVID-19 frui vai le ai o Napier. O tangata mua lea ua maua i le wha mai taru le o ngā tono Novema lea sari potia mai eis tangata na malanga ane i Napier mai au Kilani. Whailo mai le lifo mai o Nick Jones o le DHP e Hawke's Bay o le tangata wa afia nei ua wha anofo e sea i lona whale mai o loo langolongo ina o ia i so se tūlanga i mana o mia. O is tangata uma e wāwala lata ma lea ali ua wha pefoi o na wha anofo e sea ma ua whaia i o lātu suenga po tests. E luani no whanga i te tauno le lo mua i Wellington ua masalomia nei le ono a fia i le vairusi o le wha mai COVID. O ia no whanga o le whaitali malo o le Riches i le awala numera 75 i Featherston Street. Ma le whale e mautu tongi e tangata e ngoa o le Atrium Towers apartment i le tasi 5 i le Terrace i Wellington e tūtonu. O tangata sa iai i le Atrium Towers i la so luas fultolo te sema, a mata mai i le 10 minute te ai le valu e o atu i le luas 10 minute e te ai le valu i le tai ao. A toa ma le whaletali malo o le Riches Hotel i le aso luas 10 lava o te sema, i le vā o le luas 5 minute te ai le valu ma le toe kuata i le 10 i le tai ao. O whautua ina ia mata i tū a unga o le wha mai e ono a fiai mo le umi e 10 aso. A whai e adi di mai ni whaale tonu e ra tau na whai e wawe se test ma nofo i le tonu al whaale whaatalitali ai i a whaai unga o ia suenga. O lo ngata mai la so luas fulu o te sema o na iai se tasi wa a fia le wha maa i le tonu o le tu malo tele o Wellington i le tangata lea na o mai i Lower Hutt. I le taimi nei, wha maa nia mai mtanga ruenga soifo malo loina wa to olua le a whai o tangata ua maua i le vairusi o le Omicron i whafo mai o no whanga o le MIQ
ia o lo whaanofo se ai tangata malanga mai whafo. O le tangata lo na lua le nei, e whai ngā ruenga i le company wa alele ale Air New Zealand, mai o stasio le au waa i se malanga tarua i nei ale Air New Zealand i le vao au ki Lani ma Sydney. Sa malanga mai le tangata i le malanga ale Air New Zealand, le ana tau nuu i au ki Lani la salua fulfao te sema, ai o la salua fulfitu o te sema, na whai aila na test o maa sani o le wha mai. Mai loa ai fo i suenga ale mta ngā luenga, o le nei tangata e iailo na sotanga mais tangata e tolu sa malanga mai i lea lava malanga le vaalele na fia la tau i le vairusi o le Omicron. O la tau umanei u whaanofo e sea i no fuanga whaapitoa ale MIQ. Wa uma o na whaia tui pui e lua o le tangata whai ngā luenga lea ale e New Zealand. To o waru tangata e vāwala lata maia o uma foi o na whaia la tau suenga mai to fitu o maua whaai ungo i suenga e lea a fia i le vairusi. Taimi nei la o whaanati nati fiso ta inga mo le fia wha mautu ina o tangata ua ono a whaina i le vairusi o le Omicron ina o wha maonia le to lua o tangata o PCA i le vairusi i tono New Zealand. Tangata mua pei o na whailo mai nafi o se li DJ musika mai peleta nia e ngoa ia Robert Etheridge e lawi loa i rona i ngoa DJ Dimension. Se furu aso sa whaanofo e se aile tangata ina ua taunu mai i New Zealand. Peitai sa whaarua i o ia ma whea ni whale ainga wha pese whale kalapu ma se pā i au kilani, le aso lua fulfitu ma le lus furono te se ma ai li maua i le unga o lana test le sa whaia, le ana i loa ai o ia ua iai i le vairusi o le Omicron. A ua le min star o le whaamai o Chris Hipkins i se whailo inga man autu stala nafi i le tulanga whaano no tele ona o le leo ista ia le neitangata o tula whono ai mai se lo na whaanua i solo ai le mau atu i le whaai unga o lana suenga o le whaamai. O le liin nei sa wha moe wha awhia le wha aringa tele le Rhythm and Alps Festival i Wanaka. Au lela o le mawhai o na Awai, wha pe na fo i na le Awai le wha aringa, Leslie DJ e ngoa ia Friction, ma se li pese e ngoa ia Lee Matthews, o na sa fiso tai la ua ia ma le li le nei o Dimension. Na maliu se tangata i le pitonu o taua i le awauli a nafi i na ua tau mia i lalo lana ta wale whai ngā ruenga. Wha alia mai e leo leo e wha pēr na tupule wha la velave i le awala o le Lyndhurst Road, pe tusa o le afo le lua i le awauli. O lo whai neisu e suenga mo le fia maua le wha amtalanga sao e tusa o le wha la velave, ai a tangia i urua i li poti o maua e leo leo e whauringa na mafuri le ta amali se vaenga o le awala. Whailoa atu fo i le nei wha la velave i le vaenga o le saunga le mui ngā ruenga le Work Safe New Zealand. E ono sa furu la wha i o mai fau o le COVID sa wha mawina na nafi, wha alia mai le mtanga ruenga le sefua maaloloina, e tō fast food whala wha i tangata na tonga fitia i te tonu o whare mai, e o fia ile tō fitu i le vaenga o ngā se ti ngā ina le ICU. O mai fau nei e o fia ai, ia mai e lua fulu walu i le Waikato, e lua se fulu i au Kilani, valu i le Bay of Plenty, ma le taitasi i Taira Fiti, Rotorua ma Canterbury. E se full tasi mai fau i te tonu no whanga o le MIQ, o lo wha anofo i se aitanga tamalanga mai whafo, e o fia i le to ono ua maua i le Omicron, le ua o tuai nei i le fitus fulu walu, le a whai o tangata ua fia i lea lava vai rusi. O leisi vaenga o le tātou tala, na momoli le whaawetai ma le whaamalo whaapitoa a le tamaitai pālemia Jacinda Ardern, mo la tau uma o filifilia mo whailonga tau aloa le malo, ai maise o tamaitai to tolu ia o whaia ina i le neitu sanga, i le whailonga tau aloa o le Dame of the New Zealand Order of Merit, la tau nei a whiai i le tamaitai o Lisa Carrington, o le New Zealand pito tau ua i ta longa Olimpeka, ona o le tele o pine na ia maua i ta alonga sa ta aloai i le alo waa. Whape fo il tamaitai o Sophie Basco o le Paralympian au pito tauta ua New Zealand i le tele o pine o ia maua mai Olimpeka whaapitoa. Ma le tamaitai o Marie Shroff ua amana i aila na tautua i ngā ruenga le malo mo tau senga i tele. E au fi aile taimi sa ave aima whailau tusi le kāpeneta mai le awhi o se lau voru fitu e o i le lua awhi ma le tolu ma muli muriane ave foi ma komisina o ta upu fa lilo lilo po le Privacy Commissioner mai le lua afe ma le tolu e o i le lua afe se furu ma le fa.
E to tolu ni ali ua whae e iai le whaelonga tau loa o le Knight Companion of the New Zealand Order of Merit, le KNZM. La ta wia e au fiai ia le li o Chris Farrelly, o le li fo mai o Jim Mann, ma le li maoli o Robert Gillies. Sa no fo il te mai tai pālimia, ma ia ta ua e atangia I whaelonga nei, ua whae atu ia I lato umai se lau walus fulma le tolu I le neitosanga, le tā ua I le malo o New Zealand o lo lato sao, mo le ati na e manuia o le tunu maona tangata. O le tamaitai fo mai whaia onga o le University o Otago, le fionga whaumui nā, Professor Whaawetai Sopoanga, e whaururu I le lisi e toa sefuru lima o tangata Pasifika, ua whaea ina I le lisi o whaelonga tau aloa le malo New Zealand mo le tausanga fau, pei o na whaa I loa mai le so. O le whaelonga tau aloa o whaea atu I le fionga ia whaumui nā, e taua o le Companion of the New Zealand Order of Merit, CNCM, mo lana tautua le soifua mālaloina o tangata atu motu I New Zealand, ai maise o awa onga wha University. Whaalia e le Minsta o tangata Pasifika, au Pito William Sio, o ilonga le sao o le neita maali Samoa, e awala I lana au unanga whaafaya onga I lea onga whaafo mai le University o Otago, e mai telefoni swinga sa ia taula muai, mo ngā luenga wha le soifua mālaloina o tangata atu motu, ai maise o le fisosani mo alo mo whanau Pasifika e awa o ina le tofinga whaafo mai. O isi tama whanau o Samoa wa mana ia I whaalonga tau o loa o le nei sanga e au fiai le fionga ia tuita alili wa ita wae sua alo e se moe o ia o se whamasino o JP o whae ia I le whaalonga tau o loa o le Officer of the New Zealand Order of Merit o le ONZM e le ngata I lea o le tamaitai o Sina Moana Went whapena fo I o na whaelonga ina ma whae ia te ia lea lava whaelonga o le ONZM o mata aupu tau pulenga o tele tau sanga o ngā lue ai. To ono istanga tātu motu o whaea ina I le whaelonga tau aloa o le Member of the New Zealand Order of Merit, le MNZM, e au fiai le sunga Alfred Filipaina, tele tau sanga o tau tua I mtanga luenga o le leo, ma o iel Pasifika mua na bea masui o le pulenga o le aitele o au kilani. O isi e au fiai le tō whanau mulau ulu, po toa e Robertson, whapel te maitai fo mai Dr. Rose Namuri Sinclair o sta maitai Kiribati, whapefoi ia lalo sa mo Alan Stowers o le Pacific Easy Money au kilani ma tina e to lua mai le at kuki o istangata to lima o tangata Pasifika sa whaia ina I le whailonga o le Queen's Service Medal po le QSM ma isi e to lua ua mana ia la ua fo I tautua I le whailonga o le Honorary QSM. Mai la whainga a toa se lau walus ful tolu o tangata ua whaamanu ia ina I whailonga tau o loa le neitau sanga fau e toa se fulma le lima o tangata atu motu e au fiai ia tama itai se fulma le tasi ma le toa wha o lii. Ma le tala muli ua whailoa mai le alo tau ua o Samoa I le taalonga ki kiti whaalawao malo o Ross Taylor ia lona whaamoe whaamawai alo ia mai taalonga whaitawina whaalawao malo pe a uma ia taalonga e lua ia o le a ta aloai New Zealand ma le au mai le turu o Bangladesh. O le ta alonga whaitawina mua e amatai le stona I a tae au I le marae o le Bay Oval I Mount Maunganui. O le whaiunga Ross Taylor malo lo mai ta alonga whaalvao malo. Whapeo na sanga whaata ua ai le totele mai se ale pulenga o le kiti New Zealand ia ta alonga whaitawina I e lua ma le au o Bangladesh. O le a avea ia ta alonga mawano le lei e toe mawai se tūlanga le lei o le Black Caps I whaasolonga o aua le larolangi taru mailo na whaia ina taru ai nei le tālonga whaitawina tasi I le vāma ini tia. O lona winga o le asi si mai o le aua Bangladesh I New Zealand o le a vea mata miusanga wha mawai mo le Leo Ross Taylor mai le tālonga wailonga o na lawi lo ai o ia I le larolangi. A mai ata alonga whaitawina nei e lua o na toe ta alo leo Taylor I ta alonga te tasi aso I le vā ma le aua Australia whapea le aua le Netherlands ia o le a tau whaia siasi upo mai I New Zealand nei le teimi o le tau mawhana. O lo walo ia mai e le ofisa o le tau ia tūlanga le lei ma le toa maalie o le a iai le tau I vaenga o le toi o le aso muli le nei o le tausanga mai o le a wha awau ia winga le lei ma le mawhana o le tau I le aso mua le tausanga fauta e ao. Ia, ma wha solo to I lava I le whai unga o le vai aso.
O le whaiunga nā o te la fau, whaatasi ai ma whaamurianga o le tausanga fau, mo le maru mo le tātou tunu ia o te roa nei, ai waise o isi ta whae fia o le kelope o lo o atu iai le tātou whaasara launga. Soifua.
Malo vai o lua 10 minute wa te nei le tu lai 10 ma le lua to fa malo ma to fa tala fa tu tato tunu le taimi o le tua ya el manatu nga solo fo ima fa o fo ita maftanga ma vai ainga le uli pa yo le tato tunu ya mi se foi la tu lo fe nga mga luenga le taimi ya ma lo nga le luenga amata ya o le nei fo nei fo ya uli ya wa ilo fo inise amata ya uli ya ma na vai taimi le fia na nei ona sauni fo ile ai sauni nga lotu ya mo tātou leo o mafuta mai ala le tautua se fonga le mua le ngata i lunga le tātou ala leo le tasi ono tesi ma le tasi famo e fa pe fo i lunga le tātou app le Samo Capital Radio app o le tātou Facebook ya malunga le tātou YouTube fa malo ma fa fero ya tu le taimi ya le fo sube fo il fo le taimi ya su tu lang fo il uso sa mafuta mai le tātou le la ya ala le tātou tautua Bisa tu foi fisa fa pe foi le ftarenga sili lai ia o le foi la wa tu fa ta se mai ftarenga sili lai ia ma te va va lu atu nei taimi ia wala foi le fa wino le tatu tua i le to yaso muli o le nei masina ia mi se foi o le to yaso muli o le lua fe lua se forma tasi ia ta lo fa sili lai malo le fa malos te fa ta lo fa tasi ni ta o le fo umana ma fa ta lo fa ma tu foi le tunu ya le fo fa ta lo le tunu ya stai lingo alo fo le nei oli il fa fo ma il tatu tunu io no le aso muli le nei ya o to va ai tu foi fa tu foi te sa va me fa to le au le io ta le o tasi pe aso sulu ele la lenta i fa una lenta i fa una leila ya wo fai lo tala le la wa to taula tala i tai fawiana le fa pe mai le tala wa ni ya so pis ta so fa pe o le tangata foi le o fa mai o tama ya lu malanta i fa te tai fa savat e to si nei tama i tai no fa pe li tio a pisa po le me o pisa ai to fa mai o fi fa ya so fa ale ala o me ale o te fa pe me fa pe se o tala no fo tinale ya au nei fese fa no wi e fi nei tamai te fa pe mai ta so wale fa sa mai le ai na o te ale ya ole uli fo ya mana yo sa vali fa mana stino na mana yo tau ya mana yo fo ya fa pe ya sa fo yo sa fa fa ya po sa ta fa we ono fa sa vali ya ele si mela ya ola ule su enga ne ya ma fa sa vali nga la ta fa boleva yo au te pole fu ya a fa fo ya sa o ya le ia su enga lea ia mai o le foi fa ma ni le sunga ya ri kana fa pe foi sa ia ele se mela pole fu la foi si la fia la to we fia fa sa fa vali tai fa mai le tero tau sanga vai le ti o ta vai le wa o foi ma to street ia so le to telefone to ina to le ta ti pasi mai luma ala e foi fa sa vali tu te fa sa vali tai fa fa pe le to ai te ro no na leina o fa pe le atonu wala ia ai ona su nga nei ia ma tai fau ma a foi le fanga fau nei matu e fia la tu e fa sa mat o le vai nga foi le o te wal masina te nei na sa o fa mai fe na mai lo tai fau ia o fa pe ola ia la fa mai lo matala ia masina te fa ia sa fanga fau ya le fto ata uni tai o le aso muli ta va pe va ai le merne ya e pa wa wino ya ai pa malo ta to nu a fai fo yo le na ya le aso pe mane a fai yo i so fa fa yo le mane ya fo ai mana tu fo tas a o ina le me ola ni so le sa so le te le fo i la to fo le lo fa sa vali o so fa ia i tanga to vo fa sa wino o se fele te fa ya mo ya i mo so fa inga fo i tanga tale le am yonga ya e fai fa le a fa pete sa wa il me ola ya e fa pe na fo te va ai to i mato si me e fa pe nei me ya e fa no ya e fa pe nei me mato no to mate
Fa no. O la fia mau foi le si me ole fia. Ia. Ina ia foi le ia vai mai o la tia e te nau tu. Sa ole le. Vai le ia le fia le me ola pe vai me ola tulo na matai. Ia. Sa sawa. Ia fa pe na te va tu no fa pe nei mai. Ia na fa pe nei me le u le fia. Le fia. Ia na. Ia ai foi le wa o tapu o levanta tu tana no ia i tau sanga mo vai. Sa fai foi tatu fa so ma mai foi fina ngalo na tunu. Ya te lo tal no ma singa foi le na file foi ma tu tal tal. Ai sa wil fa ma dinga sa ole le ya. O va tu la tama na fia, va tu la tama fa pea. Pe ia ma na o si o so fa tau sanga foi le sanga tai fa. Ai te ula o fa pea e un te ua foi le fa tu ya o le tai fa ula ia va tu ma. Au te fa fetai. O no le foto mo ni tal su nga o le va no fa yo. Ne tua ia hoi vapea. Ia wa sunga le lilo. Ia le sita te vawa etu. La fa sa le vale. Ta sira na tanga te na o ia ma le ti o fia vo ia al me tau fa manino. Le ia lo na una o tuta mai tai o ile averte fa le na una o to fia fa tai fa. Ia na. Te vo fa te vo fa pia to tau au le au. Mo tai tai ia to tai fa. Ia ai mane fa malestino fai foi sina savali. Na. Fa malo tatu tunu ne yaso te tonu ia leo a matan tapena pena tapo inga anisi foi e kalesia el pona nei. Ia nisi foi o ainga ia la fu ala to foi fatasinga. Ia ile pona nei e fa ma vai to lua fe lua tas. Ia fa fe lua ia tu lua fe lua sumalua. Na mo ia le tele ia tasio to tinonga i te pe nei. Tele o isi la matan to tuli fa pe. Na si o le hali me na tupu le a o lo to tuli foi tama masani to tuli. Ia ona le so muri. Io ai foi isi na fai tau tonga ile amatanga tau sanga ai o ma temi ile fai ya. Ile liro alo ese. Io le fai pe fai ferro. Alu tauranga ali foi wanga nui sa Wellington. Kasi la tanga te un fatu ese. Ia. Wai malanga so i malanga i lunga, malanga mai nga luenga ia ai. Ia ona ole toya so ole nei tau sanga. Ia la tatu tala noa ma futa foi mane tunu li toya so muri ale nei. O te tala ina. Ia tala tatu leina. I tala noa mai po le foi ni langona le na tau sanga mal fianga ia. Ia. Ma le anu le la alwai fo le lua fo le ava ai mama tu yai o le foi no mo mai le ava no le sunga ya le ota pepa le taiao oi ia mai foi lo fa anga ia ai li ta u mai la san ta tino nga mo ta sang fo e no fia tanga te ta u ia ai Wele le tar tasi o pukala me ale faltua malo malo tato pukala masani o le ina ila utina ia e fo manatu o le tato pukala me muri fo ne o luafe luas fo tasi leo la ta pena mai ai le faltua malo ferni ete le tula tasi ia amai ale tula lua ia ona tato to ma futa tuale se ipa ila fo le tula lima le fia na nei fa mai ai ma tato to tua o le luafe luas fo tasi ala tato pese lea ia mata hui fa fia le oli ia ma futa mai le tau tua nei ali si fongo le la mo Wellington luas fo minuto te ai nei le tula fo ma lua ia tu nunga fa so sa mo ia mata ho ia ko fanga mo nei fo ia oli tu fa o tu tatu pese na a wol pole tu fa o tu la tatu fa fianga na pe mai tatu fa au tong fai mai tatu wala talo fa oi le me ton wala le si ya e tu la na pa o te ngiale ama wasusu au lama
valu au pengu Pese male afetai Pese male loto Ia le tele ai Hey Hey Ulo wale aku Bai o rua kama whanga o alo ma Makupu ka ko le kiu ke mai Anga le ngo anga lo vai le malo O o ko ngai au ruha Wa alo le aso ku al kilmong sole Fai rua kala wanga Matana nana mai lea Matana na atu lea O fai ma mi o e tasi le matana na O fai hati mo Awa tu koe matanana tasi vai. Waru argi yaso ngai kau sango e matanana. Ai le par me ka uale kau pai. Salamu tanana mai silai. Ya matanana awa se ya me. Ya, soi fu manuia vai. Ya, o tinao de tunu. Ya alo mai ti o kuro wa o pa ia ye alo mai ti o panga pili wa u faier kala risco inga wa mai kala ko ia ka ko ku wa vai se unga po yo ka ko wa ayo ya fe mai lo kala ni ya so ya wa vai le anga po inga ko balabal Ya, manatu. Vai le anga la. Ai a o ar ke me se ko ai ke nge manga wo lu lenga. Te kia. Te awa po ila. E fa long al ma mo leo lang kai kai. Fa long mai roma mo e te ar kai kai leo sau. Pero le ngoti file mu anga mamoi e ula baba kile mamoi mesa mamoi la titi ya ko anga na vele makauri si mamoi ile ni makusi ore si mamoi malo ona alore tautua tai vai wa loa taori eta piaru wa ilunga lenga ya tika yangi na kwel wasi la pia o le vai teme murmure ka fai u nga winga ya wo paluke mai me umo o fitangi ya le la o fe nga ya u e fai ka fa pare nginga me uma le pita ma wo ma testinta ya ale fa ma ingi ya ka fa pare nginga poi o me anga ye vai o every sole ya la na ya ro kar ko nga ile ma painga ko la ko inga o lo manguia o dua ia marka ko pita mau lo mango va pesto wo so ngai ai o pa pe mai si o mako a inga o pita o ye wa nga ai ai foi ufika ia ko ewi ki o la ko hongu na matu manatu le wa e sifi na wa ile wa e sifi ya fa tai o le te sifi mai ai auta fai ni ai tasi vai o tasi a o mangako ala sifi ele lo ngoa se si po si le da ele lo ngoa wala ga o no como ya te si la piel la upo ve que o mo ko la ka ve que Nanga ko mai kikile u wa lo rima. Na te leo te mana tu ala utala le. O anga lo tipi, alo ka ni piki ale u wa lo rima. E ke si la pia di si la e ale ngo pa ya ko. E u wa ko mai kikile lo rima. Lo rima ka makau. Nga ma ko mai kikile. Ile faro nga ka nga miki ya to ya to vo yo le kiki ale o makua o tidi nga ngai ngai lo pa nga uma o kare lo po feo fa ya ba mo pange
Ai toi pa wale o tama le fesan to sona. Ai po o mele va melankala. Mam dia foi lo que muso e feso ainga. Ni moku sia lo mako pa mo oi mam. O manga kula lo kale o langa lo lima. Lo lima le ka makau ki vai te ia ki vele va ko fu pe o ka lo ngil va ngil. Lo lima na child ai to. Ya. Kalau ngakang ayo ba ko. Me se o kama. Foi se o kama falou ka foi se o kama. Ya ngala o mai. O va ro ko ro pe ala ki vele fu se ga pe o ka. Iyo. Ya ui dia. Samuel watu no pele ya wa maka wa i uringi ya so ya aunga ko maila i o ka ko saunginga mole kausanga po ai mo mole yaku le nganga pa pikai ma le nganga pa malo i kupu mai au onga le tua le mamalu dati o ka ko a baka ko i o yaku i vapo wai o ma ua mai le pa ua ngilo makua ia au ngai ia makau ko le ase o nga o saka o nganga morka ko riki o ia mo mori le fakai ile ko karia inga lo kaleo fakawa pa fikai lo ko lango ia makau au o nganga manga yalo mpangau ai mai se voi kupu mai sunga o ia pa pe foi kinga o feanga iai kai lo ko ango ma lo ko walo mai mo ma ko a o ma ko fa ka ia le va enga pa fikai tasi mtu fue ma o ko ia ka ko ki fera ko ngo sua ia pa fikai lo ko wanga le pa o lo inga pe le tua o to fonga ia awale longo pui ali inga o si o ka ko wa kungu o le apo se vai o lo kinga e kaukala ko ngi o le mea lava le nganga vai ia mawale tia ia mawale akava ia la ko o lo mapu kinga ai apa ko fonga mai i mea ka ko kala mo kali ye ai a kongo lestinga fastinga malosi ila lako fa punga anga ia on fa pele so leo le mamalu re ko ofisa ia i kupu mai e ka ko ofisa ia alofa le ko fa manguia ku fa manguia ko i lo ko ngopua e ka ko nganwenga mamalu foi la ko o e viria e makala ngoa e ia fakumele kua leuko ia papenga po ia ka ko ia maua per ka sanga po alo ka ko va wa maka po un ka ko fa ofia ku ile avor ka sanga po ia maua se fo la ngamalu se fo la ngamangwia a ka ko nga e mole ni wia lo mama ye ia olo kala lea vai tamangalo sisite ai o que alofa le uma mo o rua a pele mano ka ko ofisa alofa mo tu foi vai ka so i foi vai ia so i roa ia ki di se kaimi vai ia le amato le ta fa apolo ni malai ia e pe ona sa no awala ngale polo si ya raftai ya e manatu foi vai ya leo fa longo leo fa fonga ilo tatu tunu ila sa no ni ta ya mo ne o ya ai le fai foi ona fa IT le nga fa ftai ilu mo le tua ya ona ta le ni foi o tina o le telefo ia o le sao ya o le tulanga e pe ona ye tatu atata ya o le apu foi fatini o le level time te vala o mai ai ia o fai lava le ma lave iti nga ia ila to o lo maftia ia ona mau ai le la to le fia lo si fonga mata o fie ia me se foi o la utala sua mai te le sao o tina i tulanga i tata po kalami ia fai foi mas fonga le sunga le lipule ia me se foi o le si fonga la mo ia mo mole to ile nganga o faftai ia te tina
ia ma vatu mātou whamanianga, ia mauai oe, ia masi fo i le whanau, ia se tausanga fau fia ma le manuia, ma ia tu mau pelfi le mua le atua ia te oe, ia o whea ngai fo i mamai o tino, ia matu whaftai le a e whamalo whaftai manuia tele tausanga fau. Tai lava. Ya lo fatu mo tina. Ya. Awale tibelia. Ya. Pamalia tua. Ya onga wope wale ako kokurowa. Ya. Onga pe wo sui fo ile vai ka wo soi fuwa. Ya. Ya ba wale ako ko ipo o launga. Voi lo. Lo vinga no kara. E ke me ke wo fa ponga mai e mo kara ngo aku. Ya. Ya, wo esel be wo ye kala onga wole ako ko gifo. Wo ma ko rungi polo patia ko ore ida be. Ya lo matu mo tina, manuia le oli. Ya, matu mo. Ya. Tina ya vai. Ya. Tasi fo tatu pa angai. Tatu tua. Ya, le fo tau sanga. Ya, no te atalo. Si te fai be lau ala ga upule. Se ranga wa e fa ula vea o le tour to e tawon tatu tali le e tawon tatu tali le malelenga ale fa manuia le tina ya vai. Tau tele tu fo la lo pe ona fo yatu. A fai wa o se se fa funga mai e foul fa longo le fo nga. Ya. Tatu tele tata fa apolo ta apolo le malai. Ya le melna. Ya fo le fa mau dalo wa nga u pe ngola unga. Mana ia tele le. Ya nga mo to ne. Malo, ya. Fonga la mua tata tu pese. Tampel tata lena, mala au mai pe fa pe fia mori ne o fanga to e pawa ne. O le wa tata to e tau itu la. Mo tau itu la, i on tata fa fe no ile. Ile tau sang fa lua fe, lua se forma lua. Ya fia mori ne o fanga, yo ainga, o le o fa to Wellington, to va lima lu o fa tasi. Ya e te vala au mai ai. fa o pel tatu pese na ingo le fianga vai pua ia no le utom fai mai tatu vala au talo fa vala au halo oh to e vala au le ia to e tom fai mai tatu leina na lo tala pel ni taimi ia ai fa o tu tatu pese
Whamanele sunga ya aswa Felisa Mikaele vi inga le fianga vai pua. Ya vai pua ile moteri sala fai. Mo la to fo ie ele io ai vai pua. To fa pe vai pua I tutuila le vai pua le moteri sala fai. Le to es fut fa minuto na tane ole tu la tasi pe ona fai lo atu. Ole pukala me muli ole ina ila utina. Ai sila ai ia ole nei tau sanga lua fe lua sfu martasi. Ole o to e ni nai tu la ia ona tatu fa ma vai le iai. Ai tatu fa fe lo ia tu le lua fe lua sfu mari lua. Ia tele lava fo ia fuanga le tangata lava ia sa ia fa moe le to tele o le kilsimasi o le tausanga le nei ma le tausanga fo ia o le a malanga I Samoa pe o fuanga na niso ainga sa fua mai le amatanga o le tausanga le sa fua fa pe kilsimasi o le lua fesfultasi ia tauti o le pe o tu ia o le lua fesfultasi o le kilsimasi o le lua fesfultasi le ata fa kilsimasi Samoa ia pe yani ia o alula fo le tausanga o tatu a fiel fa mai ia wale tau no ai ia fuanga ni so ainga ia me se foi mo meu reunion fo ia sa fa mo o le Christmas ma tausanga fo ia ona le a fianga ma tulanga ma tauti ro ia fa mai te mini ia wale fa tau no nai ia fuanga ainga ia ta sia ia o atu le tausanga fo ia ia fo se lao ma to fa tu tia ia tulanga pe ona fa mai ia ona fa tau no ina le fa mo ainga wa o to tele la fa ia tangata wa fia malanga. Ya siasi nei ainga wa leva tele ia ele to mafuta mai. Ole winga na ole tala le tate mafau sa ole le lau fa talanga le te mire. E foi le fe le te mi te tala va le Samoa. E foi Australia au foi le tato New Zealand le fia o Samoa. Ya me so to o te mi a fa pe o ni sa fai. Ia mani ni reunion wale fatonu ina lo to tolo atu itua ia va aile tum mo malo datu tunu e ngai ia fatonu fo ngai ia ai ono o mesa tatu le ma fo win ia le o pontia ai o te fa fetai pe fa filma talam tu fo tai ai o te fa fetai o le tua ono le o le to fa ma o mal to fa tala ia ne finga malo le o tatu fa pe nei el Christmas awa o ani pe fe pe ana fa pe o mari Christmasi ya le matua pa pui ata to le fe wai ya fa pe foi le tulanga na o ye fa mai le lua fe los fu wa ai nei wa ina fa le Christmasi ta to fe ya le fo wa to ta otto mai fa ni Christmas ya wi an la foto a fia o kilani temne la wala no mol ya a o te tonu la fia la o tau fai yo mal ta fanga fai papakiu ia ala lava ye tu la fono fa mai e tapasai nei tato nei ti ia e fe tasi fo na fisile ma na ye fo e fa so mai le tu ala se me taua po la se me nga e win tato fe ngai mal fa mai ala se me taua ma se me nga tato o ina mai il tato o langa mal so fo nga fa so fa so ile to sa mai le nei tau sanga mal tato o la itono le o nei lockdown sa fa ya wa pe le winga na wa ya ta uya te le fo se o nga ya ta uya nei fo sai ya wa pe wa o le tele o taimi wa ye tele o taimi tono fa o me fa le ainga o tele taimi fo le e to va ai to ai te ma ainga le ainga ya o nei va ainga na pe o le wa nga ya taito ya na tala le no more o tatu tu ya telefona ta wala una se lai ya fatalo fatu tato wala au malo se fo manuia koe fa filo ya ku lo sunga dia wa dia dai ya malo se fo manuia ta fa ku foi pe yo ngai sa wo se lingo le si fo fongo le uso foi ngai o oli malo se fo sila ia se fo manuia pe se kanga kwa uma fa sa vadi san kai fa ora me sili fa kai sili la I pe ai sa ngo ono ngi so suenga kwa fa I fo wa le wa fa ia kai fa usara le la wa ma wa kongo ya ra fi fa kai fa nga yenga kai min ya ya ai wa uma la vero fa wo ko video kwa fa kai wo ka fa longo ku si fonga si ka ko kinga ya va yolo ya al me si fa kai o le ma wa ko le sa ka fa pa lengi uma va nga uma re ofisa mga duenga I ku war ngi
Ngi kausanga. Io me tiri fa kai. Ya. Malo. Ya, mare nganga fa kai sole. O makwa o ke isiri ara ai kai mira na ko mi koko e. E kari fai kau fo i sa nganga ki nga makwa ya ba yolo. Vai lá sa ola o mate silai. E tanga tai ola to puea. Tu siri api. Tu siri api mantua. Ya ngai mo me o maliu. Ya. No mlao se i so ma ya pola me so ma marca kai polo ka polo. Ah. Man pai polo ta polo il malai. Olha tolu na. O no so e fa o mal ma fafta. De te o se mala. Wa sa o so fa na marco ko ma se le mede. Awa ke le lo pola se so ora so ko E mafua foi ona foi fa ula vea pe au fa ia vai ngade. Ona le mal lammo tanga ta vole le talia mai ale. Malissime. Malissime e ke sa ia manga ko ele o ko fa le ma de fa o kanga. Wa ese fa o kanga le o ye de ko inga chop. Ole ke mai Erika ma o ma fenga ia ma na ko Siusta I le vai ngare. Ora bela, te i wa fa fa longo le ni upu fa pe. E ngata na to me venele. Ya, wa sa le va na tiu tau mai le va ta. O se ya, e kusa o se mau foi le o ringe sen kuli. Ya. O le lua fe lua kasi. O ke le kaka polo pe o ke polo. Ahora me sole. Le o mo fa mau la no le nga upa mana ye foi. Ole a ole tai fa apolo le malai. Ya, ba fa. Na vai. Ai sei uma langa te lele ya mai ele te tau mo ni maliu ele anga ni maliu ele fone ele anga se mafutanga fa da vela ave ele fa penga de fa da ninga de ele fa ni fa da vela ni maliu o ye fa mo mafutanga foi na no uma ye te wa watu se sa o se maliu ele tawaru ya nei rupe mtsila a me sala te milo pot mai au ta. Claro, me manzi. Ya. Alo ngalo na pa umaro pa. Ya, vengi ya mo moria koi fa mangianga wa umar kilisimas ya markau sanga fo. Ya inga umala vo sio ko lua mai sa lua ka malalo malava ya. Mangia ku le kisimasi markau sang fo ya ke ko umala ya mai se lava so se sangonge sa paikia o fale na kai o fa longo mai ya fa mangia ku ka sang fo ya ke ko umala o malolosi ma ko ngei werinkonge ya o fa na ba ku ya miriama marfanga u ya o pe maxira ka poi via rivade ka kala fa kai mo ya vango kai la mai la fengo sila ya lo fa tu fo mai mana inga te fera stai fa foi ya la songa foi mare no falo tai lava sila ya mania foi mai aso tai soi poia fa si po ana ya vai alwan le la fa yelo fa ngale ngalo fa ngale ai ngo medium to yo no minuto ona tale o le tu la tasi si tal tu pese le ta pena mai ya ta to proclame o le ina la utina
so ulangona mali moniatu so anganga le fa avetai ma tu pa ale anganga ile talo mai ma da saufa se Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Tafia fo'i atu I le ainga. Awalunga pēr le vi inga o le atua I lau tau soifua ma le tātou wola. E avele vi inga ma le whaane I tanga o na olonanga le lei ia I tātou wale nei fo umawhai o na tātou toi wheloa I lunga o pēr wale ea I le nei aso o le aso muli muli o le masina o te sema. O ia o le aso muli muli fo I o le nei tausana. Whaatalofa atua I le pa ia ma le mamalu o le au whaafonga, talofa lava. Wa o mai fo I le ina I lau watina e au na atu I lau whaafonga anga Samoa. Ia mai pei lava o na masani ai o tātou tala a mata, ia o na whaasolo solo atua I le o le tātou porkalami. O le wa o mai le aso muli muli o nei tausanga, wa lewa o na tātou melanga mai ai. A tonu o asa whaape nei e mawhai o na tātou tutu wai ma tātou te pātu. I aso ua mawai o le nei tausanga, ma tātou tau whailangona ai le nganga o le whaafitai I le atua, o na o tātou o lia manuia mai le whaai unga o le nei tausanga. O lea o le amawai atu. Wa tātou tūlau ele I le aso muli muli o le nei tausanga e pe lava o na utau silafia, o lea e tatau wai o na tātou si I le vi inga ma le whaane itanga I lo tātou atua, o na o lana pule whaasoifua, o ia o mai na utau soifua ma sa unei foi, o la umawhai ai, o na tūlau ele mai I le aso muli muli o le nei tausanga. Lea I lava se mea mawhai o na whai eso o se tangata, pau lava lea o le si o le vi inga ma le whaafitai I lo tātou o tua, a wai lea iso tātou ato o tua, ma so tātou le lei, ai o lana pule whaasoifua, mawhai o na tātou maua ai le ola, se ia o mai lava I le neia so muli muli. O le tātou tala a mata, o le nei tausanga na tātou malanga mai ai, e le o se tausanga whai ngofie. O na o le wha ama lea na awhia ai le neia tonu o mata ngofie, wa tātou wau mawai. O le mea moni e ese le manuia o Samoa, o na o le leai o se wha amai, na o iai. Ai I to tonu rawa o le mātou a inga, a tonu e wha apea fui nisi a inga, e le se wha amai I Samoa, ai na mali liu tangata I nei. Ai saunga le moni usila nei, ai malia la, o lo saunga le mutangata I Samoa e wilawa ina, e le o iai se wha amai. Ia, ai o lea iai nai tūlanga wha apena, il nei tausanga I to tono ni. Sila o le amatanga o le tausanga, ia na maliwa isi o tuanga ni suafa ia se umantafa I whale a lupo, I Samoa, I le amatanga o le tausanga. Lua vai asa taluai, ai maliu le uso matua o le toe ina suafa ia le lua elia, I fusi sa fotu la fai. Na whapena foi o na maliu le a wala le leia le uso pito I la ititi o le toi ina I Samoa. O le winga o lautala, e leise COVID na o I Samoa, ai o lea I mali liu mai ai tangata o le ainga. Ai o sia o tau songa na au mailo na ngase I New Zealand nei, na maliu I le whale mai Wellingtone, o lea na malanga atu si o na whale tua manisi o le ainga, e moni muli atu lo na tino I Samoa. O ia foi o se tasi sai le pale mene I Samoa, sa tuto o tasi mai I le tu o tane, o na ofa ape I fo le ilo o loto, ta aloa whai li tangata, I le tele o mea nau I ailo na loto, o le sa ilinga o le tamau a inga o le lalolangi ma tūlanga fo I le lalolangi, ai ao o mai lava le taimi e ili mai ele pua le angelu, ma wha apea mai le wha atonu ngā le ona I tātou uma, wo o I lau taimi e te fo I mai ai, ia o na tū u lava leo mea uma, e alu I ele mawhau ma le loto I le lalolangi nei, ai fo I atu I le nuu o le a whaasino mai mo I tātou, pau lava lea ia whai le leina ia tātou wa mio, ina ia mawhai o na uru whale atu I le manuia ai le o le mālaia. Ia e whaafonga mai le pese lea o le atai nātu.
o le nei teine o Maria. E fe halofani, ma ua avea Grace mata maulu matua i a Maria ma Peteru. A wa a Grace, o le uso le titi leo Maria, na mali liu na i o la matua. Ai tuu i a Grace. Ia e iai lava a wala ese a lea tua, e pa i mai le wha mawhana whananga, ma fisosoani i a i latou, o loo wha anoa noa o na ue pele ua av ese ina. O lo iai fo i latou e wha pēnai le nei vai taimi, o te iloa e le o tutusa uma i le fia i a inga. O lo iai a inga o wha anoa noa, o na ua ave esea le tamā po o le tina, po o se tasi fo i o le whanau, po o nai o tātou uso matua ngane pele, ia a tātou te wha moi lava, o le atua e maua mai e le wha mawhan whananga,
ma ia tātou au lia atu ma le manuia. Ia le tausanga fōu. Ia e whaafonga mai le pesele e tu ina atu fōi ia tasi e tahi na atu. O ka le mana i o le pese o le teine o sana taito, e usu i siona tina, i aise fia siona tina i le whaafunga i ai pe a pese siona tama. Mau la pe ana se fa pe mai se pese sa tama ia i ta ai, e alu le nei vai aso o ta fia. Ia, o le vai aso nei fo i le aso lua ma le aso lulu, na usi wai usu i ai le to finga tele ale matanga luenga, ia o le lomo o Aotearoa, e au fa i ai pu lenga i lua. E pei ona iai i nei taimi
Sa ta ita ina le fontanga le toi ina whaatonu ia whaatutuli setu i le tausanga nei, ma o lea uasuia le no foi toi ina ia ufanga whaafia, mo le tausanga fou. O lo whaapea foi o nei le afionga te ako le toi ina ia tia liko, ma le whalitua ia savalinga o le tala le lei. Ia o ila ua o te ako no le matanga ruenga atoa. O le sunga ia whaatutuli setu o lo na whalitua me ripa ma o lo ngā lurule e ka le sia i Hat Valley, o lo ngā o le sunga ia ofanga o lona faletua sina whaafia ia ma o le toe ina le ale pūlenga i mātu o lo ngā luele e kālesia i Cannons Creek. Mātango fia le tali ina o le mtanga luenga le pūlenga le toe ina ia whaatulituli ma le tina ia me ripa ia mālo whaafitai o mātango fia mea uma le tautua le e kālesia i toe ina whaatonu ma le whaatua. Whaapea fo ina whaalia le fia o le pūlenga e ala i le tali ina o le tofinga tele a le mtanga luenga. Na matangofia mea uma i le whai mea le leo e kālesia, ai meise o le langorango mālosi a le tina o le pūlenga, whaapea foi o na matangofia mea uma i le taitai i le susunga i le whai lautusi fo o le mitanga aluenga, le sunga i atau ti anga mā mea o le whaafea ngainga le kālesia Wellingtone, ma le whalitua i atina, sa whaapea nā foi o nā alo atu le fionga le te akontoi ina, ia tia liko ma le whalitua ia savalinga o le tala le lei ma o la ainga i whaaloalonga le matanga luenga o na o le tofi o lo o ngā lulue ai whaamalo ia via ia lava le atua whitau i lava a lua whaaloalonga ma le whailautu si o lua tama whaaleanganga ma lo lava ngā lulue ma lo le whaaloalo ia vi ia le swafa o le atua i mea o ma whaamalo i pūlenga na lato whaia masauni unia le taringa o le tofinga ia vi ia le atua. Ai whaafonga mai fo i pese le e vai ai fo i.
tia o leo ti o te talia. O le pese lea na taina atu nei lea na utala no i a tasi. O le pese na fatuina e afaso i a lea le whawhenga inga sai weli i pitoni. O le tala noa i le i si whaiwhi au. Ai na whai mai afaso. O le ana mafua na tusia le pese lea. O le whasala ina o lātou. Fo i maalua ai fo i me whaalong tatai awa o whaasala. I o le nā lana whaile lātou whaasalanga la le nā. Lea lana fatua i le pese lea. Le vave au le tafa mai o ata, ai moe loi mata. I ai ona i toi ala poe o i sasa le vau, po ani ngā luenga na ave i ai, na mafu ai o na whaasala ina i lātou. I ai o ngāfo i whaasalanga, wa le tele au pese, o le fatuina o pese, e mafua o na iai mea i tutupu ai, ale o le pese ale o le teine, o le pese ale teine, po le teine i le tama, po le tama i le teine. Le wala ina na tele pese nei o na po, ia ona e mafua i mea na mafua ina tutupu ia ni tūlanga whaingatana o iei ni o langa soifuanga o nisi. Whapela le tala le whiwhi au pe atala no whaimai o lātou whaasalanga e ala i le vave au i le whainga o i le sasa o le vau ma teu atoa le ai o mālua o le mafua anga la le na whai ai le pese lea. Ia e mānaia fo, ia ai se tu atu fo, ia tasi se toi tā mai si te tātou pese. Ia o nā luatu ai lea o tātou wasa soifua.
Tamawa esoli le tula pono aletua Seba aina Tautia Oh inaitina E u e fasia Ia taupine le sawa ina otina Ua masofa i le batapu i maletua O lo whaafonga pēr i le tele, ai mai se le pese pe o lea na au tō whaafonga mai ai, i sawa aina o tina. O se tūlanga whaanoa noa lawa le nei tūlanga, pe awhai o iai pe ani ta mai sawa aina tina. O lo ulangona, awhai o se ta mai le isona tō whawhine, ia atono o le ala nai sawa ai tina. Au te iloa tofu ale tele o ta mama tō whawhine, ai maua i la tau i le sawa. O te manatua i eila uso, ua maliu. Sa nofo ma lona to lua, o te leta ua i ngoa. A o le a mio la le fai, a o le mea la e mali, e fusu. E luatu le to lua li liu bai loa lea fai lo ma fusu anga. Ia, tangolo o tinatu, tuli e se manmatou fai. A o le mea la na o te fia ilo uso, e malosi. E a whaia o whasia vale tama, ia a maua le tinare malosi e fusu. Ua tu ulale le na tu, ia e mali liu, ua mali liu uma i la ua. Ua uma le toe misa, a wa a luatu le tama, ia o le mealna e whai le tina, ia le liu atu whai ia. Ia o te le whaatonu atua la tina e whapenani, ia mio e whai i tama. Ia a o le ane me whai le tina, pe a whai e tinga ina ona o le sawa o le tama. Ia o le mea lea, ia e lango ina le pese pe o na usuina, a tonu o nei tama ma nei teine o la tau fatuina le nei pese, a tonu na vaai i se taimi e sawa i o la tau tama i o la tau tina. Ia ai o le te tala o le atua, ia tu une nei a mio e le mana ia, e le o te fina ngalo fo i le o le atua, o le sawa o tama i tina. Te mana tua le tala le a le legend pe e, whapea o le taimina, na whai ai le tina e le atua. Wa uma na whai a tamo e tō mai le iwi o a tamo o whai ai le tina. Ai whamea o lai mata mata le au angelu. O lai wawa ai le au angelu. We, o le hafoi le asi mea le awa toi whai ai le atua. A le wa uma na iai le ta maloa, le ta maa. Ia a lai mata mata. Whamea wa ia tu, wa whau le tina ma. Whapea lo le tala kapirielu, sole. Va ai la le tangata lo na lua le whai va ai. O le au le lei o le tangata. O te lei lo foi pe ai se angelu. O le au le lei, le whaiga la leo eva. Ia, o te lei loa la ea o ia atamu ma eva pe na misa. I le amatanga. Ia, pa wale mea na se o na oa. O le muli o atamu ia eva lena pa o mai o tulia i le toa ma le whaato anga. Ia, au te tali tonua atamu ma eva e whea alofani. E le peio. Lona winga so o se tamā lava e sawa i se tina. Ia o le sawa le na i lona tō fine masiana whanau. O le mea lea o le tatalo i lea tua. Tamā ia wha mole tuu le hamio lea o le sawa i a tina. Ia ai alofa lea tua e fisoso ani mai ia i tātou ma. Ia maua lea alofa moni. O le mea o te ofo ai. A whai nei tau tinonga o whai poiponga. Ia o te leilo, a tonu ele o a inga ia whai poipo ia e misa, ia e fasi. Ai po a inga ele i whai ani whai poiponga ia e sa wā i tina. Ia al tātou te talo i lea tua. Ia tātou maua leanga le lei i tina. A wā e sa tātou mātau i o tātou mātua te le iwa ai la māo o pa i le lima o lo ta mā i lo tina. E mana tua ale tala lo ta mā e whai mai sope a o te ia mātou. Wa mātou to tele, fitu mātou tene, e valu mātou tene, e fitu tama, o mātou la o se whanau to tele tene. Ia a le whato nunga ale mātou ta mā, e whai mai i a mātou, e whaalonga mai lo o so ona leo tele, se si o mātou, i a mātou tai to lua, o te loa maritoa ina, whai mai wa ai, talu na mā nofa maritoa tina ele, i pa i ele o lima aisea, le anga e whaalo alo, mai loa e le tau tinale, le mea te tau na whai, awa ai mai wa ule fia ma uita, i au na nofo loa lea, whato a tau tala mai, a outou,
Ia o ai le tamalo i le whewhasia o tau, matua whaapea tele o tau ngutu vai atu le mamalo le au whaafonga. Ia o a popo ingala ia matua, ia o latou fo i whanau teine pe awa i atu e ia se whaale tonu o teine i o latou te i toalua e masani ai misa. Ia ai tātou te talo i le atua. Ia ese lea mai awa o te iloa, o le whasi awa, o le mai. O le mai e maua i ta maa pe awhai, o le whasi awa, o le itanga o fie, ma pai le lima li tina. Ia ai tātia ia tātou te talo i le atua. O ai ani tina o ia tūlanga whaapea, o le leifo o whai meni pese, o o mana tua aise, upo i whai atu. O ai ani tina o lo ia tūlanga whaapea, ia tātou te talo i le atua. Ia ave esele le sawa o tama, ia o tama foi, ia wha mole mole, o le a o lau e te le fia sila sila atu, o fasi sau tō whawhine sona tō lua, ia po o sau tina foi o lona tama, ia a whai umila le nā mio, ia o lona winga i te fia le nā tūlanga, ia nā o si upulea e tau so atu ai, so ani le pesele na uso atu nei, ia e whaafonga mai se tu atu fo ia tasi, tahatu seisia tātou pese. Far
O tau whaafonga mai, ua pese ta mai ti le ta mai fo i mai o lea ua whaile mea ai. Masalo po ua tewa ta maa po on aina misa matina o na tewa ai lea. Ia esa o ina i ta mai ti o le a tewa le taimi o mea ai, o le taimi le tauna o isa i ta maa. Ma le whaale ia pāua o leo langa. Ia o le mea la lea i whaamanatu mai fo ia tātou mātua. Ia ele a ia se mea i lilo le whanau. Pe tau musu musu le lua tau ngā upu pēa. Ia ailo le leia e ta maiti fo ua le fia ta maa ia tina, te ia ua alu ta maa. E le lei le alu le lei. Ai le anga le alu inu pia o nā mai. Ia, ai whaafonga mai la, ia o aina soifua mai le nei vai aso. O Christopher Plummer, Canadian actor, na soifua mai le asfultolo o te sema. Le afe valselau luas fuluiva ai maliwi a Februari, lua afe lua tasi i le tausanga nei. Na sau le ata Macbeth, Hamlet, i le tasiva ono wha, ma le Sound of Music na o mai ai ma Julie Adams. O Mary Tyler Moore, na soifua mai le asalufuluiva o te sema, o se tasi fo ita maita i a maasani on sau i ata tifanga. Ma i lato umalama na soifua mai ai le aso. O tangata na soifua mai a te sema fai mai le whaamtalanga, o tangata e whetu na i o lato mawhauwhau, ma loto whesoa soani. E tasi di tangata nei a inga na o mai ai le lalolangi i le aso. Ia na avatu i le pule o maalua i nao na po e papatiso whesili mai le pule Dr. Bradshaw po ai le ingoa e ta uatu ai le ingoa le toi ina o minime e whai mai le pule. E le mwhai o na papatiso e le le ingoa e le o se ingoa kirisiano. O na toi sui ai leo le ingoa i a Irene. Ia e tele lava ina wala au i a minime le matou a inga. Ai o te wa ai atu e pei e sao le pule o kodisi i maalua i naso. Pei avala au nei le ingoa i a minime e pei tau fefeu mai ana mio ia watu le malo le au fafo. Ai avala au ia Irene ia ona tawa ai atu le pei o tau a mio ia Irene. A wa ole Irene o lona winga peace o le file mu. O i lato umalama na soifua mai le nei masina o te sema e amata mai le aso mua e o le whai unga. Ia whaafafonga mai lo il pese lea e whaamanuia atu ai e utou waso soifua. Ia whaapea o na whaamanuia le atua ma toifua i atu ne aso stele e soifua ai pele nei lalolangi o lo o tātou iai. Ia avea pea o tau ma whetu pupula i tutonu o a inga. Ia whaafonga mai.
say uma, siwa fata party, siwa fata tinati, siwa mai ai fapea, siwa mai fapea, siwa fata milo, faala ole pati malepo, tuia iunga. Say uma, siwa fata party, siwa fata tinati, siwa mai ai fapea, siwa mai fapea. Ia le mamalue o le au whaafonga, ia wo o mai fo le taimi e whaangata le au nanga le ina i laua tina. Mamoli atu le whaafita i tele la ma lo whaanga ma whaamanuianga o le tausanga fau i tina uma o Samoa o lo whaafonga mai ni psila nei. Ma tunu i whaafo ai maise le mamalu o le au whaafonga uma ta mama tina o na i o tātou mātua, ta mama tina mātutua. Ia o le o tangata uma lava o le au whaafonga uma o lo fie whaafonga mai o le tatalo i le atua. Ia whaapea ona le lingi i fua na whaamanuianga i le mamalu o le au whaafonga le au whaingalo e ngapa ia le atua mai so se whata whaitaulanga. Le mamalu ma le pa ia o le mamalu o Samoa o lo whaafonga mai. Ia o i lātou uma o ta mama tina mātutua ai maise i lātou o lo i totono a ai o ngase o nisi fo i o ainga o whaale tonu le nei taimi o le kirisimasi. Mana ia pesea na usu atu le whanau o ani me o tutupu le o langa nei ia me tutupu. Ia ai malu lava i tātou ma toi whaale leia mea uma i le alofa ma le anga le leia o le atua. Vatu le atua lau tau soifua maulia ma le manuia le tausanga fou le mafuta mai o lo na nganga pa ia. Le liu ma ili nei tu ia manuia le afionga ia afamasanga le mamalo le au whai ngā luenga le tio le sunga ia tasi o lo le whaafoi na atu le masini o lo whaasala lau atu ai mai se fo le sunga ia tu fue ia o silia la ei o ta maita i o Savalina ma ana ia whaamanuia i le atua le ngā luenga tele o lo la tau whai i le tautua ina o lau tau whaafonga anga Samoa ia le taiminei tō whaasoi fua le mamanu le au whaafonga. Wow.
Alo va tai le fa fu mai le tunu o te le tu lai lua I minute se fulu to fa malo ma to fa tala fa tu le taimi le tatu to tua le si fonga le mua mai Wellington I le tatu wala le le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ye fa pe fo ilunga le tatu app o le Facebook ma lunga Facebook ma lunga le YouTube o lo mai mo mai le to te le tatu o tunu o na fo mai atu ma le programme o le ina ila o tina o le programme muli fo na le to sanga lua fe lua se fulu ma le tasi pe ona tapina ina le faletua mana o lo manu malo fereni ete e mole atuai le whaaftai tele la foi I le faletua malo lo manu malo e tu sai o le tatu o le programe o le ina ilawa tina e le ngata o le nei yaso meise o le nei vai yaso ia ma o le nei foi programe muli o le luafe lua se fulu maritasi pe ona tapina ina le faletua malo lo manu malo e le ngata o le nei yaso ma le nei foi vai yaso ya me se fo yo le tausanga atoa e mole atoa le fa tele e le faletua man lo manu malo ya ula fo ina ua fa fo lo le soifua ya o mo fe pelo malosi ya ua ya tato programe e me se la fo programe nei o le ina ilawa tina ya fa mania le tua ma ya to fa popo nisi tausanga stele mo pelo malosi ya ua fo ya le tautuina ya o le ngalwenga le tua I se vaenga o lo ngale luai ya I le kalesia familia le tua ya te oltina ya mo fo ile malosi ya mo fa popo ni sta usanga stel ya mo fo ile fia ya te oe ya aba fo tatu maftanga tatu ngalwenga nei ali si fongo le mo Wellington aftai se fulu matasi minute wa te nei le tu la lua
o le fa wa o mai fo taimi o tatou mafuta yo ya se mai la ia yo se tanga malu ya se yo so tu pitole ya fa tatou tala ya ma tatou mafuta tu le nei taimi ya wala fo ile tautu ina lo to pa ia ma lo to malu ini nai tu la o le tautu si fonga le mo o le lua afe lua se fulu ma tasi ya ona tatou to nai tu la on tatou fa talo fa tu lo le ile tau sanga fo ile vai luanga le poala na nei ia ai mo le atu fa malo ma fa tai ia ile mafta mai le tunu ia ila to fo i o ngalu lu pe nei taimi tono ngalu nga ma fa longo mai ala le tautua i proklame fa fianga mai se fo i nei matua tu asina o matua tausi ma nei matua ta mama nei tina ia o malo se le tunu o mafuta mai nei taimi ia iso se vai ngol tatu tautua pe o le ala leo o ngol tatu app Facebook mo le YouTube malo lava so ifo manuia ya si mai fa fonga ya le foi la o ya tu nei fa fianga so ifilo ya so ifilo ya tu si tatu mata o por nei yaso yo tatu o fia tu dia tu ana i tu la ya tolu to tatu tu ina ya mo tatu ma tanga ma fana o le tatu fa ma va ya tu ya le lua fe lua se forma tasi ya le was se mai le o fe pese ali ma fai pule o le fianga o fa ala pala ia se isu ia fo isi fa longo ia nei minute ia on tatu to fo ile ia i musika fa ona po nei fia la fo il tupulanga mo to tele o tatu o tinu ia ai fa fo mai ia il pese le ia ali ma fai pule o le fianga o fa ala pala mo tele sala fai ia wale tatu o tinu ia le nei fo ia so mo mafta mai ile tautu le nei si fonga le mua ma nei le tau lo mo ne Wellington
fatalofa si ufofonga o le laumua. salo, ai te nei runga maralo. Awara masal salo, ai te nei runga maralo. Fai mari e, fai mari e, o la uteine. Lulu, mai miti fatau fati, galoa re te mai tai. Mai miti fatau fati, galoa re te mai tai. Oso, oe inunga, mana ia la upea.
te vale, o tu si pola o le fale, o ina wa mi te vale, o tu si pola o le fale. Ae, le pou peixe vale, ae, le pou peixe vale, a wai kota a vale vale. E whawhianga mai le hevi tamal ne vai ngana tautua ua toe ua luasfulu lua a luasfulu 5 minute o te enei le tu lai lua whawhianga se uwhi filoi ia e moni atu le tātou tenu ia wala fo ilau mai mo mai ma lau whaafunga mai ia se i tau wha mai e atua ile tautua o le nei fo i aso e mi se fo ilo le nei tau sanga atua i le aso tolu tasi le nei o le masina o te sema le aso muli fo le nei ia e o le tautua si fonga le no mua mo le nei tau sanga me le atu e wha malo atu ai ma toi wha atala fatu ia si tau wha uma atu lava na i toi karasini si tau wha uma atu lava fo ina i toi karasini o le nei fo i aso ia ma le tatu tautua ia ai ele manatu o lo o manuia ia fo i whea inga le tatu tunu ia i whela fo i se atunu o lo e whea lua i le nei taimi i le ngata i whainga wha atau pe pesi le wha amai wo e whaisi aki e tā ua leo e whaisi aki le taimi le nei ia e tātou ai e New Zealand mana ia le tā whawhao ma fia tauna wha mua le whai o siaki e iloa ai o lai e alu lunga ia le whai numero tātou e a fia ia mai loa i fo i o lai tu mau pea i le lalo i fo le se lau ma se whai numero le tele pe ava ia tu ia mo ila fo i o loa a fia le to tele e pe o se whai numero le leile na i le mai tau atu fo ia i tātou i New Zealand nei ia o lo i lalo lavo le se lau ia tangata o loa a fia i le aso ma le aso ia ai tau tele i lona ia pole altu langa lea wa lea o to telo ila to lea wa na o ta fa ta ele fia fai papakiu ia ele yo la vai faini siaki ta lumai ona umana fai la to tuita ilua me lea ma ne ia le fai ma fai siaki wa e ia le manatu foi lele ia te wa ia le me mafuai ona le o le to tele fai siaki le taimi ne yo sa fia ina ne te ua mo stangata ia ona ave foi le fa no foi se foi lele ia ai ise no fa foi lele ia ona le mana ia ila i o lana fia i le tausanga fofo ia e si le fa ate mo tausanga fo ia fia ma nane le lo pefato a mata ona nga solo tata watunu ule asonga fua o faisiaki o inala ata to loi le nga i lunga le fai numero tangata wa fia ia male tu mawai pe le tu langa lo e Gemini lalo i fo se lau tata la vai New Zealand ia e ele tu ai fo ia nisi o tata watunu a inga mpaanga ma au mea mai o lo mafuta mai se vaenga o le nei fo i lalo langi so se atunu na te mafuta mai ai e taula fo i fai mai ale fai le siaki pe te wa fi ai wa le mai tawa tu Australia so le matua a pipisi fa so la to le fa mai te min nei Australia yo ya mo pe o tole saunga le mu ya tunu o lo to wa ma ya ma to New Zealand ya o le enjoy ya le asfia ya ai mai se o le la fa fe lo ile tausanga fo le ile va vea wa tai ia ona whanga solo i fo i leo le taurumanga po a fo i fuanga ma amatanga le lua afe lua sifuru le lua i le aso atai au ia ai ele manatu ia le fopo a mata fo i ona faini pa ti mani a ia i nei taimi anisi o ainga ia na wha manatu atu pea matua lalo le tatu tautua a wha peo nei te alu se pa ti po se fia nei le amanda atu nei alu i mana nei le alu le lotu ai fai pa ti ia ele le la le fo le va ai stanga to le ainga la tu piki o le taimi mai ai ia fia na nei ele tu ona vai nga wai tau la fo on fai ma fia ia wa fo a matanga me le fai unga o le nei tau sanga tu ai ia ma le tau sanga lua fe lua se furma le lua ia ma e lama solo ai ia i bi o le ami o le lilo tau sanga fanga ia ma sena fai o le lama solo ia e lama i o la tau no lua se furma minute ua te ai nei le tu la e lua si fonga la mua Wellington ia o le pese nei ia o te awalo fa tu ai mo to o le fa fianga lea o le pese fo o le tama ia stasi fo i walo i longa tato tunu ia le sunga ia pau ta i longa i pule ia ana fa tunga fo ia le wa e ma le taimin nei ia te mana ia lo nofo le lei fa pe ona te fa longa mai tono lo ainga i tono le fale
ia mai mafuta mai le tātou tautua, ia, pese la nei, o te au alofa atua i mo outou, ma au alofa atua le tātou programe le si fonga lau mua, mo outou umalava, ia tau te mafuta mai, ia te whanongonongo ai pe, i fuise au ngā le pese a te outou, ia o le pese fau, sunga ia tai rongo i pule, o oe o lo wivi, ia oe la lo wivi, ia ana e nofo i au tafa lo wivi o tinao le ainga, e sao lau tala, pe ai fesiri, o oe lo wivi, ia, o lo wivi ana e sao fai o tafa tinao le ainga, ia po le tamaa fai o le ainga, e sao, ia, tato pesel nei, luas furiva minute o te enei lei tūlae, lua, mai le sunga, ia tai longo i pule. Ia, te mo i ini ama e mafau i por pese, mo ini whapea.
Oka se ua ese ata whaalongo i upore pese ma le si ufonga maa leo le sunga ya tai longo i pule ma le pese oe o lo uivi ioe se ua ese ata whaalongo atu upore pese pe u fulele ua isi mo tupu ai maise o le si ufonga maa leo le sunga ya tai oka se le si inga la ai la uivi oka so le se pe la tata ele sami lo loto so le ma nei o le ma nei o se fonga le sunga ta i longo pule le vainga io fa fia ngala fo e moni atu ya wa fo ile fa fonga mai le tunu ia ma fai mali ile uli io ia ma efisili ane o ai lo wivi e ma nei fo ile pese se i tato va ai ma efisili o ia te o ai lo wivi io efisili ala io ia te o ai lo wivi taria o ela ia te oe ge tari fo ia te o le fo te ro ia u ia lo wivi na fo te fia oe ia lo wivi lo wivi la ia la wa taria te o lo wivi o le tamale a inga na sa fa ia o tafa o lo wivi o le tina o a inga na sa fa ia o tafa e sa o vai le tau fa i lue mai o lu tato malo o tato o le va fo ai nei fo i te mi o fa fia fianga so i fifiloi ya mo ya tu to lo mafuta mai ma no foi fa tai foi ona pe fa o nga foi ya fianga ma musika tu ina tu nei te mi o le uli ya wa foi to ta penanga a me se foi nga ya tu le fia na nei mo le por vai luanga i sauninga lotu o le anga ya tu ele ta tu tu a fa pe foi ona wa mata la u fia le fiafi ya fa maria o fa vesia ene me pe space maria ta tasi ya tu lunga alu savari to sau ya to fa ile stasi a foi to inga me foi le wa ta ma sani le foi le i tangata foi o mo fia ma meu pati so le e se longo fia ta ma foi le tope ala na inu ia anta fa longo tu le ia istanga fa mai e foi sa mo sa mo se le inu ala fa ta to tope ala e tele ia wo ta ma ai foi to inga me va pena o le tope ala le o le ia na o tu la ia ele itale valuna ni le fiafi alo foi mai ele tare valu alo foi mai le moe ai ese fale la moe te me lo atu ele vole le lo atu papatiu e papakiu se ai ngane ya la tu tope ia vai no se ai mano na mafta mai le tunu to 2 minuto na tale o le tolu ia o le tale tolu ona te fa fonga le saunoanga fa manuia ia mai le sunga ia pole fionga le tato pule le tato wala leo fionga ia masanga te alu moresi fa fonga ia le tulai tolu ia na o le 5 ia le umio le tato fa mlianga na ia to vatula le tulai tolu le foi tato fa fonga ia le taona le ia maea on tato to foi mai foi le tato po mano o fai tato inga ve ia te mia ni o amato tato inga ve o le la uma foi ia le lua fe lua tas ai mafuta mai tato tua le si fonga le mua mana fa fianga se floi fa tala fatu ia le sunga ia tauina ai mapu fiso fa pe foi le sunga ma to vio ia le fatua ia tau vao elna fa te lava ia fa pe foi le fatua ia amelia fa moana ma lo lava le mafuta mai mo ale fia ma mo tala no ma le ia le ase me la vese fu le fia ma le uli fa tala fatu foi le fatua ia wa ia Yvonne Hogan ma futa mai Hawaii ia ma lo lava aloha mo to fa pe foi ia le to tele sunga Alex Taitasi ia fa pe foi ia le sunga Samitoa tapusoa o fa malo suisala onofia ia fa pe foi se uso o le visesio vai ngalepa talo va uso ia mania foi ia foi po o na tamalea malo fa pe foi ia akisa fo mai talo va kisa ia o ilo le ia akisa ia lo naivi o Samsoni fa launga ia man le sunga ta sang fa io ia lo va tu mo to lo lava tatu mo happy ia me umana e pito sirin tau fa talo va foi le sunga ia Davy Miller sorry pe foi ia sua leasi sua ia masiuso ia tunufi tama Amerika mafuta mai Amerika ma lo lava ifa pe foi fatua ia fai pe taula tene le ia papa tene ia malo mafuta mai le tunu ia musika e modi atu ia fa eva mai ia foi le time le ul ia tama meko
Beautiful woman mare tu tan majors in ua toe se fulu minute ona tale o le tu lai tolu tu fa fonga le sanong famnuia mai le fionga le pule yo le si fonga le mua ya mai ya on toe fa wa fu le tatu maftanga no winga e umi tatu maftanga fa to a taula na le tu lai lima ya tatu maftanga ona fa ma vai lo lea o le tatu poklame o le fu tau sanga ya ma lo le maftanga le tatu tunu yo ya o me fu ine yo ta faonga me o fianga ma o le ese yo le pole le va pe va tsala le o se va ngole ta mai tau ne ye le o langa mo le tangata pa po le palangi lu le fu le va pe lu to lu palangi le ta fao pe lu e ta fao parti mana wo ya e te va e pa walta la no to lu ya have fun han ya pa wana have fun han ya Atatou la fu le atu mene atatou sa. Atu mene atatou sa mo. Lu to lu sa mo fu le se tu lo alfa fu mene wa te lo yo el to tele. Lu to lu sa mo va pe lu papa kiu pe lu parti e ma fia se me fu le pe se si ainga. Po sana wo. O le tele yo tu la fu no el mo tanga pa pe o le tamano o le wa lu o la lu parti mana wo ma fia ai. Ya. O le tele yo tu la fu no el mo stamalo. Tu la fono mua. Ma i lau telefoni e au ni tape ina. Lua. Ma i lau telefoni e afolele a vidi atu ia na e vidi mai lea ta video ko. Ma le tolu au ani tape ina lau telefoni. E mai. O le tele yo tu la fono e alu ma tangata le la alu i ole il pati. Ia ma lisi vanga folele. Ia. Ta lo le fia pe ta se fulu ta le ia walu atu piki oi. Ya, ole seng na. Ya ono funile ye pawa o te loe ele ma se tatu ya o te loe ma sani isi va ngale o fo. Ya si va ngale o akisa fo mai ya e kama oe ma sani le to ngamena a ona te malo e o pofeo ye funile papa kiuse mea o tu la fono na o mala tou. A volta pe ina la telefoni o tu la fono mua na. Tu la fono e lua. A vili atu na tari la telefoni. A video call atu, ya. Video call folele na tile o lau, na kile o lau kema o lau telefoni. Folele tamfo e siaki uma po fiame la iai. Tamfo e siaki uma po fiame la iai. Ya maresi vanga folele, ya. A tano se fulu, ya. A whapea ua, e tu taimi ala e vili iai. E tu taimi ala e vili iai, ya. Naiti, ia whapea na fuita maape, a oti na e folele mafuta malata uom. E te vei tu taimi a, o lesi tu la fono e whapea. A tano se fulu, ya. O te toe vili atu pe a tano se fulu. Afa se fulu, toe vili atu pe a afa se fulu. Ia te vai la tangata le nofo le alu o le il papa kiu o e le nofo le le se papa kiu e le foi le fai ama utilo telefoni po tai afa se fulu to foi vidi mai tina ia por tama o tani e mai ngale ia wa o lai le o langa na po le ia Malaysia ia a fa pe foi lai po le tina na ia po tama ia vai le card tu mai le card tu le card ai anu mo le card o mea mo fa pena ia o le o te masani, tatere i olai, tatere i sauai. O te masani e le tele o tangata e whaiva pena. Ai mesi ana le mea le, a le tū la whono pito sili a la ana tawa ai i ai ma ta mai tauina. O le mea le whai mai. Aua le tape ina lau telefoni. E pe o tū la whono pito sili ana tasi. E pe o tū la whono numero tasi ale na. Aua le tape ina le telefoni. Ma le tu la fono lona lua pe lua tu la fono foi o mea ni o telefoni ma tu la fono lona lua la a video call atu na ki le o la kema o la telefoni sei vai talo sia ia uma tu lua fe lua tasi le o to nai tu la talo sia ia uma tu lua fe lua tasi ma lua tu i mana tu la fono wale la vai si vai wale la vai si vai ngale ele ia oia sa o loto se fia o se papa kiuma se maftanga se ainga pe fa pe e o le lo o lai alu sita mai po ni maftanga lato ainga na o lato ainga o foi o sole a tu la fonno ale na tate mai tawina ia tate mai tawina fa pe ta lu mi al mato ai sole
Le si au li na mai si na ifa fine na so le tatangi lo le telefoni. Oi. Yo lo vidi mai le ile. Oi. Lo vidi mai ia tau le ngwa. Taro sia ia umatu lua fe lua tasi. Ma watu i manatu la fono. Tu la fono na ia sola. Tu la fono na o le feringa tua. Ma lo le va mai tatu tu no. Ia o fia ngala foi. Ia inai tu la o toe o le tatu tau tua. Ale si fonga la mua e ma lo lava. Ia e longo fia tangata le ata. Tangata la o lai o lai. Tu sa tangata na o lai o lai tu la fono le pe no tano atu. Tu la fono e Te ono minute ia ona tale o le tu la tolu tale tolu. Ona te fa fonga lo le. Ia I le tatu saunanga fa mania mo le fionga le pule. O le tatu le tio le si fonga la mua. Ale la fa watu fa fia me pese. Ia ai pe ia ono fa yatu mo tu ona lo atu. Umatu ale lua fe lua tasi. Ia malu watu I manatu la fono. Tene to fia va ai afa pe fa fonga mai wadi ia ma o mai ta ia ma sani no ai la tu la fono na ia umatu lua fe mare matasi au ne to va ai lua fe lua tasi ma watu I manatu la fono tu la fono na fenga tu ai no Tau fifa Sofia
te ule ava male mi ngau tele e whai tuaisina li poti mo ngā ruenga whai si ufonga lau mua te ne tau sanga lua whi lo sfung mai tasi. Ia vene ava no e whai ia umsui o nei male mato au whaasala lau ile si ufonga lau mua ile ia Sabelina Casiano, Tuafue Fiso, Mari Faivalu, Lawano Ati I Lawa, Tasi Maiava Tui Tolovaa, Sidiala E Simona Seuman Tafa, Ana Fasolo, ma Cherry Tapumaya. Ia whapea fo I maila tui sa mo I tasi Salem Sam ma af masanga tole a foa. E wha tuese mātou whaamtalanga I le tato au whaafonga. Ai misi auto o maua mai e tato mai mo mai lunga o penga so ta inga le YouTube ma le Facebook. E o tis whaamtalanga I tu sai mga ruenga si ufonga lau mua po le Samoa Capital Radio mo le lua afe lua sfun maltasi. Ia le malo Samoa I on tūlanga whaalupe. Pa I o whaalulunga e ka le sia fia ma le au whainga ruenga pa ia le tua. Tupu mai le au fua le loa tūla mpono o le atinu. Ia le tupa o tina whale tua me tausi. Ia e mese tupu langa talavoma whanawiti. O pa anga si ufonga lau mua. E ma le Samoa Capital Radio. Whatalofa tufo I o tato uso maisi moto Pasifika e whaafonga maisi ufonga le lau mua. Ia le atkoki Ayalani, Kiorana, Tonga, Malo Lelei, Tokelau, Talohani, Fiti Pulominaka, Niue, Whakalofa lahi atu, Tuvalu, Talofa. Ia mātou mantua vo tātou Paulo Maori Palangi. Kia ora, warm Pacific greetings from Samoa Capital Radio in Wellington, New Zealand, to all our listeners here in New Zealand and around the world. Na amata whaasala lau si ufongo lau mua po Samoa Capital Radio lona officer fo I nei I le lima sutasi man Kevin Avenue, po rua le astolu Iulai tausango mawai, lua afi lua sifuru. Sa whaasala lau whaatasi e fo tātou I longa le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo, whaapea ma le Facebook Live, I le aso lava lea
tolu o Iulai lua whelua sifuru. I le teimilia, wa a fia mpangātia nisi o nuu te tele o le laulangi i le COVID sifuru iwa. Ai manua mitimiti New Zealand. Ai o mai lea sifuru fitu o kusa lua whelua sifuru mai tasi. Ai maua lo New Zealand le Delta. Ino vai leo aso e se lau fitu sifuru o le to yes COVID sifuru iwa i New Zealand atoa. O le vaiasu mumuli nei o le lua whelua sutasi. Ai o lea ua maua fo i New Zealand i le Omicron. O le isi fo i suinga o le COVID sifuru ma le iwa. Na amata mai lava mai le masina o mati lua whelua sifuru o na whaata ua ma wha mua le si ufongo lau mua. Whaasala launga o whi au ma polkala me whaatau le COVID sifuru iwa. E o mai lava i te taimili nei. Sa mātou tamu whai e whaamana malama, whaamatalanga o le COVID sifuru iwa. E au wala atu le i whaatanoanga o lii ma tamaitai fo mai. Sa whaatala noa to fo scientisi mai le American Institute of Medical Research. E whaafa o na whaatala noa atu Professor Graham Lacrosse, le Director o le American Institute of Medical Research. E whaamala malama le COVID sifuru iwa, mona suinga e iai le Delta ma le Omicron. O ia whaatanoanga po interviews na tai tūla le umi. Ma sa whaamala malama mai le awhianga o le tangata e maua le COVID sifuru ma le iwa. O awala e pipisi ai le whaamai, ma mea e aro na tātou whaia e puipui ai tātou. Sa whaamatala i fōi ma le ngau singa o tui puipui o loo whaonga i le lalolangi i le taimi nei, ai meise le Pfizer ma le AstraZeneca o loo whaonga i New Zealand, Australia, ma motu al Pasifika. Sa mātou tā pām tātou inga fōi le fsoswani e taitai o e Kalesia, ma le hai komisina o sa moa, mo sa unaanga whaamalo si au, mo tātou tangata ina ia o e whai o lātou tui pui pui, mo le COVID sifuru iwa. Ai pangalia, e oi inei tau mwhainga uma, ai olo iai pē nisi o tātou tangata, e le whai o lātou tui. I o leo iei sā le mālo, wa amata whaama malu e awhia i lātou e le whai ni tui. O nisi o whaamalo lo mai ngā luenga, o isi o le talia i mawhitanga e iei lotu ma fontanga whale e Kalesia. O tamitia onga mai le 5 tausanga ngā i ilunga, o le ale mawhai o na awai ta alonga i tausanga fōu, pe a o atu i le aso se fulo Januari, e le whai o lātou tui. Mai a tonu o le a avea sānei, a le mālo ma whale whinga luenga, o le a whai ei tui o tangata uma. Sa iele i taltununga o le tausanga e lua awhi lua sifulu, e tūlanga ese, ina ua maua le lalolangi i le COVID sifulu ma le iwa, ma mali liu ai le whaita wafe o tangata. Ai pitai o le swinga e pe ona iei le Delta ma le Omicron, i le lua awhi lua sutasi, ia utulanga ese i fōle ni tautanga. O nisi o swinga i le whatinongo ngā luenga Samoa Capital Radio, na amata whaasala la waita tau ma le masina o mati, i le lua sfulwhai tūla i aso uma le vai aso, i lunga o le Samoa Capital Radio Net, i lunga leo le interneti. O le masina o kuso o le tausanga nei, na amata whaasala la wai fo le Samoa Capital Radio, i lunga o le YouTube. E o whaatasi ma le tasi ono tesi ma le tasi whāmo, e whaapopo le Facebook, ma le Samoa Capital Radio app. O le whaingo fia o whaasala launga i lunga o le YouTube, ma le Facebook, o le ana mawhai ai o na outou sirisilane i interviews, po o whaatanoanga na whai ele au whainga ruenga, ma nisi sa iei whainga tui i Porurua, Newtown, Kilburnie, ma le Hutt Valley, i le nei tausanga. O tuinga na whai asto nai, sa whaasala laua tua i fōi, ma le tātou le tio, ina ia wha manatu, ma una ia whainga tuinga o le COVID. O le tausanga nei na amatai o ne tuwane i lunga o le YouTube, ma le Facebook, ata o polkalame o whaingo ino wainga mai Samoa. O le whanaunongo le nei polkalame, ina ia au mai Samoa i tangata o na nofo i whafo mai o Samoa.
Awa o le mawhai o na tātou malanga atu i Samoa o na o le COVID se fulu iwa. O le asonga fua aso se fulu tolu o le masina nei te se malua afe luas fuma tasi na mo i whaasala lau mai ai tase salam se mai Samoa i tātou studio i apia mo le taimi mua. Na whaapipi ai ma le fiber i le aso luas fulu tolu o te sema o le toa inga malosi anga le mo whaasala launga. Ina ia so longa le lei whaasala launga mai Samoa pe ala fotu ia tātou whaasala launga i whaafoe mai i Samoa. O se tasi le nei o miti o tātou komiti whaatonu ma le au whainga ruenga ina ia mawhai o na tātou whaasala lautu sao mai Samoa. O le aso lulu o le vai aso nei na mau wai ata mai apia i le titi ngā ta avale stasi o le team po le au whainga ruenga tā sesa. Ma e mawhai o na e mai mo iai pe ai alu ilunga le YouTube po le Facebook. O le po le valoanga o le tausanga fou o le amawhai o na e mai moa i ata ilunga o le Samoa Capital Radio YouTube o whaalinga o mea whaapapa mai ilunga o le maunga o vaya i apia. Mole anga ilunga o le tausanga lua afe luas fu lua o le aiei taimi e lafo toa ia tātou whaasala launga i Samoa i le awauli. E iai fo il wha moe moe e whai mai iai fo i whaasala launga i astonai. O loo whaawau o na taamilo taise Salam Sam e pu e matuane i lunga o le YouTube ma le Facebook a tātou wata o vainga mai Samoa. O le ai fo inisi swinga mo taimi ma nisi o a tātou polkalame i le tausanga fou. E iei fo i fufuanga mo fundraising po sa ili ngā tupi al tātou ofisa e a mate le tausanga fou e wha atau oiso tātou fale motu. Fale ofisa motu. O le tausanga fau i lua afe luas fulua i le masino Juni e a toa i ele tolus fulu tausanga talu ona wha avae ma wha sala laulisi u fongo le laumua i Wellington, New Zealand. O lo le stala ma wha atino ngā ruenga al tātou si u fongo le laumua i le ingoa Samoa Capital Radio. O le tausanga nei lua afe lusu tasi i le masino Novema na whaamanatu ai le tio whaasala lau New Zealand. O le aso sfulu fitu Novema afe iwa se lau lusu tasi na moa i whaia i whaasala lau i lungo le tio i New Zealand. O le awha i loa atu fuafuanga mo le whaamanatu ina o le tolsu tausanga o le tātou le tio i se taimi o iluma. Ia Samoa. O le nā oto atu nisi o ngā ruenga si ufongo le lau mua po le Samoa Capital Radio mo nei tausanga ai mese le amatanga mai o le wha mai o le COVID i le amatanga o le lua afe lua sfulu e pei o na afi ai New Zealand ma le lalolangi e o mai le teimi nei. O le nā ua watu ai manisi o fuafuanga mo le lua afe lua se fulu ma le lua. Ia awatoi nei o seanga o na tātou wha maa vai atu le lua afe lua sfulu mantasi, ai tātou tu vai atu le lua afe lua sfulu ma le lua. Mai e hawa e on tātou vi ia le tua, o na o lana tau singa alofa ia i tātou le nei tau sanga ese, o na o le wha mai o le coronavirusi. E hui into i se nisi o tātou au wha fonga, ia manisi o toa mai moa masa mai moa mai lunga o penga fsota inga. Ia e misi nisi na wha soa mai a tātou por kalame, o na olwala upa ia le tua, ia ala o tō tele pia i tātou o lo tutoi. Ia maua pelea nganga o le wha mawhana whananga mai le tua, mo tātou a inga ua whea le malanga ale maliu ma le oti, e le nei vai tau o le soifuanga. E mamoli atu lau whaafatai whaatasi ma le au whainga e renga i le tapua inga le tātou au whaafonga i le lua hafe lua sfulu mai tasi. Tau whaasoa ma le awa e amana ia ele manu lau tia si ufongo lau mua. Ina ia whaia tātou whaasala launga i le whaaloalo ma le awa whatawhata. Mamoli atu fo i lau whaafatai tele i whaipol kalame uma si ufongo lau mua mo le nei tausanga. Whaamalo ne ngā lulue matavela. E whaafatai a fo i lau whaipi nisi, pule ngā nuu o au omnanga o le soifua maloloina, o le University of Victoria,
o le mitanga luenga leo ma ainga ma whala polpotongo paputonga ma mafutanga mo le whaatupenga o ala tō pol kalame mwhaasalalonga. O nei pol kalame na te lelo la tau sao mo le whaafonga anga ale atunu. Ia po le mai mo mai fo i auto lunga upenga sota inga. Ia o tupe na mo mai ai, ia ngā tele le whaatupenga o ngā luenga ale si ufonga o le lau mua. O lau whaafitai whaapitoa mo taitai o e Kalesia ma le Haikomesina o Samoa ma o tō upu whaamalo si au mo le whaingo o tui. Ma tō te talitonu, e eini se na li ua o la tau langona ma ngā i e whai tui o no tau sao tā ua. Ia maua pele mau mai le li a wale tala ino lana whi au New Zealand mo o tō le au whainga luenga pa ia le tua. Whaafitai fo i le au whainga luenga o loo ngafa matatu saudinga lotu i tae o taitasi. E tapasa ina ia tātou whaasalalaunga. Ia e whaapea le mūli o le awa, masi singa muenga se ngase. Mo le au whaafonga mai mai mua mai Samoa Capital Radio, ma tō te tonu na whaamalia ina i le tele o taimi. Le mamalo le atunu i Polokalame sa ma tō tamawhai e whaasoa atu ia taitasi. Ia o le maua le atunu, e le ailawa se whaiwa e asa ma se mau. O lea e awai o na au wha malulu atu, e le malo le atunu, vea ia masui al au whainga luenga. Ia ini e leo o au nei, ma le au whainga luenga lua afe lua sfulu mai tasi. Watu a ima lui puenga ini se sa mātou whaia. A vea lo whatau waa e whai masui au nei, o le au whainga luenga, le au whai Polokalame umal si ufongo le lau mua e amata mai le au whai lotu le au whainga luenga pa ia le tua. E o la wai Polokalame le au talavou, e moli a toa i o mātou mo o ngā lofa. Ma wha manuianga mo le tausanga fōu. Mo le au wha fonga tā pua i al si ufongo lau mo i a te roa nei. I lunga le ala leo wha sala lau o le tasi ono te si ma le tasi wha mō. Wha pēr mātinu i whafo i lunga o le YouTube, Facebook Live, Samoa Capital Radio Net, i lunga le interneti. Wha tasi ai ma le Samoa Capital Radio App. Ia maue o tau uma le alofa tu no le li fa o tatu o li fa aola, ma si tau sanga fau sanga le mu ma le manuia. Soifua, tau au na afamasanga te alu Morisi. Tell me
O le vi o le fionga o sale lesi ia pe ona usuina le sunga ia sila da man ia ma le pese na mai atu mua ia le vivinga ia le kolisio Samoa ia na ma sani lava la tu sa o ina le kolisio Samoa ia le pese na luas for 5 minutos o te nei le tu la tolu ia toe fa malo me toe fa tal fatu le tatu tinu le taimi o le tautua o le tatu anga ia tu le toe ia ele toe mafo ia o le tu la lima ile afia finei e fama e na ile tautua si fonga le mo le yaso ia e mai se foi o le nei foi tau sanga toa lua fe lua se forma tasi o melea e mo le atu fa malo ma le fa afta tele lava le tatu tu le mafta mai ia o ia ma tu tautua ia i pe fa pe tu tele fa fonga mai le tatu wala leo ia le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ia fa pe foi lunga le tatu Facebook o ia la ma tu tautua ia i pe atu le mai mo mai ma tu mata mai ia i lunga le Facebook o lunga le YouTube mai foi ia i la tolo fa no mai le tatu e me le mo le atu le fa tele lava i lo to mafta mai ia mataria foi le nei au nanga i tonu to ainga o maota malawa fa pe foi tonu o maota ngase tonu ta vale e me se foi ia i la tolo mai moa ia i tonu ainga le nei taimi to fa malo atu le u 20 minutos o te nei le tu la tolu le si fongo le la moa ia i Wellington ia le la fa watu fa fia nga vipese ma lo lava le mafta mai le tatu tinu fa pe foi na we ma nava sa e fa nga luenga le tau ni lana ma nava le tolu ma lo lava fa ma lo si ia o mai ai foi ma nga luenga nei vai nei foi tau sanga lua fe lua se forma tasi ele la foi singa luenga ele ia ini fa fita uli mani fa ingata ia ai ele manatu ia sa ta ile tua ia ma tau taile tu lo ilo tatou sai tono ngā luenga ia o tatou ngā lue ia inei atunu tatou umalam foi ia ai le asala foi ia se vaenga foi lele afiai ia ngā luenga i le aso ma le aso ia o lea masina ia ai ona o le tatou ngā lue ma le whamaoni ma le whautauta lea o tatou tau nuu mai lava i le toi aso muli i nai tau la lua fe lua se forma tasi ia o tatou ngalu pea mele mole atu fa malo ia te to umlava sa ngalu lue ni tau sanga toa malo fa malo si fe ngalu malo foi le anga le leina ia inga Samoa yo e ala la foi no se leni mai lava ia January e ula foi na pangatia ma u fitia i tatou no le sawa ma le fenga tau le fa mai ia e sa le tu ai lava foi lo to nau ma lo to wa lo foi na ia inga Samoa ia ala la foina o se leni ele ngata i se leni ia o fa momoli o tingi pusa ia o taavale ma le tele o mea sa fua i le tatou atinu ia inai o tatou ainga i Samoa i lea tausanga ma le tausanga mea lea mo le atu le fa malo le fa ia inga le lei malo fo i le alo lofa inai ainga i Samoa ia la ua ma ai fo ia nai ainga i Samoa ia tingala fo i ona ia i tatou le fa mai ia ele o tu la fo i le usu inga luenga i le aso ma le aso ia mafsosoani nai ainga i Samoa ala la foina o se leni mai lava ia Januari e o mai le aso tolu sfu maritasi o le masina nei o te sema ia o faila fo le tatou ngā luenga mle anga lei nai ainga i Samoa e ala mafsosoani i le la foina o se leni ia la ua wele leo fiai ia nai ainga ia me se fo i o le tatou fo ia tunu ma le tatou malo ua la i fo i le tatou nai tatou fo i shea i tatou tupelafo ia ile atina ino le tatou o tunu i Samoa malo le lafo lafo a ia ma toanga ma fia a lafo e fa uia le se me la pole a ia isi ana taimina anu atu ile to eva tu fasi le saunanga na fiona ni pole ai meli mai ma text mai stanga tai tu fa mai e ia isi mafua e isi tu la fono ia fa ia tanga fo ile pe ao ia la tu tai tu o lui pa tima fa tu le hal tu la fono fa mai o le tu la fono e ma sani ai o le fo le o le avel palaka lo telefoni avel fanga ma lo telefoni ia una ipe lo telefoni ai mana ia ia ai ia mo le tu la fono na le te vai tu ile fa mai ile uso ya tovi ia ma sani ya tovi tu la fono le ia tau no le fale le taina le tolu le tolu le fa mea ai malo la mo le mafto mo le tatu tu le si fonga le mo e ben tone ia musika su filoi mo atu ia wana fo le tatu ino le tatu tu no le tatu maftanga ele o to mau le o to tasi le tu la ma minute tolu se fulu ia ona tatu lulu lima ro le mfa tofa
ua maea le tautua le sifonga lau mua le lua afe lua se fulu ma le tasi. Ai o watu pele tatu pese lea. O lea fuwa tatara tu male tatu wa manoa afa pe moni ne o faanga to e Paulo vane o lea manoa mole o faanga mo ai umala o faanga lo mai ya afa marianga o tau sanga fo ele ngata i Samoa mole o faanga i Samoa ya pe moni me fo faanga vanga i Samoa vanga ne New Zealand Australia ma America ya fa longo mai la tatu tatu ya na fa longo mai lo si fonga ma lie ile mole ato o faanga fa marianga o le so o le tau sanga fo tala la tatu wa manoa te vala mai ai o le ofa, vini mai le ofa, pe afa pe ofa fua to Wellington, ofa, tonu walu lima lu ofa tasi, e te wala umai ai, mori o lo faanga, mo a inga o lo faa longo mai, ile tautua si fongo le lau mua. Ya, toi fa o tu tatu pese na o le o tau fai mel tatu vala au. Taro fa vala au? Alo fa kasi. Malo le se fua. Kasi se Oi. ko kalo fa nga se nga ya wola yo i skaria. Oi, taro fa mta fa? Masa mo. Ya, mana ya o molo wa no? Malo le se fua ri lo funga kasi de pa ni ko fa ro ko fo. Oi sole. Ya, malo foi me si foi na ua. Ule koe video kwana vole le wasiasa karia mero ke fongia. On va pea ia langa le wai lunga ke no kisi mas. Ai fongia o lo fa nga ya o ma ainga la ya skaria ya. Mana ia langa ai. Ya lo fongia ya un fale ku ko senga fo de manguia. Ya. Wa fo ni me fo di ni ko senga le uma. Ya ki ai me ya lu malinga ko senga. Ya. Koe fōkua i re. E upenga mo re kausanga fōu. E wha penga fōnga i a inga lai sa moa. Ha manguia fōna la kōru whale a kōru kausanga fōu. Ha maru lua kui ei fōi a whai fōi i ngale kasi ar kupe mo wani ngai kausanga. Ia, wapa wale mea ia fia. Ia. Ia wai ni kausanga koe ha maru lua kui fōi ngai a ingai. Ia, a foi sia whanongonongo angere o koe rua kwase ngoi le risi. Ia. A maria ko le foi vai mako piri ngai. Pauanga le mea alo whangia kuri loa i anga le leo le kua la ko soifua. Ia. Makala mai wa aka ko ako la e fia mai. Ai le anga ka ko ako la waka wala e nei mese sio ango mea ka ika. Ala ka kuku malaka ako fa foi. Ai me já va pe la watu le pasi vo le la watu le pasi o la wa osa tu la fa mai la o la iti vo le tu mai tu nguk. O la ta tu mai pas. Ia la. Ala fa mai va ngale no se te le tau va ya tu po la tangata. Tu a ngalo ale no. Na kai ker ko lo ko so la re o kai ka a. Ya am ta fa. Uso la lo le me ro singe ngo fo kange ya ngo kai ka re la. Ya. Fa mai ya. La ka fisiri lo ka uso ya ko mai ka kana ku mai fale a. Ia. Ala u fa mai fa fing ke le lo. Wa ngalo le ngo. Uso lo ngalo ke le lo. A foi la iska ka vorele ikai ke wa ka ule ngor ka. Ia, fa mai ya. Ke alo foi mai. Ke le lo a ko male so te paka ai so mai.
Ai sa o le. Ai le no o le ita mai ane le ro finge le vai kau sanga ko New Zealand le ai mase ai vai de sau mole ngisi o ki mole ko fa le ko mai vale. Ia. Na nga mela nga fa ma pa war me o ka ki po pole fo ika ko ringi ave pe e fa mangu yanga. Ne si le fa no longo mai. Ia kau sanga fo ia ke o ko. Uso mo ko va finge mai nga sa mo ia mane ngu fo. Ia na mo. O ke fa mangu yanga ki si mas. Lango le vai kaungi kasi ya ka ko sa mo. Ile ai laki pa ko maka mai se serikio. Na. Wa pisi vo ngale I ka fau. Ia. E man ko la o le sika kala so so me a ngar ke mi. Ia. Kusa foi la o ngi sila la kusa mo. Ia. Ko fiu fa nga wa siu ngali le ngo ku nge so le mi ki afu ala mo li mai le sia di o. Ia. Ai me se la o le wa fo le la sauni no tu vai luanga na nei. Se e la na tanga ta fo e nei ta mai ta fo e nei le watu fai to sa fo watu I sa vai. Ya tato. Ia ngala ke vai la ia kamba fo e nga lai o I ka ko. Ia. Se ke vai sa le ma sangi fo ka ele la fia. Ia. Ai ke vai ku ngai o le vai ka. Sole. Ki poro paku ho le la mai uno kamama. Ia le na. Sa o le. Ke vai ele no ku ngai ngele po. Makua I illa le se lunga uno kamanga. Ia. Na, sa o le ya. Sala lawa ka apena no ku sala wo bole vanga o kongom. Anu ka apena no ku ala mo e fa sa ke ia le ayo fusi pa o ko inga. Ia. Se fale mo le no ku. Ai sa o le ya. Mo le o langa sa tatu ma sa ni me sa mo I winga o tupulanga ma vai ngam fa pena. Ia. Ke ro hui kasi. Ia. Onge. Onge mo we de sala fa sala ngale u de sia so. Awale ponge la kwale si o nga o ki ko kongo le lokure. Ai o le aso sa so nga fua fai ro mo fongo le. Ia. Wa uma le pisa le Sofia fia su ele di mau makua. Ia me se foi la o we ale o li foi le o foi le o uma na fa o le la to ki tara wa foi ai singa wa ai singa. Fia nga wa alu ai singa. Alu ai singa. Moi. Io. Alu ai singa. A maka malal fa le fia. Ala sa fa ila lo vole la wata pe se mo. Alo vai po la sa vai mai fa fole fino fe au le au ya pia. Ngala. Io. Se ke vai o e fiu fu ka me fa ya. Si ile leo le ala ke ama ka yo mela o ai ka. Ala fiu fu ka me fa me si ki nua. Ia. Kusala le wo umar ka nga I o ku le si ainga. O ke ngia kwa ile o ke ni. Ala mamãe, se não me lê esse outro puxa mais ia. Mo ile le sole. Sole. Ia. Kau ki koe o kule o ai koe fai merfo kai mea ngai ke solo. Ngai mamarore mo fasino moi. Ai sa ole le. Mo ile mtafa. Pe atu te pa ia. Ia, na. Mai kauge. Ai fa fe kai ole la fa ui wan ngi kau sanga. Ia ngai mo wan ko soifua malolo inga kau kuaila ku. Tai tele no ftalenga. Malo ya ke o ko fai vai. E maka fai ngofia e de fai ngofia na ngai sa idi mangako. Tai. Sa idi mangako kau kuaila ku. Malo. Ia Malaysia mea. Ngai ko ke ingwai fa manguyanga o le fai loko ai le vai ya som fa manguia ya oko. Na tonua. Ioi. Mana ya. Ioi. E mea le amu ia oko. So se fai loko e fa manguia e le ma fai ngar vese le fa manguia ya oko. Sa ole. Au ke lo fa manguia le ma ya oko lo misile lai. Ia. E la longa pe ya le kimo e paur ko le pastor mele o ko fa manguia ya olu. Iyo. Mele ya. Fa wa u ngar wenga ya ka ko fa le ka so fo kasi. Tai ta fa. Ma si ko lo fa ngar wenga fa manguia le ko fo lo ko ngar wenga fika. Tai ya alo vat foi lo ftalenga male. Tai alo vat foi lo ftalenga. Lo ftalenga male ainga e mano falo, fa tai foi mo lo sao foi inisio tai mo tato po kalamele. Te fa so ma ye mata to tali ai lunga le tau sanga. Ya e manuela foi le tapina tu sau ninga lo tu le fia na nei. Fa fe kai. Ya so foi. Ya so foi am ta fa. Ha so foi. Ya, ole ua
Toi se fulu iwa minuta na tale o le tūlai whā. Le tautua le si ufonga le mua. Ia lo tātou mafuta, toi le taimi. Ia le fua, whata si mai le whitarenga siri lai. Ia wāle mā tau tō rua. Ia le vaa se lua foi. Ia tau wha mahea, ia le tautua o le nei foi. Ia le ngata o le nei vai aso, o le nei aso. Ia mai se foi, o le nei foi tau sanga. Lua afe, lua sumatasi siri lai. Fa manui atu le tau sang fo le ftaringa mta fa. Ia. Wa tasi fo le o tamali o le atunu o le fo itele no sawe. So soni mai ai. Ia wa ia ani me tupu i teil taulanga ia o fa so mai. Ia me se fo ni so me mali e mfai fo na. Mo me o manatu mali e mfai ona fitu fai. Ia le fo so soni ni so fa ngolo. Ia na. Ya ai stemi ai inta to poka me foi le ta u ta ya te lava foi ina vala o mai le fta ngam ta fa mai tai e tu se ta peara na computer ai vi mai ta o mai por se poka me foi fa so mai ya pe o le sauta u le na ya ai pe o le alu le na fa lo mai foi ile lo tele no ya al mana ya foi ya mal tele le tu le foi no vala o mai ya o la tu sauta u e mo foi ni la ngona ta tu ni fa sala so ni foi ni me fa le tonu ya ta tu foi na fa so mai ya ai pe ona ya o ta fa o vai ya o si fa le tu i lunga ya lo to mama ya mal tele o la tu ma fa so me o ai sini ma Brisbane ma Melbourne ya ile ne futa usaka ya e malole tawata mana ye tele o futa usomila lo ya so vai le se foi le ya vai nga mali e foi ole ya o la tu foi o tu mo feita tale meni o la fonga tupi ya ya mali foi feita tal e tat feita tala foi le ya e matua la ai na lu fa lo to e le ngari to pisa to pisa te ta waringwa tu sa la lo la tu mo la matao foi le o luli sa la alu ai uta la alu talinga i ala fe le misa ale fa tu sa no mo tu sitina tu so la tu la tina la fo tu pe o le lo na ainga ia ta ya ora le ia ma tu ala ai o ti a fa so sa mo foi le e talento la a tele tu ni ma to ina le la foto pe o ma to ina ia o fa tu ia wole fa na mofta ma wole va so le so le tu pe le alta ma ilona i po me lo dala to ina ma na ia fa e sa ora fa mo tu pe to ai ngala lo mo ai fa ma ngai ngo ma to o nai toe sangone o le lua fe lua se fulu martasi o nai yata pupu na lua se martasi ia na ua uti le taimi ala o sa putu tu pe la fo samo na e pena nai vai na le no yo le sila me fa vital le tupu tu so la tutina le si futina e marie pa wal tina yo wal sa o ngari o pa sa o termino walu tu sai wala tu le tina la fu tu pelona tama la fu sa o la foi lon fai u la fai te me le fai poi po to ina ia le tina le tu so la foi ma tu no ma tu tu pe wala fu tu pe no ma tu e la foi lon fai u foi le fai poi le fai lon ta ai la na la fu na fu ta la fu tu ale to tu nei o tu lo la fu tu pe o la ingo tina o si tama o sto ina ala wala fo lo no ngole o lo fa to fa i ulo i o so tni va na le bo lu ai ti atanga ta to tas ma to foi tas i temile o fa ngalu ai ti te e le ftoi lo to ina o le la vala i ai ti o lo mo tu o le alu no nga alu no ye 5 so nga me fa pena no ni fa pe anu o i vole to lo fa pe no 5 ai au ma to ina wa fa nga ai ti le fa to ina o va be sole e ma tau ti dai tala ni tate fonina ja ne wil mal out talo fa Talofa tasi, talofa sili ala e malol nga lue. O ele na vai lo nga tu pelo le vi mai. Ja, so I fu manuia malole. Le on sa ne yaso. Wa mai. Ya le manuia la fastai. Ja no. O le ase se nga solonga le o le nei foi a to so fo po an fu fuanga mo po nane foi ta po inga ma ya le foi ka penga ko wa foi ngai sa winga ngai ma fanga sa na ka le ku ka male a inga la sai ngal wen
Mo tino ale wa ye o vela pulingi ali. Tinale. O le sifio fai pulingi tinale. Sa ele fa ole tala le fai mai. O le matua sifio fai pulingi tinale. Ka do fai tilunga di ilinga fa longo i silia la inga. Wa vaila Erika to ingata ngata fa. Tu sai alu folele alu le fe au. E alu fa yana fo fo. A o talinga pe o talinga o fo to ina folele le longo talinga i tala tu ba sa. Tu funga uria. Ya na pe o talinga tu funga uri talinga tamale. Ka yang o walwa ngasi la fo ku pelia ai ngesilia la e. Le. O me mo ya me tupua. Ya ai no fia. O va toale o to mai o ina le fia to ina ya ala to mai fia ma. O to yo ta vale ma. A tu pelo na lua la le tu sale wo mo ile o valis. Alu no na ye sinko ai alu matina tama inga wo to lo. O no winga ile ka o te lo tu ala fai ai la lo na ingo. Fai un tama. To ai no to ina. Ele ama se singa foi le anu no yo tara mama ya o matama ingo foi mama. Ya ele fa penga ya Erika ya fa mandianga mo to sa fo. Ya, fa mole lava se i mole ia mai fa mangu yanga mole kausanga fo. Ya. Fa mangu ya ku kausanga fo i se mako pa ia a ko le sunga le pikopo mal fatua. Ya mai se fo ina tama tina matua uma lava o le matua rota poru tolu. Fa manu ya fo ile kausanga fo i se sunga i fa fenga uma lava se fa fa taulanga mo la to falitua. Ya ai me se fo ia na yo ainga lo fa longo mai o kilani se tuangane ya tuala ave male faltua mal fa nau o ni se fo yo ainga lo o Napier ma Hastings ya fa mania tu le tau sang fo ya te o fa mania fo le tau sang fo i ainga o malava o se to lua la lo nei Wellington ma o kilani ya ai me se fo ia se tuangane lo fa longo mai fo o ia le tato le tio ya lele i Amerika. Ya le uso ya se malo mal fanau i Alaska. Le uso ya lo to mal fanau o Kilani. Le uso fo ya sumika mal fanau nei porua. Ya manu ya tele lava le tau sang fo ya te oto ya tatu mawase tau sang fo manu ya mal fia le lo fa le tua. Fa manu ya fo tau sang fo ya lo sunga ai mai sele malo le tau ofisa. Malo vai Erika. Ya mo le manoa. Ya, malo vai. Ya mo le tu le fa tele le tatu tu ya te ultina pe o le stinale tele na fa so mai tatu proclame nei fo tau sanga. Ya malo lava fa so malo fo le lango malo fo ngalu fa tasi mo tatu le tio. Ya mi tau tatu te fa so ye. Ya mi fo tatu proclame atal tau tatu tala mali. Yo tala fo tala ye. Ya le fo o matu le tau sanga. Ya ai malo lava le fa lava le lango tatu proclame le aso mo le aso. Ya ai fa wa le fa ngo puringi Erika. Ya. Lava. Asia lava fa yo le tautua. Ya malo va tai, va. Ya, alvatu le sunga ya Hemen Courts, ma futa mai ya fa pe foi fatua ya te pora si osi aleni ya ukilani fa pe foi le uso ya pole sunga ya Yosia ya Rome, te lava Yosia. Ya alvatu foi le sunga ya Taisa Veve, te tele lava ya mal fine ya fipe fa ai ma le lani ane e fa pe foi le uso ya le busu a tovi le musu ma futa mai Australia. Ya, mal to fine ya fipe fa ai. Ma no fa tai te le pena fa longo mai la tale le fa to nei al taimine na te ole luo. Le. Taimine o ta fa mo fo le wo e ta fa ma. Ya. Yo pisi ma ta lai. Ya, ta lo fa ta to va au. Ya, la lo plego si era ai. Ya, so fo manuia ma lo le ta wa ta. Ai ba mare. So fu mo via e lo sunga e ni masala lau ma lo la vole pa ko ma lo sai e ya so ko no le pu ya tai ya ma o fele so va lau yo e lo ku ngai o kida tafa oi ya se montafa ma no se fu se montafa tamoya sa o yo to ina la yo bai la flaga Albugaga. Malo se fue, se montaf. Ya, malo la vale. Se fue. Ya, algo puedo hablar ya kuli. De uso ya pas. Ya.
o manguia la suma ia o manuia faafetai vai se ngā foi le toe whaalongolongo atu i lau siu fonga ia ona o le pisi la foi ona o pisi la foi ngā ruenga whaale mālo ina iau kilani ia wei ele ia ngā ki la pia o lo foi ele o le se ai ki ke mo fai me o mātungi ai ia fa fe kai o ngā wa ia ku o sui foi lo ki ngā wa ia wa veo e kama fasara lau wa foi me sa ai ko ese wa ko ele o ino ele tulu vai vale te o te mana tu ai tu nga mo ya so la ti nga sulusi mo ela lo fa pulo lo e tongi tu ia malo se mantava ya a va me cupo e ia pulo no e va pe malo e va fa ko ya malo ya lo ya no ve la so ya a kai o nga la va mau ko vai e lo sukai wa ko le ku le ngai ku le ya ngai ku ka ko ki ngo pia yai ya u ya ko ya vai wo si mo fa lo kai mo fini ya e ora ke lo fa mo fini ya o ai wa mai e ona faz fa taure ole ya fa tau o le si de la ipe o e kala o le o ka oko i fa le dei fa ka wa foi de ka pe nga si ko ka bafa ka au ya ma o a le se le fa filo i ngol ka so fo ya me ma san ya pe o nga si lo fio fo ya e ai u gela o ma fa ka mo wa le se fa le kala i ka au pe a ya o dia ka so fo ya ma ai pe pa esi o wa foi ai tu po o le ki pa au ya ya ko fa pe nga ko nga ta u ya ku mo ngai ya vo ya wa vo si o ka ya pe ma sta ya ko ka pa i lo i va ti lo pe e ru su ya ma se fo no maru sa mo pa pu ni kula ole vaenga le na le misia o la ve favo e saunoa se montafa ole vaenga le na le fa manu ia ina i o tu o ro tau nu ma ia tatu o lo mai samo atas ia le la vala e sia lo sia o mai se pepaesi ia me se fo o tele o tau mafa o le ulu ia tau tu na ma tu ia a vela to ulu va pe o le ulu le atas o le ulu Saudi le ala sa wa ele tau ngol sa la ya ele sala isu ko lo fina na pe yonga tau ya ele ka unga yo i ya au ki langi pe yonga mo tau wa ya mo fo ya bango ki ko i ko pi ko ya pa pe na o ko mangi ngai me pa pe ngai ya wa ho ai ngai ku le pe yonga ko o fo wala ai ya karo si ia le lo fo le fuar ka tsa ko ya alu a so mangu mo si kampani mo sa mo ala mo ya mo so la o ni le mai la ko kontene ni ya va ku sa o se ku la fa pe na mo le kai ku le ku lo mo pe ya ka ko ya ole por van fo le ya ala ilo fo le funga se montafa pa wal me sili le wa fa long atu lo funga se montafa yo na wa fo le wa to e sautua yo ma lo fo ile on sai yo me dan sia on me la no te lo atu tonu le si vai taimi o to te ratu sia si fo ile le nai va fa yo le tonu pe to tasin masina e sautua pa wal me fo lo fa tai yo le sautua le uso yo la ngono fo le sala mo me a sala mo la la ku va le Awai ke lo wa era nga lo ma mo fa lo ku lo ta ngo kala nga lo nga la ko ki ki lo si ba fa tai o le la vai fa solo tato por calami e se va na auto e indi se lo fa no e na via fa de le tai o le va fi kai mo la ngo ya e pa ula va le e ko mo mboli ku alo fa kele la mo a inga uma i wen konge ma so se ka fa la wen konge o pia yai a inga uma e sira fia ngai va ka wa ya mo mori aku mo ga rofa mo fa mo yang o ka tso po
Ili kako dia se kau sanga fong wia ma se. Vai luanga fia le ufa mra ga le yo isu ka pulo le lo po le ni. Ile kuranga ngai pa so po yelo ru so ku ma se ola I cha winga po imba. Ka po inga fa ma vai ku ai mole. Kau tanga wa ya ka ku fa firo ya ku kau sanga fong ya yen fa u banga le ku ai. No mo so fu wa fo sa winga ya ka po inga ga ngai ya. Ka penga fo le ka ko le ka so fo o ya se ko e to so aku le ma se fa mo mianga mo ya ku ngai ya ngai ku ya kilangi ya se mo ka fa ma o rua ma fa na ya fa ka kere la mo si la e ma tasi ka I la fa mo ke la le tu fa ka wa ga le ko ese ya o ka mo fa na ngalo e ya mo ma o rua wa mi o sa ye ba ka ai ba ka wa o inga o Ja. Maar weer nee, ja, wie zo taf, hallo wat? Ja, zo voor ja. Ja. Ja, waar ze wat? Zo voor ja. Ja, waar ze wat? Ja, maar zijn niet voor u. Ja, de jongens zijn tafa. Ja, wij waren voor u. Nee, voor je fiafi. Toi 2 minuten aan tale alfa. Lo wat ja tupu kin penny, maar no, maar nu voor u de zo voor wat voor het tour. En me die van Moana, wat voor je maar lo voor het funga. Terwijl we zeg maar lo. Lo fatu manuel tau sanga fofa pe foi ia le tamatai por fatua ia tai fa mafu ia mo fatua ia te porasi osi tai te lama fa manuel tole tau sanga fo lo sunga pasta winga Smith ia fa pe foi fatua ia o mafu tamai melpone mo se tau sanga fo fia mal manuel ia ia te lua mal fa na me se foi le kalesia ia malo va tai ia le la tata to pese vai foi le taimi malo lava le mafu tamai tata to tino Ja, tu fa tu tatu pesel na ono le to mo fa me tatu vala au talo fa vala au talo fa malo se fu tai foi don sai mai ja o vole to fu lua sa se lua fe sa tatu vala au fa mo mole o I mesi o kilangi oi malo malo le vole so fu no sunga malo tau atai manatu ya ma ya le no kala me ni ken mo le u tamala ye la talata o le fatu ang strawberry tamaya oi sorry ya tamaya no fu hala la tu strawberry pa langi ya pik ya ya o maka ku ni lua pokala men maka ngo yo lo pokala men ni ya so tai ya o so ma ku nga e sa pokala me se ka ko ngo ma mele ka le ko a umanga maka ngo ma si ko rua ma ko fa le lungo ni o le so mu ni ya o le wo maka ngo ma fa po le ka mo nga le o ye le lua o ya po o ke ya me uma ya re ka ngo me so ko ro le o ke uma me uma o le wo la wo fa mai ya o alu lu kasi ya o ma o yo lo alu lu kasi era sa unia ko mo le lu ya a pa un me ma fa ya ma u ai ma fa ngai ya o le ma e na le la e fa ko la sui me le la i le lu o la o la ka mo e ran ka ya ka mo e fa o ka mo e ku au ya ka ka ye fa un ka sanga ya o te singa vonga le o ka ko o te me
wa so ni wa le ko fingo fi wa kaunga wa umal le la a wa kaunga moi nanga wa la kala fi o mai o le tu o va ku ko ro a le mo e foi o le la mo e ku i o le fingalo wa le ku a wa la ka o nga a o me va la o le dia e a lua kan kai e a lu si mau di mo to inga ngari la e me foi le no fai al tulinga wala au mai lo so ele me ola tangata vai to inga mafau e mana ia foi le fainga ole mana ia foi fa mo ma swinga le ia me também no fine o wa le ilo po fele a wala le la tidi po fele a wala a watu wa ia lu so nei wo sao ia fa le tonu tina ia la sao ia ai talo sia e sao ala sao tina fa le tonu ia ai talo sia e na ia aua ne e me foi le ole foi le ole fai mai il tina tamia no nei respito ai tamia tu ai te o vai tu va vetele la ultina na to tamo mo e tu la ia tu ultina va fatal mai na la va vela wa wa to nga me na mo va me fa pe vai tu lo wa la ultina o matua sao te o va mai pe ia ki se al men fai te fatal mai le ma savaringa le ra ia ya nga foi malui ya me xero so ya ka e kamo fu ngale vai e ago tamo mwa ke de dumole de lumokua a te muri o ngale ko kamo mo e ma kido po me au kido ngale au ka fa va ia kula ka mo e xelo mo ko ia vai singa e tau mo ko mai mo tanga foi lele no na ma onai asufa atolu le ipu me ai nei leo o maloa moe ala elo vili mai loa le ala sa wei sa mana vai sa wa fa mai tamia nel fine o tamina wa vai mana mo ka ku ia o lo fa anga ya ile niwia ya sio mako ai ngai lo ngai wen koge ya au au tutor va uma ya vai me ne asi lai el kama makua ta vale ai ngai me ne ale mai foi si mako ai ngai ile mero o ia au mama i polua ya pasoro mai ia no foi o kilani ia la voi fa fonga mai sa mo sera ia mo dia ko fa anga yo le kali angi a ye foi me ko ke manga oi ya vidi mai ya ko vai ko wa me ko ke vidi mai e ko mo ku penga ba ya ia se nga ya ko wa ku ma ko wa no fa ya kali wa le nga ko fu ma o ko mo ku pe nga la ko ya la vo wa ku kai fa sa ngi ya ko mo pe ko wa lo fa lo ko kali pe kali ka ku mo ko ma laki ya solo ko ai ke sa mo tai fa se la le su fa nga ole kamasio ko lua a ko i longa ongo se fulu ko sanga le la fa ma ku mai le ngalo le fa ingo tau sanga tamal tolu o vai le ngalo tau sanga tamal tolu walo ngala fu ngalo le ngol tamal tolu fa manguia ku ya lo ongo fulu ava vai ai e wa ku lunga le ki o la ua ia lo waspanga ya o le a fo ia ngawa mo ia wa fa mai o ngolo usia o a nei ila ko kua mara ngalue mo nei na lo e te me ke pole ai ya a ngawa maka ngo fa mai o ngolo usia ya sa unia le ko na so ko mai ya kari ngale le la ko pa alu ngole ia mo manga ma ka kua o me ele yo ia ka kua kas ya pa taye o me maraba ya pa manguia foi ki de causa nga foi ki o lua va se lua ese makango fio lua po karame maro ka kua la ngunga foi vai o tingo o de maro o tingo o ngole lua tai po karame ma ya ave foi ma fangu ka uma ni ka sangala alo ya mango foi sesio ese me o ka ia kari fa ke wale le lua kasi le lua le o mai kako mafuka lua
sa un yo kausanga o famuia ia famuia le ia ko uma famuia le suponga lo mua ia ai lola ni ka ngaka ile lo fa ma nga le yo tango la to su ele ngol tama o tina le ai na ngal we vai ngalo le ngol tama ya alo va tu manu fo le to san fo lo fa ku ya ia ma va to san fo e ma ai fa se fo vai la fa se la tu pe tanga ina le ana vai tu no Facebook le su e mai tanga to le ai to ala ki ko ai ga tasi o fe o yel tanga ta fe o sifi ai na talu ana lu atu ni sa mo se fulu no fo nga su e yele mo alo va tai alo va fo ile sunga fa pau ilo ya ma Amelia fa moana ma lo lava ya tovi tovi de busu alo va tu ya tata pese tata leina ya le to umi fo ya le to tu la ona mai ele o tatu tu o ne yaso ma lo lava le mafta mai tatu tu no
talofa si ufofonga o le laumua. Ya, toi fa tu tatu fa fianga na ya no lewa il tatu au lewa tong fai mai ya il nei taimi pa tal fatu le au malo lava tai lava on sai mai ya malo talofa ya talofa lava sau no mai na wa ilunga le ya talofa sila masio so la kiki ngao masio so fai kanga masio so fai tanga o kasi malo le so fumunia ya atonu ona wo mawa ya lo so fai lunga ka ala ka kia ya famul mole la vanga yo usofo ya o moli tu lava lo fa tele ya sang amila o le pule o afamsanga ato le yo ya mission fa tua ya coleta yo o le ale so pop tele sa u fam talanga ya o afamsanga sama ko ka lo kiki ya so ye le au skopa oi de sau no a fo se uma sa ia la ya oi ki au ke ngia mai oi vai ya sa ai ma lo fa tai la o leva na o fia vilia ai sa o mana o a se o ai la so muli la volta to le tio ya a walka ko le tio sa o yai ile sa o yai tau sanga i Wellington ya sa o yai na ile tau sanga o tatu le tio ya a siona la wamna o fo lo mtua e fia malanga esi ya o lela o ma con mo fo poñe i Australia ya o lela o ma con i singi lela o ma con i singi ya ai sa ma ko ka lo fa kasia ma si ko ina ka e ka o ka malo ele la kiki ali ka te fiwe su e polo ka te fiwe su e polo ya esa o ai le kala kasile ma foi o la foi kala kasile foi ko ke ka polo ma kufi mai kasi esa o ai vai o e ma kwa e ko ke ya malo ya
nga ngai fa mangi wa ku ngai ke wa umisa o kai ya salo mai o le kai mele sa o ye ngai woni kong sa o I le au la kapi ale oriento ya oriento rongotai ya ia o skambale o Victor ya sama ko ka alo malong kama ia o skamba fo ile o savea ya savea sama ko ka alo fo sama ko ka lo mai ngai le oriento yo e o fo la skamba le ongong sama ko ka alo uma mai ngai fanga ulai kinga ya ngai ke wa umisa o kai ai mo molia ko kele ale fas kai kele o leva ngo kafia dalo ngo ako ka ko le kio wa nga tapo le sa ngo fo ya ai malo la fas kai o ke mang ko le asonga fa vai mai le tato le tio sa mata mai ina I Wellington ya le woto sifine I porwa ya malo fa ta yo na le o te ta si vai soi malo ya vamos ya tu então são foi sunga ya tu te mama ainga man no falo yo ya tamo hurricane tai come hurricane ya le te tapua ya la le hurricanes pe a faita to ta longa po na we tapua inai pe ya le ole water ole waters ni o New South Wales ya mantua fo ya ka fawa ku ngai Wellington o la tau sanga o na le Jesse fo a le fa to le hurricane o ka sanga le o le hurricane o ka sanga le o ke sawa ma o Jesse o le hurricane yo bena ai malo la ia fa mi atu le tau sang fo ka te o lua uso tai le fo le tau sang fo malo la yo o te mafuta tu pe ia so ma so se nga wa fa long ka manga o kasi ya pe po la ia la ka me fo esa ka papaki malo va tai la mai malo la va tes tai ya palong pa le vai o lo angonga o leva nga mafeo vai si moanga le ke le ropo fumi o ye ya lo va tu mania fo le tau sang fo ya te mana inga tai fo va mai tai mo fa mo ndia ya tai ya alo fatu manu fo le tau sang fo ya te o mana inga ya o le ma watsa e ma futa nei ya tono le fa fo ma sunga le pule yo lo fanga e fa pe sa fo no matu lo fatu ya o disi le famolianga tase le pretau no le lunga ya o le famolianga mai ya fa ma vaenga sao ya o lo fa mai mo le sunga ya sua ruta la fai e ma no falo fa pe foi ya Elisabetta ma no sila fruen ya ma no falo fa pe foi ya tamala au fa inga po no fo inga ya ma siona inga ya fa manu ya foi ya te o rua le fa e proclame fa tai ya manuia tele le tausanga fou le lua filolua ya o famolianga mai a fa vaenga ma pa uleni ya Saufa'i from Christchurch ya le lo mai I Kalestete ya fa tas foi mai si famolianga ya mai a semitone ma fa Sofia ya lo faanga mai ya tupai fusi foi ava fa pe foi ya fitu ya ma mulo taulanga mai hora ya ma taulanga ya fa pe foi ya Andy Sasa fa pe foi ya malfanau ya fa pe foi Josefa ya ma Siasi ya ma Jerusalem ya ma le baby junior semitone moalia chromatic ya ma Elisabetta ya ma baby oriata ya manuia foi tau sang fou
ia o whamonianga nā ia mai ia ainga USA, ia Amerika. Ia alo what fo ia te olua, pa Sofia wha pia fo i se mitone ma le nai tua le whanau, ia manu e tele tau sang fau. Ia, alo what fo i whamoni atu tau sang fau, ia ele uso ia vena, ia maiava mika, te lava uso, monia fo tau sang fo ia te olua ma le na whaalo, ia be fo i le uso ia Afonso Matale Fili, ia mai up north, ia monia fo i le amawai, monia fo i le angai atu le amtanga o tau sang fau, ia i le asoatai au ma le poana nei, whape fo ia le whaltua, ia politina ia Rachel Sifa, ia lea whamni atu i le tau sang fau e Silila Ei, matu fue Mari, ia mo politina, ia whape fo ia mai matafola, ia mania lava tau sang fau, ia mawai wha mai, ia whape fo i whamni atu tau sang fau whaltua ia tau vau elna, a mafuta mai fea Amerika, ia na, alo whatai, ia na tata pese o mau pele avanoa, i nei minute i o toi, o lea ua luas fultolo minute ua te ainei ia le tu la e fa tale lima mai ele o tatu tau tu o nei aso ia ele si fongo le la mua mai Wellington fa wa tatu pese le mani yasi na pese si pese fa longo longo fa so le fa fonga mana ia le pese fa longo ia pangalea ia ole ina i tatu wala au tau fai mai fa tala fa tu wala au ma lo lava le so fo manuia ma lo fo le on sai mai fa tai fa tala fa tu ya o lo sunga sunga tasi mai ava i fa pe fo le so fa ya siliela ia ona ia lo fa anga ma fa monianga o le tau sanga fo moli atu na yo ma so ai ngai Wellington ia moli momoa tua o alo faanga i se tuanga nei ia i amafana le ala ngata ia male tausi ia ana i nai fe foi le ngole streeter ko inga i ngai por rua Calliope ia fa i ngai kasta ia fa pesia la o fa nau ia moli atu fo ia fa manuia atu tama o langi ia ta ate o lua Samale ainga por sa o nei ainga ala la ngata ia maua se tau sanga fo fia le aso taiao pa sai mo me le uma wa faia mo taso ainga le nei tau sanga ia uli atu tau sanga fo wa taiao wa fo ini se mani leo ia fa piona pangalo i le no le aina pa mani atu fo le tau sanga fo i se uso peleina ia sa fa i meleseni le ala ngata mo se fa nau i porua lava fa pia fo ia le tuangane ia ayo lupo moria lilio le vao puni poao ia o fa pia na fai ni ubi atu ina i porua ia fa manu ia atu le tau sanga fo ia se o le uso ma se fa nau fa pia fo ia puni fa manu atu fo le tau sanga fo i se fa nau e wi lava na tato vala George fa pia le tolu ia ki Masia o manaya o Grand Kids ya Nerin Sheila Makaro ai o tono lo manuia lava o ruele anga le o le atua ia tato mo fa tasi tau sanga fo fia ile aso taiao fa mania fo ina i matua ya lawina male tamaya ai lawa mangeli fa mania tau sanga fo i se usani ya afa mayo male to lo fa pen tafa fa wa tu rotorua na yo maso ainga lava se unisa masalena le au pepe pizza se o nephew ya Anthony le au pepe pizza ma si ona tolua ya Bella fa manu ya tu tau sanga fo ya tau Bishop sangote marifatua ya na mwali fa manu ya tu tau sanga fo Bishop Asianava male fatua ya Jacinta fa manu ya tu tau sanga fo le aso tayao lai president le ya president tu sing man fa tu ya sifo fa manu ya tu tau sanga fo na yo ma ai nga malava lo fa pena fa longo mai Wellington porua ai nga sio mato tina mai sa tu paitea
Ma sa fotu ma sau, fa manu ya tu tau sanga fo ya tau. Ai ngo sio ma tau sama, mai I fasto uta, ya tau au be atu yu kona, pa pe foi la ngo sio sama o vai loi palauli, ta lelesi wow family from Safune, ya mai silavanu uma, fa manu ya tu tau sanga fo ya tau uma. Fa manu ya tu tau sanga fo ya o tau sunga. Malol tau tua, malol au na mole atunu. Pastainga lului, ya lo fangia le atua, sai ya tu lo auto soifua le nata sanga na yo tato mo fa tasi sto sang fo fia. Ato ne o tia I wa mawa so tu mawa tasi. Esa we male ala tua. Falo le fai le se falo le. Ya, alo patele atu mo tina. Lava ya auto sunga. Ya manu ya tele lava le ne ya so muli le ne tau sanga. Manu ya de tau tua atu no. Manu ya tau sanga fo. Ya lo faanga na va tu ne ya fo alo le martolo e pele manayo. Ine ya kilani mareua ai fa so I fo ya. Te lava fo alo le mo lunga ma ale sa muli. Ya manu ya fo ya o tina ma le tamare ainga ma le no fo alo. Ya ile mo wa au kilani manuel tau sanga fo ya tato we vai fo vai so fo pe a ulia le lo fo malanga le tua ya lo fte le atu tai se fo ya pa sai lava se fo yo dai ya yo me ale le mo fo le toe sangone o le lua fe lua fu matasi e malu nga ma ya o le na wa ma sani tato tala male atu sa o le le fa pior fa fite fa fo mani fa pior vai sa ya ai fa pena lava ya tato suanga ya tau te sua ai lunga ole wa ma sani le tato tala male tato tunu ya ole tala mai ya wat o ta faiatu tala fo faiatu I tato toe ole mesi sin nam taua ya ole tato ole soifua manuia ma soifua fia tato tunu mo malo na ole te tala le no mo lu nga ma mo le ai pe ya o ele lu ma ma ya o le fe mita ai mai ala mo ma ya ele ma lo lava dai lava le sua fa ta mali fo tato tunu ya o masani fo tato tala pe ona sa no sili lai ya e tau tu al sifonga la mo ya le fo to tau fa mita to wala au ya tala fa tu wala au no so fo tala fa tu I lua sunga malo se fo manuia ya na ona Vile tu lava se ya tu nai fa manianga ye se ma to ainga ya sa no ya ta sai malu fina fele sa lo wala oi ai lo ha ta mo ha ya e o talu pe ya ese fale le wala o mania va e mo la va tali meltina la ngalo mana va fa sa ale ese fale le ya ele ale malo voile sa ne ya sa no ya o lo faga ya va sai vole no ya e o te mana te lo ma to ai ngolo fa lo ngo ale fa mala wala ngai man ya so fa mala mo le to lo fa ngai na yo ai ngo mala o I Wellington le ai ngo so to ma sa wa uli fa to fa mai ya mani tele tau song fo ai ngo so tina o lumia fa lua ya mani fo tau song fo ya to la le lo o to swap ya la mai fa yes to tele tatu ai na ona na si optinal va ton volo fa long mai Australia e fa mani tau song fo ya tina ya ve tau song fo ya mo pe ol ni si tau sanga tatu te mafutai ma tau fa nau ka ftai mo lo fa ya na pauna na ya lo fa anga watu ne ya panapa ya male tina la inga ya kala ya bal fa nau ka ftai mo la no oi after tell la panapa tamo panapa ya la ai la e mo le mea le mo le pisi tau fatu senga le na tau fai mai te muri ya ma lo la te la vete lo spara o tua le sua fa vai ane fo ia le le usone o mana tua le sua fa pana pa ile mena se tala matonu
Ma tu le tala fo le fa mai. Oi, to te. Ma na tu te tala ina mai. La lu watu ia le ta tala mai pa rap. Ai ma ho ngai fo le sino ma tu wa mai. Ta tala mai pa na pa. Ele se pa na pa. Alo so, alo ma foi mo la inga ma tau sang fo. O fis pa ka lau pa tai mo nga lenga lei nei tau sanga Tai. Ai te lava. Alo fa mo do so fa sound fale pa napa, fa ulo le fa ta vale fale fa sound fale. Ma nu tau sang fo. Fa de wa. Alo fa tai. Ma wale le fia o le o to luas fu vale minuti o tatu fa ma vai lo le ia mo le tau tu le tau sanga. E le si fonga la mo. Fa manu at fo le tau sang fo fa tua ia Marie Alosio. Ia va pe fo i fa pau ilo ia ma fa malanga nonu i tun. Alo. Ma fa wa tiri pe le nei o uli. Le to e tau o fai tau i tu la. Po le aton po fe tonu o le anga ia le va le nei tau sanga. Na le asau. Ia a fa pe na fa le tonu o le na le fa tonu ina lua fe lotas. Fa tonu lo nei. Ilai ole ana ele umala utara ni to fa ya tu wale no utara no atu ile uli po kala i taimi fa fi finga so filoi. Mole se senga vo le ia wa tatu masani ale fa sa mo i tatu foi tatu te to lua ma pa ang ole o lango pa langi alu le pa langi foi le ia le usi le fia ni sina mai mo mai alu le pa langi to lua le pa langi alu po alu fa fi fianga foi e pe se parti pe ni papa vai taimi no se fia e pa wale tala le palangi ale si alon to lua fa ia have fun ia ai ale Samoa alu to lua Samoa alu e papa kiu pe o tere o tu la fono e ma tamaro pe ma fine on mua a o te pe alu telefoni lua lua a o te pe alu telefoni lua a video atu tali telefoni ma video call mai tu la fono e te fa long vai ia mal tolu ave fanga mai te o pel telefoni tau tia ni lo te lo tu la fono e voi ia na tau tau me te ono la tala fa bala tala fa malo so ya so fo manuia tau fa malo no pioga ya kala si la ai ma kasi o kongia le lunga lega kongia o fia fai ni fa manuanga o lo uso nga e kasi e maka dia le ngar mo fai mai o wo te wa ika kai mo ga ai staki nga be saulo ta fa manuanga tongia o lungo o lo ngu fala lupo pa manguia ku le nga le tibis masimba ka tso so se leo ye che pala lupo kati ma ile le ai o kanga kanga fo ye nungi ga ye leo nga ma o lunga pa manguia ki simasi ma ka tso o ami winga ko ia le pa manguia le sunga le sunga le ya pa msanga ma le ai penga venga o apo ni mea ko ia mo fai ia o mea le linga mo kako pa manguia le ku mo kako tai kongia pa manguia fo tau sanga fo ia te leuso tonu sau ia male ainga ia tonu fo ia le afotua i mai lua lua suida ia wa sui a to tongia o le te tongia lua lua tasi au tongia lua lua na alo fatu mo leuso male to lua mal fanau na sa mana ia ai ia e foi manatu e te ini fa te singo fai poiponga ia ile foi vai aso po nei po taiao ia o na to mala foi ia taimi ani masani na ave tatu familianga o poiponga ia was fa now ia mi foi anniversaries a inga silai ia pe o tu langa le na te o tatu ia e fa ngalo il vaenga le ia o le atono ia ni fa poiponga e fai le aso mua o te se o januari lua ia alo ia yo to faiva ia manuia ia le alo atu yo to fa poiponga ia po fe lava o afa mantuina o le afia le aso ataiao ia tauto lua ma le tua me umai manuia ia ma fa mantuina ai ma le tato tu vai atu le tato fainga malanga e lua afe lua sfu ma le lua le manuia ma le lofa ma le file mu o tato tapa au le langi ia e salani e me uma ia tu mau maftanga i le lofa to e fa fuina maftanga i le lofa ia ai la fo i mea
o tona lo atu nei tau sanga ia mani fale tonu ia mai tau sanga fo ia mani le mani manuia o tau maftanga na ana ia le la fa o pe pese le ia o lo fa tu mo to le o la fai anniversaries ia mai foi fai ponga mas fa na le so ata yao ia po le so po ne fai fo ne vai aso ia manuia la fo ia maftanga ia mai foi ai nga fo ia le tu fa sia sacramento fai ponga le la fa o tu pese le na ta ia lo tala pel tatu wa noi nei minute fa talo fa tu fa manuia tu le to san fo le fa tu ia Savelino Micaele ia va pe foi Sara Rosa fa malulu tu ai nei swafa ia wa tau fai mai ia ona e fai asi foi le pe le saole ia le ia si tatu pese le ia vai foi nei tai ia lo tala pel tatu wa noa ia wa ni lo fanga le se fo mai le sunga ya sineva ta masone ma pese fa vau le lofa fe tau le lei fo i ma fa mana tunga fo i ma
fai poiponga ma se whanau anniversary fai ingon vai aso ia na e whaavavau le alofa e sa o taratilai sa whaavavau le alofa lo na winga i lesi alofa e alo muta lo na winga lai tau o le tini fitoa ma vai ale alofa le uti a pena le whaavavau le alofa le pese ai pese pina tatala no me le aulio e pula leji le pena tau no ole ana na fai mai e fa va no ona utara le lo fa familia no wisu malo pena ho tato maftanga mare atunu ya o te tali tonu ia ole tapu inga lava tatu tunu ya le e manuia ia favor tatu litio ya me se foi lo sunga tasi o tu foi mami savalina ana fa pe foi ia le fionga le pule ia msanga malawano ia tatu ofinga luenga wa le lava tatu te ma al tatalo mal fa manuia ia le ofinga luenga to fe le tua e fa pe vira foi male tapu inga tatu tunu ia fa pena ia wai e foi mai por fala ia po fa penele e fa penele po to ina mai ia e vai atunga tapa po sau po tu mele a oga pena o talo fai la wa mana va mai ngal buenga ia fa pena la ia le la tato tini tau au tau o mai nei vai aso nei aso e se le mata o fio le lo fole tu e tato tas ia ao ni mafutanga foi o lai fa le tonu pe no vai pese na ia te mia nei fa ngalo fa mangalo Sire ele to ilano se si pe to tuli. To tuli le tai mile nei. Ele to ilano se si na to tuli. Ma le na fa mesile ele na to tuli nei le fo le te fato SMA. Ile atu. Ile atu. Wa le no fato SFO. No fato SFO i le nei fo yaso. O turanga fa pena a tato le ta ua ma fo le ile up fa par admit. O tangata se. Ale tinga se ala fa maloa fa pe o ala tonu sao. Talo me malau tong fai mai. Alo se fu. Talo fa. Talo oi. Foni. Tasi. Talo fai. Alo. Ya. Malo le. Foi foi do sungai yeri fa salau. Tai. Ye fiafi man ngi ko asol ngi kausak. Fa fetai wa ma ua tulo si fonga i lungo tato. Ya. O ke vai kulo ya udu. Ia ngola sumuli muli ni o ke vai kulo lo manga kua lo kala ya sola i kala angole ku usamo. Ia. Ia man kua foi le ngai le ngisi ele ngisi ka wole ka wala e si fomala e sai udu. Le foi la o tamari. E foi pai fu la. O vai o manga mama ni fa pe. Alo fenga yo. E foi pai fu la. Ati de lai wala kale fa ya ka. Ia. Alo foi se o ke la kiki o ka. Ia. Lo ngo foi kwa o yo me lo ye le pale no ma ye le wori ia. Ia. O vai o que se de lá ei. Ko fa si de lá ei que aka o vai o que ka si aka. Vai. E kala ngo fu ka mo lo so waria vai mangingwa ma ko vai. Ia. Mo si fo mo piko sa. Na sa le oi vai nga le. Ia wa me mo io. Alikas. Ia. Angale apale lilo si de lá ei mainga fangua ia. Awe tala. Awe tala na vai ga. Fa sa o. Malo. Ya so ngai mangi ka usanga ole wo ko ai ku la ku fai ule. Ia. E wo pe wo makalu per se unha ka mali i le lua. Tai. Fa ko kama wani e fia mal ko ku la ko ku asu fonga la mu. Malo wa so le lo su. Ya ka pa. A fai e kasi le ku pe abi. Al fa mangui e sulu i fa mangui. Vai lá iPhone. Tasil tu pel tau sanga atua. Ya ka ka la sa o le ma fa mal manga ku lo yesi manga ku kam. Akasi al ku pe ale aru fa mangui e kan yu mai alwa ko fa mangui e so ko va. Alto mano eu so tu dal mal pasi ai au tino mai el to lo no so la fa mal fine. Te le lo atoma.
Ele pera si angko nga la kolisa mo kilo mo lo makokal mo sol. Sa fole ri la sol se fa sa wa ele mo ka ko kupe. Ya. Malo. Foni. Atonu ayo manuia ta topitonu ila lo ina fa ta se mana yuso fo yo lo o to se mai sa mono tu la ngalu fa vai te ma wo sto me maftanga mas felo inga Ioi. Ya, ole ngai ka maki fa ngai makolo ko fol ki masi mangai ka maki malanga. Ia fo ngai makai kamali ole ko ngolo malanga mai ia me se fo ngai ya so swangi fo se kale si Ia. Ila lo ngai malanga ia vai ka mia mako fa lo ko lo manguia ngai au malanga mai sa mo la ngai mako ngu. Ia. Ngai le fesile sunga ile di fasal lau si lai. Manguia ngai ka maki fia fo ole o kele ngaluenga. Ia o kele fo ku pe avisa mo ngai ngai la ko ai ngai sa mo. Mana ia ma kuam fa ngau mo kai ko ru o fa mo di mai ya le anga fi fengo sa foi la fola ku pe ia sa wala so ele ole ma kwa mi le kiu so le lainga ka ma ki va fo ka u la fo ku pe sa mo ka no fa yo ma nga va me ka ma ki ya la ma nga i se aso kofi ma ke va i fa la fo ku pe le si ma le pe kiu fo ka ma ya ya lu ku pe sa mo nga la ko ma ya kere ya me si no kero ngal venga ni vai tak ya wala wo ma wala ko ngal venga ya alo manguia fa ka le foleri ya ele ya ya ma yo fa nga mai fa mo yang ko sanga fo ya ko sa mo le umali la ga mingu ke fa mal mo ya sa ya mo le ko fa nga le ya isu kambanga am kafa ma lo am kafa fa mo ya ko sanga fo ya ke ma ko sia hana ya male fa ngau ya pe le mo amba sala Famangia ko sang fo ile. So ya ke soma mo tua pop na ko ngui po rua ya mesele. So ko inga makingal ngarenga si de la ei. Ya faftai. O fanga fa fia mo makingal ngarenga e famangia ko sang fo. Ya meso ko e kale si malos. Ya mese fo ya. Ka ko fisa mat. Wa ka ke so kai kan fa penge ima maso umo ole ngangal si fonga la mua. Tai. Le fiona le pule af masanga yo le meka ko ri of masanga ri le fa mengal kaka ngo ya sola ri lo ngol mo kwale le fe la fo yo koi sa ka mangyo ko sa fo le fiona le pule ya me se fo ofisa umala vole si fo la mbuo kinga ya felengi ya me se le kama malolo ya bisat ya po kala masan ya me se fo ya ko suma ya ma vai malimole ta ko kua ya sunga tu fue fiso ya pesia si dia la se montafa ela sunga tasi mayava tu tolva ya sunga ya mori ya male sunga ya cheri manaya ya mas tamo ta sesa mai samo kai tele tamo ta sesa vota tu mai samo ya ta sesa fa manu to sa fo ma ya tele le por kalame ye mata ko foi sa o lele wingol por kalame ya o ta to ni wole ko yo samo maka ku fo le manga yo ya va stai ta sa va manu tu le sa fo la sunga mo le fakua ya male ainga mangi kele ko sa fo ya ke o misi si o ko ofiso sa velina mal tendo ana wana ya manu tu sa fo te lua ma tu ainga na matua ya Rita fa lo longo tu si personal interview a te matua ya Rita o ya tina sa velina ya oita ya estero vai fu lo matulando voleva na yo ma to itama kasiano ya sola ya o sor ya o ke fia vai tu lo matuo fa longo tu veo ta o melen fa lo tu lo fai ya o fia voleva na yo itama kasiano matonu ya sola Isabelina ya fa tai fa mania to sa fo lo tina matua lo tina Isabelina ya matua ya ita ya manu to sa fo mo pelmaro si mo leli o tina matua ya au na fa manu yanga ni tlo si li liu mai ni le liu mai ala lupere ngi ko ngori ngi ko long yu si fa mang yo ko sa fo su ka ma fa fi au ya nga fa ka si ma ko fi au fa ngoi le lang fa mangu ya ko sa fo la sunga pe ni amina fa lave ya ma fa ko ya Rita ya me so ni ka le sia e fa ka sa ngi plenem ya fa pe fo ise ka le sia su fa fa ngai sungai fesi awole sempre sungai atone linga ya sungai Yohane ima sungai Altanga ya manieto sa fo ya paunga fa feta tele la vai do sungai li fa lau
mo le o nanga ma tau tuan tau sanga esele malaia ia tai tele ia mo pero lu malosi tai ia to mai e wanga wenga ia samanele tua tele va tele lava lu sunga ia family atu fo ile tau sang fo i los talenga ta fa tau sunga lai foni ia te o mal faltua ia mo ia na ngal palangi lo tolu ia ai family atu ia le tau sang fo ia fa pe fo lai tu le sunga fa fe ia pe na mina mal faltua mi sunga le au ia male faltua ia male pa ia le auso ia male tatu o lotu ina mana ia tele le sa fa ma to finga inei ia na fa le atol to o lotu male to ele sunga ele officio autolvo ia Martin Mariota ia mana ia tele ia to po kala me fai ia na moina ia ta male vai atu ile oro to ngalwe ia fa manu ia to me se foi na yuso mai Samoa ia fa ma fa na oi ona o lawa tele na foi le na vala mana te to lu me fa na ia fa no tele lo sunga ia la to lo fatu me tele to sa fo what is funny tai ia va kai malo ngoa mo kele le fiafi lo sunga ia ko me ai ko sa fo tai Silai, ele mana tu leu mai foi mal tato wala au ia famlianga tau sang fou ia mana ia fein talo fanga muli ia na ia tasi ole tulanga ia le famlianga le tau sang fou ia e fa pena lava e to atele o tatu ainga e to atele a tatu paanga e le ma fai taulia ona to laula watu la tu swafa ia ai ve ia le nei teimi va to e famlianga mo tatu wa mo na yo matu ainga fe lava tafo la langi o sala la solo ai ya manu ia tele le alo atu lua fe lua ona ia tato wo foi me pa anga i lungo si fonga la mua o le mfai na to lau ia fa manu ia atu le tau nu atu le lua fe lua sful male lua ia fa tole le fa anga fa manu ia atu le tau sang fole il te mama lo pensione ia risati sone ete fa pe foi ia to ia freni ia fa manu ia foi le tinaya pe fa tu ia menime ia o le pena o mfai ona mafuta o neva i tau ia fa pe foi on fa manu atu le tau sang fou i le sunga pa ma fa tonu ia fa tutu setu ia fa pe foi me ripa ia ma le fanau ia ai fa pito foi ia fa mondianga mo to ma fa le nganga le sunga to ina ia o fanga fa fia fa pe foi sina manu foalo ia mal manu le mato e kalisia ia manu ia tele ia le tau sang fou tato fero ai foi fia mal manu ia masani ai ia ai vi ia tato tapa o lang fa tai Alo va tai ia o na ia fa fo ia le to o se leo i tato tinu o ma le fa fonga pa fo na o tu le sa no fo le fiona le pule tato fa manyanga ia il tauna li la il tato o fa fonga ia ai na on nai ia fa nga muliatu ia nai o ai nga o ma fo ia lo fa fonga mai le time me si o no pele o sala ilua ia lo fa tele atu mo to mania fo le tau sanga fo ia mi se fo si o mato ai nga le autolova la lo pua sala ilua uso mo tu fa fine ia lofa tele atu mo to manuia fo ile tausanga fou ia o wo pa anga ila to mo fo i masani ai lungo le la leo ia te lofa tele mo to fa mi atu le tausanga fou se ainga u mala vai Wellington la to vai Wellington o so mo to fa fine o se to mama na tausonga mala to fa nau ia lofa tele mo to ia fa pe i sunga fa fengainga va weli tu tolva fa pe fo ile sunga fa fengainga Reverend Cecilia Tutulva ai o Kilani ia mal te mai tai tau pusa o Maria Coletti o Kilani alofa tele mo tau alofa tfo iso anko ya tolva Samuelu Manuel tau sang fo ia i au Kilani ia pa umalava ya alofa tele mo tau Manuel tau sang fo ia lela tan tatu pese tatu fa ma vai tuai ia afa pe te fia sival tatu pese le ia tua elunga tatu siva fa ma vai ai ia mfa ma ia tu tatu tua ia e fo li manatu wa mai al tatu tu le yaso ele mo le toile fa aftai tele le pa ia mo le malo le tatu wa tunu ia e tu sai o tatu ma aftanga ele ngata o le yaso ia me se fo io le tau sanga atoa mai lava ia January pa ia mai le yaso muli o te sema e mo le atu la mato fa aftai tele fa aftai fo lango aftai fo ma aftai mai ia ile tatu tua ali si fongo le la mo Wellington ia ma o mo tanga si la ai ma te fa to fa so ifua manuia fo tau sanga fo tatu wa tunu ia tatou feiloai fo'i i le mea sofou ia ma le io atu iai io o lua feilua sefulu ma le lua ia ai leai se lua feilua sefulu ma le tasi i le la'a fa'auma le afiafia nanei ia aua le so ona tafafau i te ua le veseisi ia manuia lava le tausaga fou le tatou tanu ia siva ma le tatou le pese lea ia mafa'auma atu ai ma le tatou tautua le sifoga le laumua soifua ia manuia le tausaga fou